Kynna áður en í fyrir útsendingu? Já, ég myndi gera það. Ok, þannig að verið öll velkomin. Þá fundur borgarstjórnar Reykjavíkur 15. febrúar 2022 settur og fyrsta mál á dagskrá umræða samræmingu sorphirðu á höfuðborgarsvæðinu að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna og fyrst tekur til máls borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Það sannarlega ánægjulegt og fagnaðarefni að okkur hefur loks tekist að vera sammála að vinna tillögur þess efnis að samræma sorphirðu á höfuðborgarsvæðinu. Og sú vinna liggur fyrir hér og það var ráðist í hana eftir að sóknaráætlun höfuðborgarsvæðisins var samþykkt í mars árið 2020 og þetta hefur áhrif á rúmlega 237.200 íbúa höfuðborgarsvæðisins. Þetta felur í sig gríðarlega jákvæðar og mikla breytingar fyrir umhverfi okkar og hringrásarhagkerfi sem við erum í óðaönn að innleiða. En einnig þá vegur samræming sorphirðunnar, hún vegur þungt í baráttu okkar við loftslagsvána. Og það eru fjölmörg í rauninni verkefni sem að sóknaráætlunin felur í sér sem að beina sjónum að baráttunni að loftslagsbreytingum á mannaveldum sem meðal annars eru til kynningar sameiginleg loftslagsáætlun höfuðborgarsvæðisins og auðvitað borgarlína sem við þekkjum öll hér. Og þessi verkefni eru stærstu verkefnin okkar núna undir hatti umhverfis- og samgöngumála innan þessarar áætlunar. Og ég ætla aðeins að fara yfir þessar tillögur í dag og þarna á skjánum á tjaldinu sjáum við tímalínu verkefnisins. Það auðvitað þannig að þetta hefur tekið dágóðan tíma en það eru mörg sveitarfélög undir og á mörg að hyggja og ólík skipulagsmál. Við lögðum upp með víðtækt samráð og samtal og verkefnahópurinn kynnti sér meðal annars bestu lausnir í löndunum í kringum okkur og við fengum til liðs við okkur mjög öflugan verkefnahóp og stjórnendur sem skiluðu að loka útfærslu á samræmingartillögunum. Og kann ég þeim öllum bestu þakkir fyrir. Þetta yfirgripsmikil og góð og vinna og þarna í skýrslunni gert ráð fyrir að innleiðing hefjist í völdum hverfum í vor og verði lokið vorið 2023. Og ég ætla að fara yfir þessar tillögur en þarna eru þau sem að hafa staðið með hitann og þungan í fanginu alla þennan tíma.
Það sem við höfðum að leiðarljósi eðli málsins samkvæmt var að lágmarka stofn og rekstrarkostnað íbúa og sveitarfélagana, taka mið af fjölbreytileika og aðstæðum til flokkunar og hirðu við íbúarhúsin í sveitarfélögunum og þið vitið auðvitað öll að þau eru mörg og við erum íbúanir, lágmarka umhverfisleg áhrif af förgun sorpbílata við útskiptinguna, hámarka endurvinnslu og umhverfislegan ávinning, gríðarlega mikilvægt, tryggja ákvæði laga séu uppfyllt og nýta þá reynslu og þekkingu sem skapast hefur hjá öðrum sveitarfélögum og hafa þetta einfalt en engu að síður mjög þjónustulundað. Og hérna eru samantektir á tillögunum, þetta getur orðið afar tæknilegt og ég hef þetta bara 7 mínútur til þess að fara yfir þetta allt saman en þið eru með skýrsluna og ég vonast eftir frekari umræðum hérna. Í nýja sorphirðukerfinu þá er lagt til að 4 úrgangsflokkum verði safnað við öll heimili á höfuðborgarsvæðinu og þetta eru lífrænn eldhúsúrgangur, blanda heimilissorp, pappír og plastumbúðir. Og nú eins og þið vitið sem fylgist með hefur Alþingi samþykkt breytingar á lögum söfnun úrgangs við heimilin að norrænni fyrirmynd og þau taka gildi áramótin 2023. Þegar nýja sorphirðukerfi var hannað þá var sérstaklega tekið tillit til þess að breytingarnar yrðu eins þægilegar og einfaldar fyrir íbúan og kostur er. Og það verða tvískiptatunnur í boði við heimilin þessi pláss er að skornum skammti. Þegar tvískiptatunnur er að ræða, þá verður lífrænum eldhúsúrgangi og blöndum úrgangi safnað hvort í sitt hólfið í sömu tunnunni og plastumbúðum annars vegar og pappír hins vegar í hinn endan, í aðra tvískiptatunnu sem sagt. Og varðandi fjölda íláta við hvert hús, þá gerum við ráð fyrir að ílátafjöldi við sérbýli og minni fjölbýli breytist ekki nema þá þar sem eingöngu er ein tunna og oftast er það bara sóðatunna, þessi svarta. Og til dæmis ef að fyrir eru 2 ílát þá skiptum við þeim báðum upp í 2 hólfa og þá erum við með 2 tvískipt ílát. Ef fyrir eru 3 þá skiptum við upp í gráa ílátanum. Þetta er eins og ég segi þetta aldrei tæknilegt en það farið afar vel yfir þetta í skýrslunni. Og þessi tafla sýnir okkur til dæmis útfærslu atriðin þannig að þið sjáuð að verkefnið er gríðarlega stórt fyrir tæknimenn sveitarfélagana að fara yfir. En það er þannig að íbúar þurfa þá ekkert að eiga við geymsluna sínar að því að við getum reynt að koma þessu fyrir alls staðar. Og varðandi sveigjanleika og hversu fastmótar hugmyndinar eru fyrirkomulagið og sérstaklega þá tunnum í sérbýli að þá vil ég taka fram að þetta er allt til viðmiðunar og notið til grundvallar á höfuðborgarsvæðinu og það fellur í hlut hvers sveitarfélags að leysa úr undantekningamálum eða einhverjum sérstökum þörfum, til dæmis þeirra sem eiga erfitt með að flokka vegna félagslegra aðstæðna eða slíkt. En stóra myndin tekur hins vegar alltaf mið af viðmiðstillögunum sem að liggja fyrir í skýrslunni og það sem að skiptir okkur náttúrulega mestu máli er að sérflokkun á heimilum sé svipuð og eins og fyrirkomulag grenndargámanna. Eins og þið hafið tekið eftir hér að, býttu nú við, maður sjá, hoppaði yfir, já hérna, það hefur verið óskar eftir því víða umræðu áhrifin á fjölbílinn, hvað eiga húsfélög að gera varðandi einhverja skussa sem maður vill ekki taka þátt. En svo er það þannig að reynslan erlendis sýnir að fjölbýli eru alltaf erfiðustu með tilliti til flokkunar, sama hvaða kerfi er til staðar og það er eilífðarverkefni að fræða og veita upplýsingar til húsfélaga hvernig við flokkum og þá er skiptir máli að standa vel að kynningum og fræðslumálum. En svarta tunnan, sóðatunnan verður þetta alltaf til fyrir skussana. En þannig er það að við ætlum að safna þessu öllu í svona lífræna poka og þá spyrjið ykkur, munu þeir ekki leka, en þá eru auðvitað góða leiðbeiningar sem fylgja með og við ætlum að byrja á því að gefa þessa poka hjá sveitarfélögunum og svo meta reynsluna af því. Og þetta kallar auðvitað á breyttar venjur hjá okkur, þannig að við þurfum að fara að umgangast lífræna úrganginn okkar með öðrum hætti, en ég hugsa að við verum fljót upp á lagið. Og þið veitu auðvitað til hvers við erum að safna lífrænu, það er meðal annars og sérsafna sérstaklega. Ég þreytist ekki á því að segja það er til þess að gæja geti verið farið í fulla virkni og til þess þurfa að sérsafna, líka til þess að taka óæskileg umhverfisáhrif sem verða einmitt af lífrænum úrgangi meðal annars, búið til metan og fá góða og nothæfa moltu.
Hérna sjáum þið varðandi fyrirkomulagið á grenndarstöðunum og það verður auðvitað samræmt yfir allt höfuðborgarsvæði sem mikið fagnaðarefni og þetta verða auðvitað sömu merkingar síðan á alla lundu eins og gefur að skilja. Það ýmis úrlausnarefni í þessu máli sem að við þurfum bara að leyfa sveitarfélögunum að spreyta sig á. Þetta fæðist kannski ekki fullskapað og við verðum bara að haga seglum eftir vindi. Þarna auðvitað hvernig við ætlum að standa að kynningamálum, hvernig við ætlum að innleiða nýja kerfið í skrefum, hvernig við ætlum að fara í útboð á nýjum ílátum, hvernig við ætlum að nota þessi gömlu og svo framvegis. Og það allt saman eftir. Og svo þegar ég að renna hérna út á tíma, þá myndi ég þetta líka gjarnan vilja segja ykkur hvaða hugmyndir ég hef á því hvernig við stöndum að sorphirðum málum hérna á höfuðborgarsvæðinu. En það til dæmis að Sorpa taki að sér að vera með spilliefnabílinn, taki að sér aksturinn og að hirðuna og fleira og þessi samræmt allt inn í Sorpu, en það kannski umræða fyrir annan tíma. Hér sjáum við heimilin fyrir samræmingu og eftir samræmingu og þið sjáum að við erum að stíga skrefin í átt að meiri þægindum og einfaldleika. Og það sama gildir grenndarstöðvarnar og svona rétt í lokin að þá sjáum við hér tvískiptar tunnur í Óðinsö og þetta allt bara mjög patent og ekkert vesen með það. Okkar norrænu frændur og frængur hafa bara tileinkað sér þetta með afar góðum og effektífum hætti og þannig sjáum við fyrirkomulega sorpgeymslu í Gautaborg í fjölbýli og það meðal annars verið þá að þeir eru í rauninni hafa verið að innleiða svona svipað kerfi í 5 ár eða hafa verið með það í 5 ár eins og til dæmis í Óðinsö og svo eru þeir að færa út kvíarnar þannig að þeir eru að hefja söfnun á fleiri flokkum af auðlindum, við skulum kannski kalla þetta bara auðlindir og þá þannig að við getum í rauninni skila af okkur við híbýl okkar fleiri flokkum. Og þarna sjáum við til dæmis að ástæðan fyrir því að við erum að fara að taka lífræna úrganginn í bréfpókum en ekki þessum mælispókum að bréfpókarnir eru hendur eða þeir brotna fyrir niður og þeir eru í rauninni eru bara hluti af þessum náttúrulega lífræna massa sem að verður síðan aftur að moldu. En ég kát og glöð í dag með þetta allt saman og ég hlakka til að heyra hvað ykkur finnst. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þakka fyrir ágæta yfirferð yfir þetta mikilvæga mál. Við rámum eitthvað við höfum rætt þetta svo sem áðum hér í þessum sal en vonandi verður svona meiri og betri stemmingum í þessari umræðu heldur þá var. Það var einhvað sem ekki gekk eftir hvort að það var tillaga frá okkur á minnihlutanum sem þýddi það að það náði ekki fram að ganga. En ég ætla ekki að ræða það, ég ætla bara að taka undir að við séum að taka skref í rétta áttu, við erum að samræma þessa tilhögun og ég held að það sé mjög mikilvægt því að í mínum huga þarf þetta að vera bæði skýrt og einfalt fyrir notendur. Og ég fegin að heyra það að nú verið að stefna í það átt að geta komið gæja í notkun, gas- og jarðgerðarstöðinni í Pálsnesi og það er svo sem hefði mátt koma fyrr, en gott að við skulum vera að ræða það hér og nú. En ég er með spurningu, það er rauninni þessa tilraunastarfsemi sem að mér skilst að hafi verið í gangi upp á Kjalarnesi og hugsanlega einhverjum fleiri hverfum og ég þætti gaman að vita hvernig það hefði gengið eftir og sérstaklega hvernig íbúar hafa tekið því að fá að taka þátt í þeirri tilraunastarfsemi. Takk fyrir. Nú borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar, næst veitir andsvar borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar til að spyrja borgarfulltrúann Líf Magnúsdóttur það sem hún nefndi hérna getur verið vandkvæðambundið að flokka í fjölbýlishúsum, hvort að það komi þá til greina að vera með djúpgáma því að þeir hafa gefist vel við fjölbýlishús þar sem þeim fyrirkomið og flokkun gengi vel á slíkum stöðum með slíkt fyrirkomulag. Það geti leyst vandavarðandi, sorphirðu geymslur því að þessir djúpgámar eru utandyra og mjög aðgengilegir og svona kannski hvetjandi til þess að flokka.
Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir. Ágætu forseti, já, þetta vissulega úrlausnarefni með hverju húsfélagi fyrir sig í fjölbýli. Það eru þetta kannski tækifæri sumstaðar en svo kannski lóðir að skornum skammti annar staðar. Djúpgámalausnir eru vissulega dýrar en þær eru framtíðarlausnir og við erum sérstaklega að setja þær niður í nýrri byggð. Það er hægt að leysa þetta með margvíslegum hætti bæði á þá lóðum húsfélagana en þá líka í borgarlandi. En það verður að vinnast með hverju og einu fjölbýlishúsi eða húsfélagi þegar að því kemur. En þetta er vissulega ávarpað í skýrslunni. Borgarfulltrúin lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Afsakið, það hefur forseta missýnst. Næst tekur það til máls borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ætlar reyndar að beina þeim tilmælum til þeirra sem í salnum eru að vera annaðhvort með slökkt á símunum sínum með að taka hljóðið á þeim. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég bara verð að dæsa hérna upphafi en maður veit ekki hvort maður á að óska til hamingju eða hvað, en það sorglega í þessu máli er að það hefur dýrmætur tími tapast. Ég vil bara fara aftur til ársins 2019 og rifja þá upp að var tillögu til dæmis flokksfólksins þá að hefja akkurat svona söfnun og að sameinast með sveitarfélögunum, en það var sko aldeilis ekki máli þá og þá var það bara Gæja og Gæja átti að leysa öll þessi mál. Og gerði hún það? Nei. Síðan liðu árin og nú loksins. Og hvað þurfti eiginlega til? Þannig að hvernig er hægt að fagna þegar að svo mikið fjármagn eigenda þessa BS-fyrirtækis og þá þetta sérstaklega Reykjavík sem stærsti eigandinn hefur þurft að horfa upp á slíkan vitleysisgang sem búin að vera í þessu máli frá því 2018-19. Hvernig er hægt að fagna? Það er bara mjög erfitt og það er bara sorglegt að horfa upp á alla þessa peninga að farna í þessa vitleysu og þessi tími sem hefur tapast. En gott og vel, ef það væri ekki fyrir að þetta eru peninga borgarbúa og eigenda þessa BS-fyrirtækis, ef þetta væri að koma úr vasa borgarfulltrúans, þá væri þetta öllum nákvæmlega sama. En það er ennþá svo sem margt eftir að fá að vita í þessu, kostnaðartölur, ég veit ekki hvar þær liggja, eins hvort að hefði mátt fara í útboð með hluta af þessu. Það eru sumir sem vilja meina að það sé hægt að hafa sömu tunnu undir til dæmis plast og pappír, getur verið sömu tunnu þar sem það er með fækka tunnum við heimili. Það er svona, væri mjög gaman að sjá ýmsar útfærslur og sérstaklega að horfa þá til peningamála. Og núna við erum á réttri leið, loksins, en engu að síður þá þarf að hugsa krónuna. Og kynningar herferð á leiðinni og hvað kostar hún? Það vantar svo mikið í þetta en þá til þess að maður getur bara séð að það sé verið að taka á þessum skynsamlegum hætti. Og það er kannski ekki að undra að það hafi verið fyrirspurnir hvort ekki eigi að fá fólk með sérþekkingu og reynslu í þessum málum til þess að sinna þessu þegar hort er á hvernig þetta er búið að vera síðustu árin. Þannig að í öllum fögnuðinum núna að þá vil ég bara minna aðeins á söguna því að við hljótum að verða líka bara læra af reynslu. Og nú er þetta kjörtímabil að verða búið og hvernig svo sem staðan verður hérna í salnum eftir maí þá er mikilvægt að í stjórn félags eins og þessa Sorpu verði sérfræðingar en ekki einhverjir sem bara eru að leika sér og loksins hlusta en það er þegar að búið er að falla í ýmsar djúpar gryfjur. Borgarfulltrúin hefur þá lokið máli sínu og hefur óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, mér langar kannski aðeins að koma inn í þetta því að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir tala að sagan
sé mikilvæg. Ég held að sé mjög mikilvægt að við munum á söguna, því að það ekki eins og þetta mál sé að koma hérna upp á yfirborðið núna. Ég ætla bara að minna á það að í júní 2019 var haldið sameiginlegt sorpþing eða sorpráðstefna á Grand Hotel, þar sem sem var í rauninni startupið á þessari vinnu, og þar komu saman öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu, allir úr þessu atvinnulífi sem snúa fyrirtækjum og fleirum sem snúa að sorpi borgarinnar, að þessum auðlindum, og nákvæmlega þar, sem sagt fyrir öllum þessum árum síðan, byrjaði þessi vinna, og þarna í júní 2019 bara ár liðið af kjörtímabilinu, þannig að við erum núna í 3 ár búin að vera að vinna þetta, búið að vinna þessi gögn sem að borgarfulltrúi Líf fór ágætlega yfir hérna áðan. Þannig að ég vísa því á bug að hér sé allt í einu eitthvað að poppa upp kortir í kosningar. Ég held að borgarfulltrúi verði aðeins að fylgjast betur með tímalínunni, og það hefði nú verið frábært með henni að vera á þessu þingi. Ég manna það nú ekki, ég getur vel verið hún hafi verið þar, en þá er hún bara búin að gleyma því. En þetta er 3 ára gamalt mál. Öll þessi vinna er búin að standa yfir í allan þennan tíma, þannig að velkomin í nútíman. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, það er alveg sjálfsagt að ræða minni og hver mann hvað. Það getur vel verið að hafa verið haldið þing, og já, ég var reyndar á þessu þingi held ég, en mér langar aðeins að minna borgarfulltrúan Þórdísi Lóu Þórhallsdóttir, sem er líka formaður borgarráðs, að í borgarráði árið 2019 var tillaga að sett yrði á laggirnar 3 tunnu flokkunarkerfi, og það voru fyrirspurnir hvort að nágrannasveitarfélögin ætli ekki að standa saman að sorphirði, og af þessu var hreinlega bara gert grín. Og má ég aðeins minna á gæjuna okkar, hvað með hana? Hún átti að sjá þetta allt, átti að flokka á endastöð frekar en við uppástöð, svo sem með vindvélum, seglum og þess áttar. Og er þetta ekki skýrt dæmi þekkingarleysi, til dæmis ná seglar aðeins járni en ekki öðrum málmum? Hvernig eiga seglar að sjá þetta? Og við fórum og heimsóttum Sorpu og sáum hvernig þetta virkaði þegar var verið að reyna að blása plasti frá og fleira. Og þetta var nú, í þessu var verið að dúllast þar til núna. Og ég segi enn aftur, það hefur tapast dýrmætur tími og gríðarlegt fjármagn, gríðarlegt, sem engin núna er neitt að syrgja af þeim sem sitja í meirihlutanum, heyrist mér. Þá er borgarfulltrúin lokið við að svara andsvari. Veitir borgarfulltrúin andsvar öðru sinni? Nei. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og áheyrendur. Það er mikilvægt að íbúar hafi gott aðgengi að flokkunarkerfum, og að vera að tala samræmingu, og eftir lestur þessara skýrslu að þá fór ég að hugsa að það hefur verið mikil umræða tunnurnar á milli sveitarfélaga, svona lit á tunnum, og það sé ólíkt, bláar tunnur sums staðar og grænar tunnur á öðrum stöðum, sem er mismunandi fyrir plast og pappír. Og svona eftir að hafa lesið skýrsluna þá hef ég lært ýmislegt hólfaskiptingar og tunnur með lokum, og það var farið ítarlega í þetta, þessi svona tækniatriði. En ég velti fyrir mér hvernig málunum verði háttað á fyrstu stigum þegar að vera að innleiða þetta, þar sem verður stuðst við límmiða til að merkja tunnurnar, og verða sveitarfélögin þá ekki með eins tunnur fyrir eins úrgang, eins og plast og pappír og svo framvegis. Ég var ekki að átta mig á því. Og svo er það innleiðingarferlið og sjálft. Það er gott að það sé verið að fara í þetta og tala að hafa samband við hagaðila í að miðla upplýsingum mikilvægi verkefnisins, og er þá ekki alveg eins mikilvægt að safna upplýsingum á innleiðingartímabilinu frá íbúðum hvað gengur vel og hvað þurfa að bæta.
og ég hugsa mitt eins og fyrst sinn þá stóð til boða að fá þessa bréfpoka gefins á Kjalarnesi fyrir lífrænan úrgang þar sem íbúar gátu sótt pokana, en það var í einhvern tíma og hvernig verður þá framhaldi með það, því að talaði að gefa íbúum þessa poka, hvort að það verði þá allstaðar og hvernig það verði kynnt og komið áleiðis til allra. Og svo bara í þessu samhengi vil ég nefna einmitt aðgengi að flokkunarstöðum og á Kjalarnesi var endurvinnslustöð en henni var lokað og íbúar þurfa þá núna annarkvort að taka allt með sér í bæinn og keyra með það að fara í sérferð á endurvinnslustöðina í Mosfellsbæ og það alltaf umhverfisvænt og það eru litli gámar við Esjuskála en þeir eru fljótir að fyllast. Þannig að aðgengið það þarf að vera gott til þess að fólk sé tilbúið að flokka og geti það og svo eins og við skoðum bara aðgengi inn á heimilum að þá það heimilin sem kaupa inn tunnurnar og það mismunandi á milli til dæmis fjölbýla hvaða flokkunartunnur eru til staðar ef þú býrð á stað þar sem það ekki allar flokkunartunnur til staðar og þú ert ekki á bíl og ert ekki nálað við grendagáma, þá ert ekki líklegur til að fara að labba með pappírinn eða plastið til að flokka það. Og þá fer ég að hugsa grendarstöðvarnar og í skýrslunni sem að fylgir með að þá kemur fram að áhersla verður lögð á staðsetningar sem eru þægilegar og öruggar fyrir gangandi vegfarendur og í alfaraleið fyrir aðra. En hér þarf einnig að tryggja líka jafnara aðgengi að endurvinnslu. Endurvinnslustöðvarnar í dag, þær eru ekkert hannaðar fyrir alla með tilliti til aðgengis. Hvernig það verið tryggt þá. Og svo það gjaldtakan í þessu öllu saman og með leyfi forseta stendur á einum stað, sorphirðugjöldin muni hækka með aukinni flokkun og þar verið að tala allt ferlið á bakvið þetta og lögum samkvæmt að þá ber sveitarfélögum að innheimta gjöld vegna meðhöndlunar úrgangs í samræmi við kostnað. Eins og ég hef sagt hér áður og þá ætti þetta gjald að vera innan þess útsvar sem íbúar greiða til sveitarfélaga og ef útsvarið dugar ekki til þess að þá það augljóslega að því við erum ekki að rukka auðvast á fólkið. Starfsfólk borgarinnar það líka að tæma ruslið hjá þeim og fjármagnseigendur ætti að sjálfsögða greiða útsvar á sínum tekjum fyrir alla þjónustu borgarinnar. Svo vil ég nefna að þessi samræming, hún má ekki leiða til þess að opna á það að Reykjavík bjóði út þjónustuna með neikvæðum afleiðingum á starfsfólk. Eins og við sjáum það eru útvistun slæmar afleiðingar, líkt og sjá má hjá byggðasamleginu Strætó BS, þar sem starfsfólk sem ráðið inn í gegnum verktaka á lægri grunnlaunum en þeir sem eru fast ráðnir hjá fyrirtækinu. Þannig að mér finnst þetta vera svona eins og sé gefið í skyn að þetta getur verið leiðin sem farin, en mér finnst mikilvægt að þetta sé ekki eitthvað sem verði opnað fyrir hér. Svo ég með bókun sem ég ætla að fá að lesa. Það mikilvægt og jákvætt að tryggja að íbúar geti flokkað lífrænan úrgang og annað frá íbúðarhúsnæði sínu. Lögum samkvæmt ber sveitarfélögum að innheimta gjöld vegna meðhöndlunar úrgangs í samræmi við kostnað. Fulltrúi sósíalista ítrekar þá skoðun að gjald vegna sorphirðu eigi að vera innan útsvar sem íbúar greiði og að þar sé mikilvægt að leggja útsvar á fjármagnstekjur til að tryggja borgarsjóður geti staðið undir útgjaldaliðum í stað þess að gjald sé tekið að íbúum vegna sorphirðu. Fulltrúi sósíalista ítrekar mikilvægi þess að samræming á úrgangsflokkun á höfuðborgarsvæðinu leiði ekki til þess að verkefnið verði boðið út. Slíkt hefur neikvæð áhrif meðal annars á kjör starfsfólks. Slíkt má sjá hjá byggðasamleginu Strætó BS þar sem þeir sem eru ekki fastráðnir hjá fyrirtækinu eru á lægri grunnlaunum. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar til að fagna þessari skýrslu, ég tel hana mjög mikið framfara skref og þetta hefur verið þannig dálítið á liðinni tíð að eins og við vitum að þá hefur hvert sveitarfélag eiginlega verið með sitt kerfi
og það voru til dæmis heilmikill ágreiningur á sínum tíma það hvernig bæri að meðhöndla plast á endastöð og þá voru uppi raddir meðal þeirra sem meðal framkvæmdastjóra Sorpu, ef ég man rétt, að það væri óþarfi að því að það væri hægt að blása plastinu í burtu. Og þetta var einhver svona vantrú sem var lengi í gangi í þessu ágæta fyrirtæki það að sem sagt íbúar nenntu ekki að sortera og þess vegna væri best bara að kaupa tækni til þess að flokka þetta allt á endastöð. Þessu mótmælti Reykjavík að því að Reykjavík hafði trú á því að sem sagt íbúar vildu sortera fengiður tækifæri til þess. Og þetta hefur skapað alls kyns vandræði og óþarfa en núna undir styrkri stjórn Líf Magnúðardóttur eru komin hérna með frábæra skýrslu og auðvitað eiga sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu að vinna svona samanhæfu sömu kerfi. Þetta jú eitt atvinnusvæði, eitt umhverfi í raun og veru og eitt íbúðasvæði. Þannig að það fullkomlega eðlilegt að sé samræmt kerfi og það mikið framfaraskref. Og ég verð og get ekki alveg orðabundist yfir ræðu borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur sem mér fannst full af yfirlæti og hroka. Það mátti skilja það á ræðumanni að hún hefði verið búin að finna upp á þessu öllu fyrir 3 árum og það væri bara fólk að leika sér í stjórn Sorpu og þetta með ólíkindum svona tal verð ég að segja. Hafi borgarfulltrúin lesið skýrsluna þá kom nú í fyrsta lagi fram sem að borgarfulltrúin virðist ekki hafa tekið eftir hvað þessi kynningarherferð á að kosta, það stendur í skýrslunni. Og ég vil líka draga það fram að því mér finnst vera gert lítið úr þetta rauninni helstu sérfræðingar allra sveitafélagana á sviði umhverfismála sem að standa að þessari skýrslu og mér fannst líka málflutningur borgarfulltrúa að segja einhvern veginn gera lítið úr okkar besta fagfólki í þessu málaflokki að því hún vildi fá einhverja sérfræðinga. Við erum með helstu sérfræðinga landsins í flokkun Sorps og frágangi Sorps. En ég endurtekur það að þetta fagnaðarefni og framfaraskref þessi skýrsla. Þá hefur borgarfulltrúin lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég nú byrja á að furða mig á því af hverju forseti borgarstjórnar grípur ekki inn í málflutning borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar þegar hann að vísa í borgarfulltrúa sem áður hafði verið búin að halda sína ræðu en hann gerði ekki athugasemd við þá ræðu meðan að sú ræða var í gangi. En eftir því sem mér skilst að þá má þetta ekki, allavega minnihlutafulltrúar oft ávítaðir fyrir eitthvað svona. En svo ég komi nú að andsvarinu að þá þetta bara já, kannski mjög sársökafullt fyrir borgarfulltrúan en það líka sársökafullt að hafa setið hérna fyrir árið 2019 með svona skilgreinda tillögu og fengið þau viðbrögð sem að þá fengust sem að eins og ég lýsti var bara meira svona hæðni og spott og það var líka erfitt. Ég veit ekki hvort að borgarfulltrúanum þykir gæju verkefnið hafa tekist vel og hvort að það hafi verið allt í lagi að fara í það verkefni og halda áfram með það þegar að var komin varnaðarorð erlendis frá þjóð sem hafi reynt þetta kerfi og sagt þetta virkaði ekki og samt var haldið áfram með að reynláta þetta ganga með ómældum kostnaði. Fannst borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni það allt í lagi? Er hægt að horfa framan í borgarbú og segja já þetta var bara alveg nauðsynlegt og fínt að gera þetta. Þannig að með virðingu fyrir honum og tala hrók og yfirlæti þá finnst mér hérna verið að sýna bara mikið ábyrgðarleysi hvernig farið með fjármagn borgarbúa þeirra sem borga hérna útsvarið. Þá er borgarfulltrúin lokið við að veita andsvar. Forseti ætlar að árétta að borgarfulltrúar ráða sjálfur hvernig þeir nýta sín andsvör sem þeir hafa undir hverju dagskrálið. Þá svarar andsvari borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson.
Já, vegna orða borgarfulltrúans að þetta veri sársaukafullt fyrir mig, það þvert á móti, ég fagna þessu, en mér leiða svona sífelldar úrtöluraddir og hælbítar sem að þykjast alltaf vita allt betur. Þá hefur borgarfulltrúin lokið við að svara andsvari. Veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Síðustu ár alltaf vitað allt betur. Þá hefur borgarfulltrúin lokið við að veita andsvar öðru sinni. Ekki að fleiri óska eftir andsvörum undir þessari ræðu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Sabine Leskopf. Forseti og borgarstjórn, þetta fagnaður dagur, loksins. Samfélagið tilbúið í þessar breytingar. Það var það ekki alltaf. Þegar ég flutti hingað, þá var hlegið að mér hvað ég væri mikið sefitringur að leita að flokkunartunnum á fyrstu dögunum mínum hér á Íslandi, á heimili fólks sem voru ekki til. Að flokka, þetta eru breytingar á daglega lífi okkar, en það tekur stuttan tíma að læra á þessu. Það man engin lengur eða valla eftir að fá, hvernig það var að fá plastpoka við kassan í matvöruverslunni, samt var það talin alveg útilokað að breyta þessu. Að samræma úrgangsflokkun hluti af samræmi við sóknaráætlun höfuðborgarsvæðisins og nátengt okkar markmiði að minnka kolefnisspor. Við getum reiknað með að umhverfisvitund hefur breyst, hefur aukist og endurnýting og flokkun lætur fólk líða vel. Það gífurlega mikilvægt fyrir að skapa þessa hugsun og sannfæringu að einstaklingurinn og hans ákvarðanir skipta máli í stóru samhengi. Það samt nauðsynlegt að gera það eins einfalt og hægt og gera það hluti af daglegu lífi og hegðun. Og það gerum við með þessum breytingum. Þetta mjög einfalt að fylgja eftir. Borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir búin að fara hér ítarlega yfir hvernig þessi tunnuskipting verður með hólfaskipting. Mjög mikilvægt líka fyrir okkur alltaf að svara spurningum og athugasemdum sem mun að koma. Fólk sé þá kannski bara einn bíl koma að sækja tunnuna með 2 hólfum. Það rosalega mikilvægt að útskýra og sýna fram að hvernig þetta virkar á einfaldan hátt, að sjálfsögðu þurfa bílar sem sækja hafa hólfaskiptingu líka. Ég tel einnig að flokkun getur leitt til þess að úrgangur minnkar því fólk sér með eigin augum hvað það mikið af einhverju efni. Flokkun má aldrei leiða til þess að við hættum að hugsa að stóra málið að sjálfsögðu að reyna að minnka sorp eins og hægt Löggjöfin skýr og við fylgjum kröfuna að safna lífræn úrgang, blanda sorp og pappír og plast sér. Flokkun innan hús líka ekkert hrikalega erfitt. Ég held að það flestir búin að skoða þetta og það mikið úrval af möguleikum að flokka innan hús, jafnvel þótt maður sér ekki með mikið pláss. Upplýsingagjöf samt mjög mikilvægt.
Það þarf að upplýsa hvernig þetta virkar, það þarf að merkinga einfalda og skýrar. Hér í skýrslunni hérna rætt þetta norræna kerfi sem notað, sem mjög einfalt og skýr. Við þurfum einnig að huga að hafa þetta á fleiri tungumálum. Ekki bara, nefnilega merkingar eru mjög skýrar, en það er rosalega mikilvægt að allir, líka þeir sem tala ekki íslensku á móðurmál, fylgja þróun í samfélaginu. Það snýst ekki bara það að hafa upplýsingar hvernig á að gera þetta, heldur að fylgja þróun og lærdómsferlum í samfélaginu sem hefur átt sér stað og sem kannski fólk hefur ekki tekið þátt í sem stendur eða upplifa sig ekki sem hluti af samfélaginu. Þannig verðum að passa mjög vel upp á það. Flestir náttúruauðlindir eru takmarka eins og jarðeldsneyti, jarðolía, og það er einungis að einhverju leyti hægt að nota endurnýjanlega auðlindir í stað. Efni sem gert úr jarðolíu polypropylen og það mikið notað til dæmis í jógurt, dollu, allt sem við notum svona dagstaglega. Þetta mjög spennandi efni til endurvinnslu en ótrúlega óumhverfisvænt ef við endurvinnum ekki. 1000 kilogramm af þessu efni þarfnast 1900 lítra af jarðolíu, þannig að hér mikið í húfi. Gler og pappir nær oft endurvinnslukvóta af meira en 80%. Pappir getur verið endurunnið allt af 5 sinnum, gler meira að segja 7 til 10 sinnum. Og eins og kemur fram í skýrslunni þá markmiðið hér að endurnýtingarhlutfall úrgangs frá heimilum verið 95%. Að flokka vernda náttúruauðlindir sem endanlega flokkuna endurvinnsla eina leiðin, þó eins og ég nefndi áður það kemur ekki í veg fyrir að reyna að minnka umfangsorp. En endurvinnsla krefst rétta flokkunarkerfi og það ótrúlega mikilvægt að minna á af hverju, hvað gerist ef ekki að flokka rétt. Þá töpum við verðmætum auðlindum. Ef blanda sorp endar í plasttunnum þá krefst það eftirvinnslu og það kostar. Þannig að það peningar sem skipta máli, það líka vond fyrir umhverfið af því að þá vantar hráefnið í endurvinnslu. Ég skoða aðeins tölurnar frá Þýskalandi varðandi kolefnissporin. Í Þýskalandi talið að endurvinnsla plastefni, gler, pappir spara kolefnisspor sem telja yfir 3 milljón tonn af koltvísýring. Í sóknaráætlun höfuðborgarsvæðisins einnig rætt næstu skrefin. Þetta bara eitt skref af mörgum sem samanlega úrgangsflokkun á höfuðborgarsvæðinu. Það einnig rætt að stuðla, með leyfi forseti, stuðla hönnun og byggingu á sorpbrennslustöð, stuðla hærri endurvinnsluhlutfalli frá fyrirtækjum, hvetja til minna neyslu með endurnotkun, minni sóun og nægjusemi og fjölga fyrirtækjum sem nýta úrgangsefni í framleiðslu sína. Þannig að þetta alltaf eitt skref af fleiri. Ég tek undir með borgarfulltrúa Hjalmari Sveinssyni. Það vilji að breyta til, að læra, að flokka. Við þurfum að fá fólk með okkur og það mjög mikilvægt að það upplifa að allir taka þátt í þessu. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég segi nú bara loksins eins og fleiri hér í dag. Loksins Reykjavíkurborg að komast til nútímans og nágranna sveitarfélög Reykjavíkur. Það nefnilega komið árið 2022. Þannig að það eru mörg sveitarfélög langt á eftir sorpu með flokkun sorps. Þetta búið að vera vítavert kæruleysi hvernig búið að halda á sorpmálum hér í Reykjavík í gegnum BS félagið sorpu á þeim grunni að þetta sé komið fyrir til framkvæmda. Hugsa sér að það sé fyrst núna verið að gera tillögur það að það samræma flokkun á höfuðborgarsvæðinu. Höfuðborgarsvæðinu sem notar sama sorp samlagið, sorpu BS.
Þetta svo með ólíkindum. Sko ég spyr hvað hafa fyrri stjórnir Sorpu yfir höfuð verið að gera í þessum málum, fyrst að þetta fyrst komið á dagskrá núna. Það ekki einu sinni sama flokkun innan sama Sorp-samlags. Þetta náttúrulega aðhlátursefni. Það ekki hægt að segja annað, raunverulega. Það eru litlir hreppar, lítilsvæði, löngu búin að hefja þessa vinnu. Það hefur stundum verið talað að Stykkishólmur sé til fyrirmyndar, Akureyri til fyrirmyndar. Ég með lítið sveitafélag út á landi sem heitir Flóahreppur. Það svo löngu síðan það var farið að flokka sorp þar og sortera lífrænan úrgang. En þá kemur flaggskipið Höfuðborg Íslands árið 2022 og ætlar að fara að gera eitthvað í málunum. Ég ætla aðeins að rifja upp með borgarstjórn og tilheyrendum hvernig þetta kom til þessi tillaga að fara að flokka lífrænan úrgang. Það var hér í þessum borgarstjórnarsal í upphafi kjörtímabilsins að ungmennaráð Kjalarness kom með þá tillögu að hefja söfnun á lífrænum úrgangi. Svo þeirri tillögu var vísað til umhverfisráðs og það var tekin ákvörðun þar að hefja tilraunaverkefni söfnun lífræns úrgangs á Kjalarnesi. Sem að heppnaðist afbragðsvel og óbóðslega gaman þegar komu svona framsagnar tillögu frá ungmennunum okkar og að þessi tillaga skyldi hafa fengið hljómgrunn og svo var farið og tekin fleiri hverfi inn í þetta system en nú búið að þetta skuli verða til framtíðar. Það gott og ég fagna því. En það ekki hægt að ræða sorpmál hér í þessum sal öðruvísi en að minnast á Gaia-verksmiðjuna. Við vitum öll sorgarsöguna með hana. Það var svona heimatilbúið verkefni hjá Sorpu og stjórn Sorpu og sveitafélögunum á höfuðborgarsvæðinu. Ég minna það að Reykjavíkurborg langstærsti eigandi þar. Og það var bara tekin íslenska leiðin á þetta. Það voru nefnilega svo miklu sérfræðingar sem komu að því og þetta átti að vera svo framúrstefnulegt að það var lítið leitað ráðgjafar erlendis og að lokum var keyptur ykkur úreltu búnaður sem að hefur gert það að verkum að Gaia fór úr áætluðum 2 milljörðum upp í 6 milljarða. Endalegu kostnaði liggur ekki fyrir því þarna á eftir að ganga frá ýmsum málum og það hafa tapast þarna það falli dómar sem að Sorp hefur tapað, þannig það ekki endalegt komið endalegt tal og þá eftir að ganga þarna frá okkur og það kontum annan og svo munið eftir meglunni sem kom upp í þakkinu á hérna Gaia-verksmiðjunni og mér skilst að það hafa nú komið til að því að það voru svo mikla hagsmunir og það voru ykkur ákveðnir aðilar sem sátu hringinn í kringu borðið aðeins að rifja upp með borgarstjórn og tilheyrendum, þannig að þetta ein sorgarsaga. Þá í tilefni þessu, þegar var verið að ræða Gaia-verksmiðjuna hér í þessum sal, þá sagði oddviti Viðreisnar, borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, já það ekki að vona að Gaia-verksmiðjan hafi farið fram úr því að við vorum að byggja sorpvinnslustöð í fyrsta sinn. Hugsaðu ykkur rökin. En það sem að skelfir mig mest, það framtíðarsýni núna. Því að eins og við vitum þá Reykjavíkurborg og Sorpa að farin að flytja út plastið okkar. Við erum farin að flytja út mengunina. Það mikil kostnaður sem fylgir því. Og þá allt í einu fæddust í þessari sömu stjórn Sorpu, já, heyrðu, við skulum bara fara að drífa okkur í því að fara bara að reisa hátækni brennslustöð fyrir Sorp-samlagið. Og það var farið í viðræði við Kölkóra í Reykjanesbæ og þessi félög ættu bara að koma sér saman það að bara standa að því. Og svo erum við búin að fá kynningu á því máli og það fer nú bara kalt vatn niður bakið á manni að það á að vera heima tilbúin lausn líka. Íslensk lausn. Ég spurði hversin ekki leitað ráða erlendis, það séu hérna fengnir einhverju aðilar sem hafa reist svona stöð úti. Akkur þarf þetta alltaf að vera eitthvað sér íslenskt. Og þar erum við að tala fjárfestingu upp á 20 til 35 milljarða.
Og ég sagði, ekki hægt að hafa þetta svið aðeins þrengra? Nei, þannig ekki hægt að áætla þetta á minna bili vegna þess að það ekkert vitað í hvaða kostnaði þetta lendir. Sko þetta orðið Reykjavíkurborg til sko svo mikillar óþurftar að halda að meirihlutinn og borgarstjóri sé alltaf mestur og bestur í öllum málum og geta allt. Það styrkleikamerki að sækja sér þekkingu. Það styrkleikamerki að leita ráðgjafar í þeim löndum sem að sorpbrennslustöðvar hafa tekist mjög vel. Það til dæmis hátækni sorpbrennslustöð í Danmörku sem enginn veit þegar gengið framhjá henni að sé brennslustöð. Vegna þess í fyrsta lagi hreinsunarbúnaðurinn orðinn svo öflugur og í öðru lagi hún tyrt og lítur út eins og græn skíðabrekka, bara eins og hver önnur lóð. Þannig ég vara mjög við þessum hugmyndum sem verið að fara hér fram með að Sorpa BS og Kalka í Reykjanesbæ fari í eitthvað samstarf á þessu sviði því að fyrir liggur og búið að liggja fyrir í 3 ár þingsályktunartillaga frá þingmönnum Miðflokksins að ríkið sjái ásamt sveitarfélögunum á landinu öllu að reisa hér hátækni brennslustöð. Sveitarfélögin eru varla í færum til þess að sjá sín sorpmál sjálf. Allavega ekki sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu með hvernig Sorpa hefur verið rekin. En þá á bæta fyrir gæjaklúðrið og bara leysa málið með nýrri hátækni brennslustöð heimatilbúinni. En ég ætla að lesa bókun með leyfi forseta. Ungmennaráð Kjalarness lagði fram tillögu í borgarstjórn söfnun lífræns sorps á sameiginlegum fundi ráðsins og borgarstjórnar. Tillagan var samþykkt í umhverfisráði og var farið á stað með tilraunaverkefni á Kjalarnessi. Nú nokkrum árum seinna verið að innleiða samræmdar reglur í sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu. Loksins, velkomin í nútíðina Reykvíkingar, það komið árið 2022. Þeir sem stjórna Sorpu BS á engan hátt treystandi fyrir sorpmálum höfuðborgarinnar. Gæi átti að kosta 2 milljarða og stendur nú í 6 milljörðum. Endanlegu kostnaður liggur ekki fyrir. Þá gefið í, þessi sömu snillingar hafa nú á prjónunum, að reisa hátækni brennslu upp á 20 til 35 milljarða. Jú, það nefnilega gekk svo vel hjá þeim að reisa gæjaverksmiðjuna. Það verið að taka sorpuleiðina á málið að hafa hana sér íslenska í stað þess að sækja sér þekkingu erlendis þar sem hátækni brennslustöðvar hafa þegar verið reistar. Það ekki annað hægt en að fá hroll við tilhugsunina. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Ragna Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og áheyrendur. Mig langar að koma hingað upp fyrst og fremst til þess að fagna þessu mikilvæga tímabæra skrefi og ég vil þakka sérstaklega borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttur og stjórn Sorpu fyrir þeirra frábæru vinnu og auðvitað starfsmönnum Sorpu og þeim sem að þessari skýrslu og þessari vinnu standa. Ég held að það sé ljóst af lestri skýrslunar að þetta hefur verið vönduð vinna og bæði auðvitað tekið tillit til svona fjárhagslegra þátta sem skipta máli. Ég tek undir með borgarfulltrúanum Sönnu Magdalenu Mörtudóttur að það hefði verið gaman að sjá auðvitað liti á tunnum allar samræmdar en það sem að það langstærsti kostnaðarliðurinn útskipting á og kaup á nýjum tunnum, þá tel ég þetta vera skynsamlega niðurstöðu hjá hópnum og tillögu hjá hópnum, starfshópnum sem stendur að þessari skýrslu að nýta þær tunnur sem fyrir eru en styðjast við samræmt kerfi þegar kemur að merkingum og svona bara að því að maður auðvitað tekur hugsar alltaf bara mann stælega líf og fólk hefur búið erlendis og komið að máli við mann að flokkunarkerfi þurfi að vera samræmdara og bæta og ég vil bara taka undir það og fagna í rauninni þessari samvinnu sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu sem hefur kannski
mátt vera meiri hingað til en við sjáum nú bæði þessu verkefni og öðrum verkefnum sem við erum að vinna núna. Þannig að ég held að það veri bara frábært skref og hlakka til að sjá innleiðinguna að verða veruleika og geta loksins eins og hefur gert í tilraunaverkefnum, sett allan lífrænan úrgang í sértunnu fyrir framan heimilið. Þannig ég bara fagna þessari vinnu og hlakka til framhaldsins. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Byrja því að segja, mér líst vel á þetta mál. Þetta þverpólitískt mál sem enginn á í rauninni rétt á að eigna sér því að þessi umræða hún tilheyrir öllum borgarbúum, öllum íbúum í nágrannasveitarfélögunum og öllum landsmönnum. Hún tilheyrir okkur öllum. Og kannski í þessu sambandi þá var ástæða til að nefna það að það eru auðvitað fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í nágrannasveitarfélögunum sem koma til með að tala fyrir þessu máli þar sem þar á við, en eins og ég sagði áðan þá skiptir það auðvitað ekki máli. Við erum öll sem eigum þetta mál aukna flokkun. Skiptir gríðarlega miklu máli og ég vil byrja því að þakka flytjanda fyrir ágæta yfirferð, en í ansvörum við hana þá óska ég eftir að fá upplýsingar ákveðið mál sem ég sem betur fékk frá borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur sem nú ölluglegri og minnir heldur en ég að það rétt að það kom fram að það var ungmennaráð Kjalarness sem lagði fram tillögu þessa tilraunastarfsemi sem fór á stað þarna í þeirra hverfi eða upp á Kjalarnessi. Og ég óskaði líka þarf að vita hvernig hefði tekist til og enn og aftur kæra þakkir borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur fyrir að hafa svarað því. Þetta tókst ljómandi vel til og þakka fyrir það. En ég svo sem beindi þessari fyrirspurn til formanns borgarfulltrúa Lífeyjar Magnúsdóttur sem líka formaður umhverfis og heilbrigðisráðs. Ég ætla að taka undir með þeim sem hafa hér komið upp og tala fyrir því að hversu mikilvægt það að hafa fyrirkomulagið á þessari sorpflokkun skýrt og einfalt og auðvelt í notkun. Það auðvitað lykillinn að því að fá notendur með í lið með okkur að þetta gangi vel upp. Og auðvitað þessi samræning partur af þessari einföldun og auðveldun. Þannig að það mjög gott. Ég hins vegar með tvær spurningar sem var að geta að fá svar við ef borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir allar að koma upp hér á eftir og lokamálinu sem ég vona því að hefði áhuga að heyra áfram með þetta mál. Það þetta sem að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir nefndi, það er pláss við hús, hvernig það hugsa það sem er erfitt að koma þessu fyrir og verða þá einhverja kvaðir í því sambandi. Einhverja hugmyndur hvernig hugsunin að vinna það mál áfram. Og svo hef ég líka auðvitað áhyggjur af því og áhuga að vita kostnaðurinn við þessar breytingar, hvar hann í hverju hann felst og hvar hann kemur til með að lenda. Ég reikna með að lendi á borgarbúum og þess vegna skiptir miklu meira máli heldur en svona öllu jöfnu að þetta sé vel heppnað og þessi sé vel tekið. Þannig það var ágætt að fá að vita, kannski fá einhverja hugmyndum hver staðan í því máli, pláss, hvað að koma þessu fyrir þessu kerfi og hver kostnaðurinn og ef formaður Sorpu getur upplýst það, hér og nú, þá það í besta mál. Svo var líka gott að vita, bara fyrir okkur öll sem höfum áhuga og að fylgjast með það, hvað framöndan, hver eru næstu skref. Fínt að vita það, hvort það lægi fyrir. En þetta eru alveg klárlega skref í rétt átt og þakka ég fyrir þessa ágætu umræðu þetta ágæta mál sem okkar allra. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri, eða vill borgarfulltrúinn... Nei. Næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir og loka í mælendaskrá undir þessu lið.
Já, ágætu borgarfulltrúar og forseti, þetta er búið að vera allfróðlegt. Sums staðar hafa komið nokkrar rangfærslur og ég ætla ekki að dvelja við þær. Umræður hafa verið bara mjög góðar. Ég held að því beri að fagna fyrst og fremst að við höfum náð þessum áfanga loksins. Þetta hefur verið rætt í mörg ár. Það hefur ekki náðst samstaða þetta á vettvangi Sorpu fyrir en ég tók þær sæti 2018 og þá fóru hjólin að snúast. En það er líka tilkomið vegna umræðu í samfélaginu og ákalls íbúa að geta flokkað enn meira en þeir gera í dag og þá sérstaklega hvað varðar lífræna söfnun. Það er ábati af þessum samræmingar aðgerðum okkar, umhverfislegur, efnahagslegur og samfélagslegur, en vissulega kemur þetta til með að kosta. Við höfum hins vegar fengið heimildir í lögunum sem að taka gildi núna áramótin, niður greiðslu á sem sagt þá fyrir þá sem eru þá umhverfislegir og flokka meira. Og það er hægt að ná niður kostnaðu þetta með því að minnka það sem fellur til. Og hægt að stýra því þannig varðandi þá fækka hirðudögum eða slíkt. Og þetta eru útfærsluatriði. Og það eru þetta þannig að þetta er ekki meitlað í stein og svona verður þetta bara og breytist aldrei ókomna tíð, heldur verður að sníða af vankanta. Og þið vitið það, kæru borgarfulltrúar, þetta er þannig með öll verkefni. Þau eru ekki bara komin til þess að vera eins og við leggjum við fram í dag. Heldur er þetta samtal og samræming og við þurfum að kanna hug íbúa hvernig til tekst. Við fórum vissulega í þetta tilraunaverkefni á Kjalarnesi og út frá því höfum við tekið með í bakpólan til þess að sníða þessa tillögur meðal annars af okkar helstu sérfræðinga eins og farið yfir hér í dag. Varðandi Gæju þá er það fjárfesting í loftslagsmálum fyrst og fremst. Hún átti ekki að skila neinum efnahagslegum ábata, þetta átti að vera umhverfislegur ábati. Og hvað má fara mikið fé í það að stemma stigu við loftslagsbreytingum að mannavöldum. Og það verður þá ágætt að fá hérna tölu frá borgarfulltrúum sem að sífellt er að rakka niður þetta stóra, mikilvæga, einstaka umhverfisverkefni sem Gæja er. Og því skal haldið til haga að Gæja er að störfum í þessum töluðu orðum. Hún er að búa til mjög hreint og fínt og gott metan sem að nýtist í meðal annars iðnaði og á bíla. Einu sannsvottaða orkugjöfin og bíla. Það skiptir miklu máli, ég tek undir það að upplýsingagjöf sé á einni hendi og samræmt á öllu höfuðborgarsvæðinu og ég á með þann draum að þessi samræming leiði af sér að Sorpa verði samnefnarinn fyrir það. Íbúar í Kópavogi og Hafnarfirði hringja í Sorpu til þess að tala tunnuna sínar. Það eru auðvitað sveitarfélögin sem sjá þær. Og varðandi lóðir og nú er ég að reyna að tína eitt og annað sem hefur komið hérna í umræðan til þess að reyna að svara því og hef ég ekki marga mínútur til þess, að þá er það þannig að þetta er samtal sem verður farið í við Fjöleignarhús. Og varðandi lóðir og fyrirkomulag. Ég fór yfir það líka hérna áðan í ræðunni minni. Við leitum ráðgjafaresúrs. Það er búið að leita til alls konar ráðgjaf, það er búið að fara í ferðir erlendis, það er búið að kynna sér best practice. Við erum með færustu tæknimenn sveitarfélaganna að þessu verkefni. Og það verður ekki til auðvitað og það er rétt sem að hér hefur komið fram að verkefni verði ekki bara til í tómarúmi eða borgarfulltrúi flokks fólksins leggja til að þetta sé 3 tunnu kerfi eða eitthvað slíkt. Við þurfum að liggja yfir þessu. Við þurfum að kynna okkur hvað er best að gera. Við þurfum að læra mistökum annarra. Og það er þessi skýrsla hér. Og ég vona að þessi innlegging heppnist. Þetta er góður dagur. Það er alltaf leiðilegt að koma úrtöluraddir og sérstaklega finnst mér það ábyrgður hluti borgarfulltrúa að meta það sem þó er sannarlega vel gert og eru stór skref stigin á vettvangi sveitarfélaganna. Vegna þess að ég held að með góðu samstarfi og samtali að þá takist okkur betur til en með úrtölum og níð. Og þetta verða þá mín loka orð í þessari umræðu. Þá hefur borgarfulltrúin lokið máli sínu. Það var 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Hérna fórseti, er mælt í tíminn þarna í púltinu? Almennt séð, já.
mælt í tíminn? Sé ég fyrir að blikka þegar tíminn er að vera búin í púltinu? Já. Já, forseti, já, þetta var nú frekar skrýtin ræða. Sko, það er ekkert hægt að skipta rök eða áherslur í miðri á í svo stóru framúrkeyrslu verkefni eins og Gaia er. Það var alltaf og átti alltaf að vera fjárhagslegur ábati af Gaia-verksmiðjunni. Borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Ef að vitleysan er sögð nógu oft, þá halda sumir borgarfulltrúar að fólk var að trúa þeim. Það var sett upp fjárhagsáætlun viðskiptamódel fyrir Gaiu. Það átti að verða svo miklar tekjur af moltu og það átti að verða svo miklar tekjur af metani, en því miður hafa engar tekjur komið inn í stöðuna sem ykkur nemi vegna þess að það er ekki markaði fyrir metanið, það er brennt út í loftið og moltan er svo plastmenguð að það er ekki hægt að nota hana. Forseti, hún er notuð í landfyllingu fyrir utan veggina á sjálfri Gaia-verksmiðjunni. Þannig fór nú afurðirnar sem átt að bera uppi kostnaðinn af byggingu stöðvarinnar. Þess vegna er rangt sem að stjórnarformaður Sorpu, líklega fyrrverandi, ég man ekki, kannski borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir leiðrétti mig hvort sé núverandi eða fyrrverandi formaður stjórnar Sorpu, en þannig var þetta nú sett upp í upphafi og þannig var þetta selt á sínu tíma og Gaia átti að kosta 2 milljarða, ekki 6 milljarða og þetta átti að vera milljandi gangur í tekjuöflun í þessu félagi sem að forsenda þess að það farið í þetta sínu tíma. Þá hefur borgarfulltrúin lokið við að veita andsvari borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, það þýðir auðvitað ekkert að þráskallast við fólk sem að vill ekki hlusta og meðtekur ekki upplýsingar og það er ómögulegt að þessum vettvangi að leiðrétta rangfærslur vegna þess að hér hafa ætíð verið leiðrétta það rangfærslu sem að koma fram í ræðu borgarfulltrúans ítrekað og einn daginn gefst maður upp. Þannig ég ætla bara að segja þetta eina við borgarfulltrúan, margur heldur mig sig, ef maður segir lýna nógu oft, nú þá verður hún að sannleika og það er bara í hausnum á Vigdísi Hauksdóttur borgarfulltrúa. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti, akkurat, nú skilja kannski bæði ég, borgarfulltrúar og áheyrendur það hvers vegna Gaia fór 4 milljarða fram úr áætlunum. Úr því að formaður stjórnar Sorpu tala með þessum hætti. Þetta var alveg skýrt og ég þarf ekki að segja það aftur. Að það láti grundvallar að það átti að vera milljandi sala af þessum afurðum sem kom út úr stöðunni, bæði metan og molta og það hefur ekki gengið eftir. Og þá var umræðinu breytt í því að það átti að vera svo rosalega umhverfislegur ábati af þessu. Gott og vel, borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir er að fara hér með ósannindi, en þá er líka best að færa hennar málatilbúnað í mín orð, hver er umhverfislegi ábatin af Gaiu, þegar það þarf að henda allri moltunni og það þarf að flytja allt plastið okkar til Svíþjóðar til að brenna það. Þannig að þetta er svo mikið rökleysa og vittleysa sem er verið að bera hér á borð fyrir borgarbúa og borgarfulltrúa að það bara næri ekki nokkur átt. En því hefur nefnilega aldrei verið svarað út af hverju moltan er svona plastmenguð. Það var keypt eitthvað tæki sem var kallað kári sem átti að blása öllu plastinu í burtu þannig að moltan yrði svo hrein að það væri jafnvel hægt að borða hana, þetta eru mín orð, en svo bara kom annað, allt annað í ljós. Nei, þá var skipt takt, þetta átti að vera eitthvað rosalegur umhverfisábati. Það er ekki nokkur einasti umhverfisábati af Gaia-verksmiðjunni því að fyrst og fremst er þetta allt mengað sem kemur þarna út nema metanið og það er svo lítill markaður fyrir það því að hvað er nú verið að ræða hér í dag? Tillögur frekari flokkun loksins til þess að reyna að láta Gaia-verksmiðjuna virka, til þess að láta reynana virka. Borgarfulltrúin lokið við að veita ansvar öðru sinni. Næst veitir ansvar borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir.
Ágæta borgarstjórn, já, að því að það var nú verið að tala hroka og yfirlæti, þá held ég að þetta hafi nú sko alveg toppað það og ég vil líka bara nefna að orð eru til alls fyrst og tillögur eru til alls fyrst og þegar að þessi tillaga var lögð fram á 2019 af hálfu Flokks fólksins, þá voru viðbrögðin þannig að það var bara þessi upplifun skömm og hneisu að maður skildi bara láta sér detta í hug að leggja eitthvað svona til. Þannig að slíkur var nú hrokinn og yfirlætið. Þannig að þetta bara mjög sorglegt mál. Ég vil bara minna á Stundina sem að gerði mjög gott yfirlit á Sorpu og Gæ og öllu þessu ferli. Mjög góð rannsóknarblaðamennska af færum blaðamanni og þar sem þetta var allt reifað nákvæmlega og það hefur engin nokkur maður minnst á það að það hafi verið bull sem þar kom fram. Þannig að ég bara vísa aftur í þetta yfirlit í Stundinni sem að segir allt sem segja þarf í þessu máli. En við erum auðvitað komin hingað og það er allir glaðir með það að fara að taka þetta skref sem að svo sem búið að vita þurfa að gera. En ég vil líka bara benda á að margir eru komnir með heimagerð sem eru sjálfir búnir að taka upp hjá sér að flokka lífrænt heima hjá sér. Það er rétt að vona að þeir fá tækifæri til að halda sinni heimagerð, jarðheimagerð, þrátt fyrir þessi fínheit öll og séu ekki þvinguð til að taka við tunnum og látin borga ef þau eru að sinna, fólk er að sinna þessu sjálft, sem auðvitað margir gripu til þess ráðs þegar ekki lengi vel bólað á að ætti að fara að flokka með þessum hætti á söfnunarstað. Og moltan, já, við þekkjum náttúrulega öll söguna hana, hann átt að selja og eins og fram hefur komið hérna hún með öllu ónótæf. Þá borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar. Ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls og umræðum þennan lið lokið. Vindum við okkur því í næsta lið á dagskrá? Nei, bókarnir verða lesnar í lokfundar. Vindum við okkur í næsta lið á dagskrá. Það er umræða húsnæðismál í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og fyrst tekur til máls borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti ætlar að ítreka þá beiðni að borgarfulltrúar séu með slökkt á símum eða taki hljóðið af þeim. Þetta er ekki í boði. Já. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hér að ræða húsnæðismálin í Reykjavík og ég ætla að vera með nokkra glærur hérna með til að rifja svona upp síðustu ár. Kjörtímabilin er að ljúka en fyrir síðustu kosningar þá lögðum við sjálfstæðismenn áherslu á húsnæðismálin og töldum að það væri vaxandi skortur á húsnæði. Við sáum það með ýmsum hætti, allt frá því að heimilislausu fólki fjölgaði mjög mikið. Við sáum það að fleiri voru að bætast í hóp leigjenda þó að þeir vildu það ekki og svo framvegis. En ég ætla bara að rifja upp hérna svona bæði nýlegar og eldri fréttir. Hérna er Samtök iðnaðarins að fara yfir það að markmið borgarinnar 1000 íbúðir sé ekki nóg, því það þurfi 3500 nýjar íbúðir á ári og eins og við vitum þá er alltaf þungin á höfuðborgarsvæðinu og höfuðborgin hefur sögulega séð síðustu 100 árin verið aðalvaxtarsvæði landsins. Þannig að markmið í aðalskipulaginu til 2040 1000 íbúðir dugar ekki til með við það sem að Samtök iðnaðarins telja. Við skulum aðeins spá í hver fjölgunin væri á þessu aðalskipulagstímabili, þessi 18 ár sem eftir eru að því, ef að fjölgunin væri 2% á ári. Þá væru íbúar í lok þessa tímabils orðnir nálægt 200.000, 194.000 manns í Reykjavík. Það er þá fjölgað 46%. Það þýðir 61.000 manns, hátt í 30.000 íbúðir með það rúmlega 2 sé íbúð. Og þetta væri þá til viðbót við þá uppsöfnuðu þörf sem er í borginni og höfuðborgarsvæðinu. Það þyrfti, miðað við þessa mynd, ef það væri 2% fjölgun hér á ári, þá þyrfti 2.000 íbúðir á ári, ekki 1.000, tvöfalt meira. Og þessi tala, 2%, er bara mjög svipuð þeirri tölu sem við séð á Íslandi síðustu ár. Síðustu 3 árin hefur fjölgunin verið það bil 2%.
Við skulum rifja upp líka að aðalskipulagið byggir á mjög svartsýnni spá Hagstofunnar sem að var uppfærð nýlega en þá kom fram að það var gert ráð fyrir fólksflótta eftir bara 4 ár. Það er gert ráð fyrir því að fólk hætti að flytjast til Íslands. Það búa rúmlega 300.000 manns á Íslandi en það eru yfir 400 milljónir sem að mega búa á Íslandi án þess að sækjum það sérstaklega. Við erum aðilar í EES og ef við hugsum þetta eins og osmósu að þá er allt þetta mikla vatn í raun og veru í Evrópu og við erum með ansi mikið salt hér því að hér er kaupmáttur mikill, hér er vöxtur og hagvöxturinn hann kallar á störf og við erum að sjá fleiri og fleiri sem vilja flytja til Íslands. Þannig að það er engin leið að við séum að fara að sjá að fólk hætti að flytjast til Íslands eftir 4 ár. Nú skilaboðin eftir kosningarnar voru skýr. Það var ágætt að rifja það upp að borgarstjóri tilkynnti það að útþenslu borgarinnar væri lokið árið 2019 og borgin taldi að eftirspurnin væri yrði minni heldur en reyndist og með því að taka alveg fyrir útþenslu borgarinnar eins og hún var kölluð, það er að segja að byggja á hagstæðum byggingarreitum eins og í Austurborginni, að þá spáðum við því að það myndi verða aðalega lúxusíbúðir og svo leiguíbúðir. Nú á síðast ári þá kemur hérna fram í frétt RÚV að það voru 450 íbúðeiningar í boði frá Reykjavíkurborg á síðast ári sem er náttúrulega langt frá þessum 1000, hvað þá þessum 2000. Og fjöldi íbúða í byggingu eins og það er skilgreint hefur dregist saman. Og við getum alveg deilt síðan hver skilgreiningin en staðreyndin er svo að trendið er ljóst. Sjáum að samdrátturinn eins og við sjáum á þessu grafi, það er samdráttur allt kjörtímabilið og þrátt fyrir að það sé aukin eftirspurn þá er framboðið minnkað og þar lendi verður til gjá á milli framboðs og eftirspurnar í Reykjavík. Og þess vegna hefur verðið hækkað þrátt fyrir það að vextir séu hærri hér heldur en í nágrannalöndunum. Hvað segja fasteignasalar? Aldrei færri íbúðir til sölu í borginni, segir félag fasteignasala hérna í Fréttablaðinu. Ekki færri íbúðir í byggingu síðan 2017. Það er önnur staða. Nú síðan þekkjum við þetta, það voru 60, síðan 68% og svo 70% færri íbúðir til sölu milli ára. Það er hrun í framboði á íbúðum og meðalkauparið það hækkaði núna nýlega 5 milljónir á 2 mánuðum. 5 milljónir á 2 mánuðum. Útborgun fyrstu kaupenda í raun og veru horfin á 2 mánuðum. Á 2 mánuðum. Og hvað segir Húsnæðis- og mannvirkjastofnunin, HMS? Jú, hún lýsir þessu öllu í sinni reglubundnu skýrslu sem kemur út og við þekkjum. Það er líka hrun á auglýstum eignum, alveg eins og fasteignasalarnir lýsa. Þannig að þetta er ekkert úr lausu lofti gripið. Síðan er það annar mælikvarði sem að HMS mælir. Það er hlutfall íbúða sem seljast yfir ásettu verði. Þar er líka toppi náð og kannski verið toppnum náð aftur. Við sjáum á þessu grafi að allt frá 2013 þá voru þetta miklu hærra heldur en við séðaður. Þannig að HMS staðfestir þessi markaðsaðilar hafa sagt. En hvað sagði borgin? Rýmum það upp. Hvað sagði borgin? Hún kenndi bönkunum og sagði að bankarnir hefðu bæði spáð rangt og ekki lánað. Voru bankarnir sammála því? Nei. Bankarnir, þegar það er samantekið, lánuðu yfir 300 milljarðar til íbúðakaupa 2 ára í röð. Það er 1 milljarður á dag. Það er ekki að halda sér höndum. Það er 300 milljarðar á ári. Og hvað sögðu fjölmiðlar þegar greindu þetta? Jú, bankar lána nánast einvörðungu í steypu, sagði Kjarninn. Þeir lána bara í steypu. Það er einvörðungu, ekki til reksturs. Og þá getur það ekki staðist að þeir eru ekki lánað í steypu.
Þeir lánuðu nánast eingöngu í steypu. Og bankastjórnir sem tjá sig nú yfirleitt ekki hvað stjórnmálamenn segja, þeir sögðu Landsbankinn, við hættum ekki að lána til íbúðaverkefna, sama sagði Arion, Íslandsbanki, orsakavaldurinn í þessu máli eru ekki bankarnir. Hann annar og hver skyldi hann vera? Jú, komum aftur að samtökum iðnaðarins, fækkun á íbúum í byggingu vegna skorts á lóðum. Skortur á lóðum veldur því að það tekur lengri tíma að byggja og það dýrar að byggja og það minna framboð. Við lögum til lausnir, við lögum til 3000 nýjar íbúðir án tafar sem var til á okkar hér í þessum sal, fengum stuðning bæði verkalýðshreyfingarinnar og samtaka atvinnulífsins, samtök iðnaðarins, sem töldu að það veri lykilatriði að samþykkja þessa tillögur okkar. En hún var felld í þessum sal. Og svo lokum, áhersla borgarinn hefur verið á leigufélög, en hver eru áherslur og óski fólksins? Miklu fleiri vilja eiga og miklu færri vilja leigja. 90% vilja eiga frekar en eiga. En fyrir 20 ára síðan þá voru það 20% sem að vildu leigja, nú er það bara 10%. Og lokum, aldrei hafa fleiri verið leigjendur af nauðsyn. Þessi tala líka mikilvægt og þetta frá HMS. Þetta eru skilaboð frá fólkinu sjálfu. Þannig ef við súmarum upp þá sjáum við það að markaðsaðilar, samtök atvinnulífsins og verkalýðshreyfingin, bankarnir og fólki sjálft segir það sama að það vantar íbúðir svo fólk geti eignast heimili sitt og það vantar lóðir til að segja þetta byggja þeir. Hér þarf þess að breyta áherslur. Það þarf að opna Reykjavík, það þarf að opna fyrir byggingar, það þarf að opna fyrir lóðir, það þarf að opna fyrir tækifæri og ræsta út úr þessu húsi þannig að fjölskyldur og fyrstu kaupendur geti eignast heimili á eðlilegan hátt. Það gerist ekki með núverandi stefnu. Og ég held að þurfa að endurskoða bæði aðalskipulagið og gera nýja áætlun fólksfjölgun því að ég held að flestir séu sammála það sem skoða að spá Hagstofunnar svartsýni spá og hvernig getum við í Reykjavík byggt okkar íbúða áætlun á svartsýni íbúðaspá því við vitum að Ísland framtíðarland. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Það Alexandra Brím. Forseti, mér langaði bara rétt svo að benda á eitt sem að framkom í ræðu borgarfulltrúans Eyþór Laxdal Arnalds afsakið, en hann fór hérna yfir áðan borgarfulltrúin að bankarnir lánuðu nær eingöngu til steypu og það tæknilega séð kannski rétt hjá borgarfulltrúanum, en þar verið að tala að lána kaupendum til að kaupa húsnæði. Vandamálið að lánin til uppbyggingar aðila drógust saman. Það að segja, það var það sem þið héldu sér höndum og mér finnst það í raun bara óheiðalegt að leggja það að jöfnu og alltaf slá rökin út af borðinu að þeir hafi hægt á uppbyggingu með því að benda að þeir hafi aukið lánveitingar til kaupenda. En það að hækka lánveitingar til kaupenda í rauninni þurrkar upp framboðið, kemur í veg fyrir að markaðurinn þurfi að bregðast við því að verðin sé orðin of há með því að lækka verðin og í rauninni bara auka þrýstingur á verðhækkun á húsnæði. Þannig að mér finnst þetta í rauninni bara mjög skrítin röksemdafærsla hjá borgarfulltrúanum og vildi benda honum á þetta. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn, stórir verktakar hafa nú staðfest opinberlega að þeir fengu lán fyrir þau verkefni, sama hafa bankastjórnir gert. Vandamálið lá í því að það var lítið verkefnum hér í Reykjavík. Það var til dæmis mjög mikið lánað í verkefni af bönkunum á Selfossi, í Garðabæ, í Mosfellsbæ og í Kópavogi, en vandamálið lá í því að það var allt of lítið af verkefnum hérna á höfuðborgarsvæðinu, sérstaklega í Reykjavík, og þess vegna höfum við séð það að uppbygging eins og Selfossi hefur verið miklu hraðari, Garðabæ hefur verið tvöfalt hraðari vöxtur heldur en Reykjavík og svo framvegis. Þannig ef við bara berum saman þetta og við vitum það sögulega séð, hafa bankarnir frekar vilja lána til Reykjavíkur heldur á landsbyggðinni. Þannig að ef að borgarfulltrúin bara ber þetta saman,
þá hlýtur hann að sjá það að það er bankarnir, þeir voru tilbúin að lána í verkefni. Það vildi bara þannig til að það var of lítið af verkefnum í Reykjavík. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúi Alexandra Brím. Já, forseti, ég vil nú bara benda á það að það úðir allt og grúir af uppbyggingaráformum í Reykjavík og hafa bara sjaldan verið meiri. Það kannski rétt að uppbyggingaraðilar hafi fengið lánað, en það líka satt að það var dregið úr lánveitingum til þeirra, harðari kröfur gerðar og sérstaklega lánum á uppbyggingartíma sem getur hægt mjög mikið á verkefnum sem eru komin í gang og sett þróun mála í stopp á stórum svæðum. Og ég bara frábið mér að þessi rök séu slegin undan borðinu. Hvað sem okkur finnst, þá er þetta minnstakosti hluti af vandanum. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti Ágæta borgarstjórn, það er vissulega rétt að áformin eru mörg og þau hafa verið mörg lengi. Sum, eins og Heklureiturinn hafa verið í raun og veru á byrjunarreit í 8 ára eða eitthvað og eru jafnvel að færast aftur á bak. En af hverju voru verkefnin í Reykjavík svona erfið? Þú skulum líka velta því fyrir okkur. Gæti það verið vegna þess til dæmis að samningsmarkmið borgarinnar eru fólgin í því að leggja auka álögur á húsbyggjendur, til dæmis innviðaskatt eða innviðagjöld, til dæmis með því að leggja á kvaðir að sumt af húsnæðinu sem verið að byggja verði niðurgreitt í leigufélög eða til félagsbústaða. Því það vill þannig til að þegar að eitthvað er niðurgreitt þá þarf einhver annar að borga það upp og það eru fyrstu kaupmendur og aðrir sem kaupa íbúðirnar, en á byggingatímanum þá eru það verktakarnir sem þurfa að bera þessar byrðir og það er bara einfaldlega erfiðara að fjármagna svoleiðisverkefni heldur en þau verkefni sem við séð í Garðabæ, Mosfellsbæ, Kópavogi og í Árborg. Svona virkar þetta. Samningsmarkmiðin hafa hægt á uppbyggingu í Reykjavík. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari, þá telst andsvörum lokið og þá tekur næstur til máls Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta var nokkuð merkileg ræða en reyndar ennþá merkilegri greinagerð. Ég held ég hefði fengið eitthvað gallað eintak af henni en hún er 3 síður. Og greinagerðin segir sem í stuttumáli það að íbúðir hafa aldrei selst jafn vel eins og núna í Reykjavík og það vanti meira. Og það er vel rétt í kjölfar vaxtalækkana Seðlabankans og aukins aðgangs að lánsfé að þá fór eignamarkaður af stað með íbúðir í Reykjavík, íbúðir í Kópavogi, íbúðir í Hafnarfirði, íbúðir í Garðabæ, íbúðir í Mosfellsbæ, sumarbústaðum land allt, listaverk og hlutabréf sem allir eignamarkaðir tóku mjög mikinn kipp. Þegar við horfum yfir síðasta ári í húsnæðismálum í Reykjavík þá verður aldrei komið jafn mikið af nýjum eignum inn á markaðinn og raunar er það svo að greiningadeildir Landsbankans hafa lagt það mat á að hið mikla framboð sem kom út á markaðinn í Reykjavík hafa haft kælandi áhrif á markað sem samt reis svona gríðarlega hátt eins og réttilega kom fram í máli oddvita Sjálfstæðisflokksins. En ofboðslega var undarlegt að láta það algjörlega framhjá sér fara að öll auknu útlán bankana voru alls ekki til verktaka. Þau voru til kaupenda. Þau voru ekki á uppbyggingarhliðinni, þau voru á kaupendahliðinni. Áhættulaus lán með veði í fasteignum sem hleypti markaðnum upp. Það kemur út af fyrir sig ekki á óvart að oddviti Sjálfstæðisflokksins sé sérstakur talsmaður bankana í þessu máli en ekki þeirra sem hafa verið að reyna að afla sér lána og svo framvegis. Þetta er afskaplega pólitísk nálgun. Ef við bara aðeins rifjum upp stöðuna og það voru lagðar fram nýjar tölur bara fyrir 10 dögum í borgarráði,
að þá fjölgaði borgarbúum 2500 í fyrra. Og síðustu 5 árum hefur borgarbúum fjölgað meira en í nokkurn annan tíma sem ég þekki til. Fjöldi eigna kom inn á fasteignamarkaðinn og ég fer hér bara mjög hratt yfir. Það er meira en 1000 íbúðir sem að komu inn á fasteignamarkaðinn í Reykjavík. Það sem meira er að það voru samþykkt byggingarleyfi fyrir annað eins. Það er enn eitt metárið í pípunum í Reykjavík, þannig að minnstakosti 1/3 af uppbyggingu á Íslandi verður í Reykjavík og líklega gott betur, því við sjáum að þau sveitafélög sem að oddviti Sjálfstæðisflokksins telur að hafi verið að byggja mjög mikið, að þau eru heldur að gefa eftir. Þau eru heldur að gefa eftir. En Reykjavík heldur þessum jafna takti, þessum fyrirsjáanlega takti, vegna þess að við höfum verið útbæra á allar okkar upplýsingar og lagt fram okkar plön. En hver eru þau þá til næstu 10 ára? Við höfum samþykkt aðalskipulag til 2040, við höfum lagt fram lóðaúthlutunaráætlun til næstu 10 ára og bara lóðaúthlutanirnar eru 1000 íbúðir á ári, einkaaðilar eru með reiti upp á 3000 íbúðir sem þeir í raun hafa verið að bíða eftir að fara með út á markaðinn. Þannig að í Reykjavík gætu byggst hátt á annað 1000 íbúðir og jafnvel 2000 íbúðir. Þannig að það liggur alveg ljóst fyrir að það mun ekki standa á borginni varðandi uppbyggingu næstu ára. Það verður fjármagnið, þar að segja fjármagnun nýrra verkefna sem mun ráða þeim hraða. Þetta eru nú svo drjúgt yfirlit yfir allt það sem var að koma og fólk var að flytja inni á síðasta ára að ég meiri segja vanmata, en það er komið hér. Ef að við drögum saman síðustu 5 ár, að þá hefur Reykvíkingum fjölgað 12.000. Og reyna gott betur að því þarna er 4. ársfjórðungur síðasta árs ekki með. Það er yfir 5.000 íbúðir sem að fóru af stað og samþykktu áformin eru ennþá meira. Það sem við erum að tala er að næsti áratugur verður ekki bara í þessum takti, heldur getur hann verið ennþá umfangsmeiri. Næsti áratugur verður áratugur Reykjavíkur. Hvers vegna? Það verður áratugur Reykjavíkur vegna þess að Seltjarnarnes er ekki að fara að byggja meira. Kópavogur, jú, eitthvað að fara að þétta byggð. Garðabær mun halda áfram af nokkrum dampi. Mosfellsbær er komin með það út sem að Mosfellsbær hafði yfir að ráða. Það hefur fækkað íbúum í Hafnarfirði undanfarin ár, en núna er að koma nokkrar íbúðir þar sem að voru raflínur áður, en megin þrótturinn í uppbyggingun og höfuðborgarsvæðinu verður í Reykjavík. Oft og á tíðum hefði pólitíkin í borgarstjórn og landsvísu tekið andköfi við því að nú stefnir sem í það að það verði umtalsverður uppbygging í Reykjavík umfram hlutdeild Reykjavíkur í fólksfjölda á landinu yfir höfuð. Umtalsvert. Og það er eftirminnilegt að þegar Geir Hallgrímsson, þáverandi borgarstjóri, skrifaði inngang að aðalskipulaginu 1966, þá baðst hann afsökunar á uppbyggingunni í Reykjavík og sagði að það væri einfaldlega ekki á valdi Reykjavíkur að stöðva það ein og sér. Þar þyrftu aðrir að koma til. Núna er hins vegar samstaða það, greinilega hér í borgarstjórn og á landsvísu, samtök iðnaðarins hafa lagt fram stefnu það að eiginlega öll uppbygging á Íslandi eigi að vera í Reykjavík. Þannig tala samtök iðnaðarins nú að þessi áform 1.000–2.000 íbúðir á ári í Reykjavík, þegar þurfa að vera 3.000, sé jafnvel ekki nóg.
Það er kallað eftir því öll uppbygging á Íslandi verði í Reykjavík. Það sem er svolítið magnað er að það þarf ekki mikið að gerast til þess að Reykjavík sinni því. Aðalskipulagið og lóðaúthlutunaráætlun gerir nefnilega ráð fyrir yfir 1000 lóðum á ári og deiliskipulagsreitum því til viðbótar. Það sem við þurfum eins vegar að passa er að rýna í það hvernig þessi fólksfjölgun er saman sett. Oddviti Sjálfstæðisflokksins sagði hér áðan, aðflytningur fólks sem er að koma til Íslands til að vinna er vanmetin í opinberum tölum. Gott og vel, það getur verið rétt. Er þessi hópur fyrst og fremst að fara að kaupa sér íbúð? Eins og oddviti Sjálfstæðisflokksins virtist ganga út frá. Eða þurfum við að rýna í þetta og velta fyrir okkur hvort að það sé ekki innmitt, já, eftirspurn eftir öruggu leiguhúsnæði fyrir þá sem ætla kannski að dvelja hér til skemmri tíma og að þrýstingur verði ekkit síst á leigumarkaðinn heldur en kaupendamarkaðinn þó það vanti núna eignir inn á hvoru tveggja. Ef við höfum lært eitthvað af síðustu árum, þá höfum við lært að nota gögn til að taka ákvarðanir. Við höfum lært það í faraldrinum og við höfum lært það í húsnæðismálunum. Við sjáum að leigumarkaðurinn er að verða heilbrigðari með tilkomu óhagnaðardrifinna félaga, en fasteignamarkaðurinn í heild sinni er gríðarlega sveiflukenndur. Eins og við sjáum á því að vextir hafa farið niður 2 og upp 2% á ótrúlega skömmum tíma. Þannig að ég fagna því að nú eigi að setjast við eitt borð, rýna þau gögn sem til eru, safna þeim gögnum sem upp á vantar og leggja línur í aðdraganda kjarasamninga og til framtíðar. Við erum klár með alla okkar heimavinnu. Við erum klár með alla okkar sýn. Það er ljóst að það mun ekki standa á Reykjavík, en freistingarnar í pólitíkinni að reyna að slá sig upp á þessu eru greinilega fyrir hendur, en ég bið meiri yfirvegun, meiri yfirsýn og rök fyrir því sem hér er verið að halda fram. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari, Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég held að það sé, vægast sagt undarleg sýn á það að þeir sem eru að flytjast til Íslands eigi að vera í einhverju tímabundin leiguhúsnæði. Ég held þvert á móti að þeir sem hafa verið að flytjast til Íslands frá Evrópu hafi áhuga á að búa hér. Og ég held að eina af mistökunum sem við hefum gert ekki bara í húsnæðismálum heldur í skólamálum og fleiru er að halda að þetta sé einhverju farandverkamenn sem eru að koma hingað. Við erum að sjá mjög stóran hluta þeirra sem búa á Íslandi vera komna til að vera og við skulum bara viðurkenna það. Bæði í því hvernig við tökum á móti þeim, menntunarlega og húsnæðislega. Þegar við skoðum síðan afstöðu fólks til þess að leigja eða eiga, þá eru það ekki 80% sem vilja eiga af þeim sem leigja, eins og var fyrir 20 árum. Heldur eru það 90%. Við erum með þessar tölur ágæti borgarstjóri, alveg aftur í tíman, frá Íbúðalánasjóði og húsnæðis- og mannvirkjastofnun núna. Og síðan að halda það að leigumarkaðurinn sé í jafnvægi, það er ansi barnaleg bjartsýni þar sem að Airbnb datt út af markaðnum með 1000 íbúða og nú er heimurinn að fara af stað aftur og það er alveg gefið mál að eitthvað af þeim íbúðum sem núna fóru út af Airbnb fara aftur inn á Airbnb. Og þó að leiguverðið hafi ekki hækkað í takt við húsnæðisverðið í COVID-kreppunni, þá er lögmál markaðarins það að leiga hækkar í takt við fasteignaverð. Þannig er málið. Gögnin sem eru til undirliggjandi í aðalskipulaginu eru gölluð vegna þess að þau byggja þeirri bjartsýni sem við séð áður að fólk muni ekki flytjast til Íslands. En staðan er bara önnur. Og það sem við gerst líka er það að stórir hópar af erlendu fólki gera það verkum að menningi verður fjölbreyttari hér og þá er líklara að fleiri komi og hitti sína ættingja og vini og landsmenn. Þannig að halda það að það verði fækkun eftir 4 ár,
að útlendingar fari heim, það er rangt. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég var hér fyrst og fremst að tala það hvernig oddviti Sjálfstæðisflokksins slær því fram að hér muni fjölga hratt vegna þess að muni fjölga hratt störfum í ferðaþjónustu og byggingariðnaði. Og vekja máls á því að þyrfti aðeins að velta fyrir sér hvort að allur þessi hópur væri að koma til að setja stað eða vildi hugsanlega örugga leigu tímabundið. Og ég er ekki sammála því að það séu til góð gögn hug þess fólks sem er ófluttingað og meira sér ekki þeirra sem að hafa búið hér undanfarin ár vegna þess að við vitum að einn af göllunum í gögnum könnunarfyrirtækja sem gera skoðanakannanir þessi viðhorf að ná síður til fólks sem af erlendu bergi. Við vitum það. Við vitum það bæði úr ferðavenjukönnunum og þessum búsetu óskakönnunum. Það hefur verið heldur betra jafnvægi á leigumarkaði. Við erum alls ekki búin þar. Það þarf að halda áfram að byggja óhagnaðardrifið. Það þarf að halda áfram utanum reglurnar Airbnb sem að Reykjavík hafði mikla forystu að setja. Við verðum að vakta þennan húsnæðismarkað. Við eigum að draga ályktanir af gögnum og af gögnum að ráða alveg skýrt að Reykjavík í algjöru forystu í uppbyggingunni, í algjöru forystu varðandi fjölbreytta uppbyggingu, í algjöru forystu varðandi það að hér byggist líka óhagnaðardrifið húsnæði og eitt af stóru verkefnunum framundan að kalla eftir því að það sama verði gert í öðrum sveitarfélögum, það sama verði gert í öðrum landshlutum, þannig að það sé ekki Reykjavík sem beri fyrst og fremst byrðarnar í því að búa til heilbrigðan húsnæðismarkað á Íslandi. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég alveg sammála því að við höfum að gera meiri kannanir. Ég myndi til dæmis vilja að borgin tæki þátt í samræmdri þjónustukönnun Gallups til þess að athuga viðhorf íbúanna sem dæmi. Ég myndi líka vilja skoða hug þeirra sem eru fluttir og að flytjast til Íslands betur, en við eigum allavega að skoða þau gögn sem við höfum. Það voru 20% þeirra sem leigðu, sem vildu leigja, en nú bara 10%. Það ótrúlegu meirihluti sem vill eiga. En varðandi framtíðarsýnina, þá fannst mér vantan sem mikið inn í hana þegar það var talin upp bara fjölgun vegna ferðaþjónustu og byggingariðnaðarins og það væru erlendir aðilar sem kemur tímabundið í að vinna við þá vinnu. Ég alveg á öðru máli. Ég tel að þeir sem að flytjast til Íslands eru flestir komnir til að vera og flytjast með fjölskyldur sínar, eru með börn í skólum hérna í Reykjavík og það ekki bara ferðaþjónustu og byggingariðnaðurinn. Það líka fjórðastoðin, það hugbúnaðargeirinn. Það eru fólk frá, ég veit fólk frá Ástralíu og Bretlandi og Frakklandi og Bandaríkjunum og jafnvel Japan sem að vinna í hugbúnaðariðnaði í dag í Reykjavík og þetta mun vaksa. Kvikmyndagerðin sem að borgarstjóri talar oft hún líka alþjóðleg og svo má lengi telja. Þannig að halda það að hérna séu bara að koma einhverjir tímabundi farandverkamenn ekki rétt. Það ekki svo framtíðarsýn sem við erum hérna að tala Við erum að tala það að efla fjölbreytt atvinnulíf í Reykjavík og þess vegna þurfum við úrræði í húsnæðismálum fyrir alla og að segja það að það sé fjölbreytt gerð sem að Reykjavíkurborg stendur fyrir, þá það mikil einföldun. Því að það eiginlega ekkert sérbýli og það mjög lítið tvíbýli í Reykjavík sem eru leyfð. Þetta eiginlega allt fjölbýli með mjög svipuðum svona Excel-arkitektúr sem á kalla og það sótt á fjörur borgarinnar með slíkar blokkir og það ekki mikið fjölbreytni í því. Ég held að við getum gert miklu betur í því að hafa fjölbreytta kosti fyrir fólk sem með börn eða á mismunandi aldri. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, nú erum við að tala saman. Það þarf nefnilega fjölbreytta kosti. Við þurfum öll taka við höfuðið, en við þurfum ekki öll að sama.
og borgin hefur skorið sig algjörlega úr í fjölbreytni. Við sjáum það hjá þeim sem að meðal annars eru að starfa í þeim greinum sem að oddviti Sjálfstæðisflokksins nefnir, að það er svolítið kynslóðamunur, hvort að fólk ætla að binda sig í einu landi eða í einni fasteign eða binda fjármuni sína á þann hátt eða vera hreyfanlegri. Og við þurfum að mæta fjölbreyttum tímum, hafa alvöru kosti fyrir alla þessa hópa og það er eitt af því sem einkennir góða borg. Og þess vegna er eitt af því jákvæðasta sem gerst hefur í húsnæðismálum undanfarnum árum er að við höfum séð óhagnaðardrifin félög festa sig í sessi, við höfum séð alls konar uppbyggingu, við höfum í vaxandi mæli séð uppbyggingu í þágu kynslóðar sem er að byrja að minnka við sig. Þá losnar fullt af sérbýlum. Það er ennþá yfir helmingur af búsetukostum í borginni einhvers konar sérbýli og þetta er svo heildarmynd sem við þurfum að hafa undir. Í hverju birtist hún? Í aðalskipulagi Reykjavíkur, ný samþykkt, gríðarlegir uppbyggingamöguleikar þar án útþenslu, á þéttingarreitum. Í húsnæðisáætlun borgarinnar, fjölbreyttir kostir og alvöru lausnir til þess að láta þetta verða að raunveruleika eins og við höfum séð á undanförnum árum. Og við eigum að halda þessuna áfram að vinna með verkalýðshreyfingunni, með stúdentum, með byggingafélögum aldraðra og öðrum samstarfsaðilum sem vinni með okkur í því að gera húsnæðismarkaðinn heilbrigðari og fjölbreyttari. Þar er alls ekki öllu lokið enn, en við erum sannarlega á réttri leið í Reykjavík. Örstutt athugasemd. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari og þá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds óskað eftir að gera stutt athugasemd. Forseti, ágæta borgarstund, ég ætlaði bara að benda á það varðandi sérbýli að miðað við fasteignaauglýsingar eru 29 sérbýlisauglýsingar en af þeim eru talsvert margar sem að stendur vantar einbýli. Þannig að það eru talsvert þærinn 29 og er það sögulega minnsta framboð af sérbýli í sögu Reykjavíkurborgar. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Þá telst andsvörum og athugasemdum lokið. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og tilheyrendur, kannanir sýna að fólk vill frekar eiga, frekar en að leigja, en af hverju er það? Er það ekki að stórum hluta vegna þess að leigumarkaðurinn hér á landi er hræðilegur, það er ekkert leiguþak, það er engin leigubremsa, það er engar reglur um það, dýrt að leigja og erfitt að vera á leigumarkaði. 552 eru á biðlista eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði hjá borginni, þar af 125 barnafjölskyldur. Hér að ræða 6 einhleypa feður, 94 einhleypar mæður og 25 hjón eða sambýlisfólk sem eru með börn. Fjöldi á biðlista eftir milliflutningi hjá borginni eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði eru 233. Það er að segja þau sem eru að bíða eftir íbúð sem að hentar betur þeirra þörfum. Þetta getur verið ósk að komast í íbúð í öðru hverfi sem að henta betur eða ósk eftir því að komast í minni eða stærri íbúð. 136 bíða eftir húsnæði sem hentar þörfum fólks með fötlun. Nýjustu tölur sýna fram á að 72 bíða eftir húsnæði fyrir heimilislausa með miklar og flóknar þjónustuþarfir og 148 bíða eftir þjónustuíbúð aldraðra. Hér er að ræða 908 umsóknir. 908 einstaklingar hér í borginni sem að bíða.
Daginn talaði ég við unga konu sem hafði beðið í næstu 12 ár eftir félagslegu leiguhúsnæði borgarinnar. Án þess að biðin skilaði árangri. Á endanum gafst hún upp, hún nýlega komin aftur á listan og á meðan hún beið í allan annan tíma þá uppfyllti hún öll skilyrðin fyrir íbúð og var í mjög viðkvæmri stöðu. Og hún að greiða núna 250.000 krónur í leigu og 4 mánuðum hefur hún því greitt 1 milljón í húsnæðiskostnað. Við erum að tala að þessi unga kona hafi beðið í næstu 12 ár. Það ekki nóg að byggja margar íbúðir. Það þarf að tryggja að íbúðirnar sem eru byggðar hendi þörfum fólks, það þarf að byggja fyrir fólk en ekki fyrir fjármagn. Ég sé ekki velferðina hér þar sem fólk látið bíða og bíða til lengdar eftir húsnæði og hér hef ég bara tekið fyrir biðlista borgarinnar. Ég hef ekki fjallað fólki sem að greiðir himinhátt verð í leigu, getur ekki sótt félagslegt leiguhúsnæði því það uppfyllir ekki öll matsviðmiðin. Ég hef ekki talað ungt fólk sem að sligast undan afborgunum á næturvaktum og alls konar aukavaktum. Ég hef ekki talað fólk sem að dvelur í gistiskýli og hefur verið að biðlista eftir leiguhúsnæði. Ég hef ekki talað fólk sem að gistir inn á öðrum og ég ekki búin að tala fólk sem að býr í atvinnuhúsnæði, getur ekki skráð lögheimili sitt þar, né sótt húsnæðisbætur eða í húsnæði sem ekki hannað sem heimili. Það mjög langt í land að hér sé hægt að tala velferðarborgina, Reykjavík. Húsnæði á að vera fyrir okkur öll. Það á ekki að vera eðlilegt að það sé alltaf hundruðir að bíða eftir öruggu húsnæði og búi við ótryggar aðstæður. Við verðum að tryggja fólki örugt húsnæði og við þurfum að koma í veg fyrir að fólk sé látið bíða svona lengi og til lengdar. Að við skoðum stöðuna sem að núna fyrir framan okkur og bregðumst við henni. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég þakka kærlega fyrir þessa umræðu og ræðu frummælandans Eyþórs Laxdal Arnalds. Hér tala borgarstjóri allir þurfa að halda ró sinni, en það einn maður sem hefur farið úr jafnvægi í þessari umræðu og það borgarstjóri. Borgarstjóri hækkaði hér mjög róminn og það aðeins ávísun og eitt, það það að málin ekki nógu góðum farvegi. Ég satt fund í morgun sem var á vegum vegagerðarinnar. Það sem var verið að fara yfir samgöngusáttmálann. Og það kom fram þar í máli eins ræðumannsins að það væri mikið þrýstingur í Reykjavík. Þrýstingurinn væri frá fjármagnseigandum og verktökum sem að ætluðu sér að byggja upp á þeim reitum þar sem borgarlína á að koma, meðfram borgarlínunni. Þannig að nú það orðið opinbert. Og þá verðum við í sama orði að tala það að það búið að skapa svo mikla væntingar varðandi hina svokölluðu borgarlínu og hlustiði nú á tölunar, sem áætlað að kosti 3,5 milljarð hver kílómetr, sem ég skil ekki hvernig hægt að koma og klína á verkefni borgarlínu per kílómetr. Á meðan samanburðurinn við Vaðlaheiðargöngin sem að allir sem að hafa skoðað þá framkvæmd og hafa skrifað og reiknað út og ríkisábyrgðasjóður vildi ekki taka ábyrgð á. Kílómetrin í Vaðlaheiðargöngunum kostaði einungis 2,5 milljarð. Þrátt fyrir það að verktakar þar hefðu lent í miklu vandræðum því að þetta var ekki berg sem að var verið að fara í gegnum, heldur var þetta heiði. Og
verkið tafðist úr hófi, en kílómetrin í Vaðlaheiðargöngunum endaði samt í 2,5 milljörðum, en kílómetri borgarlínu á að endi í 3,5 milljarði, 3.500 milljónum. Já, það hægt að gera margt fyrir kílómetraverðið í borgarlínunni annað en að fara á stað með hana. En svo við komum nú aftur á því sem kom fram á fundinum, að það eru miklar væntingar hjá fjárfestum og verktökum að fara að byggja upp meðfram borgarlínu teinunum eða hvað þetta verður. Og það leiðir hugan að öðru. Það eru uppbygginga áform olíufélagana. Því það eru fjölmargar bensínstöðvar sem liggja akkurat í línu, borgarlínu. Og það eru framtíðarsamningarnir sem ég var að tala hér áður í þessu mánuði. Það er ekki bara þessar 14 lóðir sem við erum búin að sjá framan í, sem að borgarstjóri er búin að gera afsalsamninga, afsala borginni verðmætum. Við erum að tala Ægisíðuna, við erum að tala Egilsgötuna, við erum að tala Hringbrautina, allar þessar þéttingalóðir sem að má heita þessu heitar lóðir hér í borginni, út af því að stefnan sem er keyrð núna, það er þrenging, þétting, þrenging og byggja bara á þéttingareitum. Það er bara fyrsti dýllinn. En svo eru allir framtíðarsamningarnir sem felast í þessum samningum. Það eru alla bensínstöðvarnar sem liggja á brautarteinum borgarlínu. Og það eru framtíðarsamningarnir sem ég verð að tala og það eru framtíðarsamningarnir sem fjársterkir aðilar og verktakar að tala við vegagerðin og betri samgöngur. Það bíða allir í ofenni. Það ætla sér allir að græða á lóðaskorti borgarinnar, eins og við vitum. Reykjavíkurborg er nefnilega haldið í heima tilbúnum lóðaskorti. Og það er ekkert eitthvað sem er bara svona óvart. Auðvitað er það mannanna verk. Það er stefna borgarstjóra. Það er stefna meirihlutans. Því er hægt að breyta á einni nóttu. Reykjavíkurborg á gnótt af landi, því að borgarstjóri talaði hér sveitarfélög í nágrenni Reykjavíkur sem væri orðin landlaus. Reykjavíkurborg á gnótt af landi. Það væri hægt að fara með Reykjavíkurborg eins og farið var með Vestmannaeyjagosið. Það var þjóðarátak. Fleiri þúsund Vestmannaeyingar urðu heimilislausir úr einni nóttu. Það var farið í þjóðarátak, það var farið að byggja, það var farið að flytja inn einingarhús, það var hugsað í lausnum. Koma fólki undir þak. Undir þak. Þá var ekki verið að hugsa þessa steypu, drifnu, stefnu Reykjavíkurborgar eins og hún er búin að vera keyrð undanfarin áratug, 1,5, 2. Steypu drifin uppbygging á þrengingarreitum í Reykjavík. Þetta er framtíðarplanið og fortíðin hjá þessum meirihluta. Það er staðreyndin. Grámiklulega byggingar hvoran ofan í annari. Svo varla sést sóra ljós, hvað þá heldur grænn blettur. Jú, það var vist í Vogahverfinu pláss fyrir og skylda fyrir einum berjarunna og einum fermeter af grænum bletti til þess að væri hægt að uppfylla þessi grænu viðmið sem að borgin setur sér, og það var náttúrulega hlegið að því og þetta var farið á stað með þetta í fjölmiðla sjálfsögðu. En þegar verið að tala hér að það vanti íbúðir í Reykjavík, þá segir borgarstjóri að það sé alls ekki. Það er það bara víst. Það viðurkenna það allir og tala það, fagaðilar, samtök iðnaðarins, samtök atvinnulífsins, allir sem að vita á, tala það að það er það sem er að í Reykjavík núna. Frummælandi hér í þessu máli fór vel yfir það, borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds, að innborgun á íbúð sem að myndi henta ungu fólki, hún gufaði upp á 2 mánuðum. Á 2 mánuðum. 5 milljónir út gluggan. Vegna þess að það er bæði lóða
og íbúðaskortur í Reykjavík. Þetta eru alveg hrikalegar staðreyndir. En borgarstjóri vill hafa borgina í lóðaskorti vegna þess að þá er hægt að leggja á hærri fasteignagjöld og þá koma meiri tekjur inn í borgarsjóð til þess að setja í gæluverkefni. Hækkun upp á ykkur 16% síðastliðið 1 eða 1,5 ár. Það er bein ávísun á það að ráðstöfunartekjur heimilina minnka og minnka og minnka. Og það er því ekki nema von að í öllum plönum borgarinnar sem okkur hefur verið sýnd alltaf gert meira og meira ráð fyrir félagslegu húsnæði. Það er vegna þess að borgin haldið í þessu miklum lóðaskorti og framtíðarsýn ungmenna í Reykjavík þannig að þeir þurfa helst að komast inn í þannig húsnæði. Þetta hrikaleg framtíðarsýn. Hrikaleg. Sérstaklega þegar við búum í landi þar sem í gegnum áratugina þá hefur steinsteypan reynst besti lífeyrissjóðurinn. Langbesti lífeyrissjóður og einkastefnan við lýði hér á Íslandi. Þannig það. En virðulegi forseti, ég þakka þessa umræðu. Þetta verður augljóslega kosningamál hér í vor. Hvert borgin á að stefna, hvert á að þróa hann í byggð, hvernig við eigum að leysa þennan bráðavanda. Það neyðarástand. Það var neyðarástand fyrir 4 árum þegar ég var að taka þátt hér í minni fyrstu kosningabaráttu. Ástandið hefur versnað. Við þurfum ekki annað en að horfa á tölunar. Horfum á tölunar. Horfum á hækkunina. Horfum á hækkun fasteignavers. Þetta alveg rosalegt ástand. En þetta heimatilbúinn vandi. Hann skrifast eingöngu á borgarstjóra og meirihlutann sem vill halda höfuðborg Íslands í lóða- og húsnæðiskreppu. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Björn Gíslason. Áfram hægra megin. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér við að ræða húsnæðismál sem hafa mikið verið í umræðinu undanfarið. Nú svo komið að verðbólgan farin að láta á sig kræla og hefur Seðlabankinn meðal annars bent á í umfjöllun sinni stöðu og horfur að verðhækkanir á húsnæðismarkaði vegi þungt í verðbólgunni og geri útlit verðbólgu verra. Verðþróun húsnæðis skýrir tæplega helming verðbólgu á ársgrunni sem sýnir þann mikla vanda sem þessi þáttur veldur. Draga má þá ályktun að ef hækkun húsnæðisverðs hefði verið hófleg, hefði verið mun minni þörf fyrir hækkun vaxta og raunar ekki vafa á vextir væru lægri hefði húsnæðisverð ekki þróast með þeim hætti sem það hefur gert. Það augljóst að þeir sem geta haft áhrif á þessa þróun verða að grípa til þeirra ráðstafana sem duga svo hægt verði að ná vöxtum niður sem fyrst. Nú sveitarfélögin og þar með við í Reykjavík ráðum lóðaframboði og lóðaframboðið ræður miklu þróun húsnæðisverðs. Vandinn í Reykjavík sá að meirihlutinn sem hér við völd fylgir þeirri stefnu að ekki megi stækka borgina og brjóta upp ný lönd til að byggja á. Með öðrum orðum, íbúðum má aðeins fjölga með því að þétta byggð. Þéttingarstefna meirihlutans orðin einn helsti efnahagsvandi þjóðarinnar og veldur ekki aðeins Reykvíkingum miklum kostnaði, heldur landsmönnum öllum. Nú svo komið að framboð á íbúðum til sölu hefur minnkað hratt og nú 70% minna en fyrir ári síðan. Samkvæmt húsnæðisáætlunum sveitarfélaga
á íbúðaþörf sem birt var í janúar í kynningu Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar stöðu á húsnæðismarkaði, þá áætla sveitarfélögin í landinu að byggja þurfi 3.500 til 4.000 íbúður á ári næstu 5 árin eða ekki undir 30.000 íbúður á næstu 10 árum. Einnig kemur fram í kynningunni að ekki hafa öll sveitarfélög skilað inn húsnæðisáætlunum, því gæti þessi tala aukist alltaf 10%, alltaf 10%. Þess er sérstaklega getið að það þurfi að byggja meira á fyrri hluta þessa 10 ára tímabils. Við í Reykjavík getum nánast deilt í þessa tölu með tveimur til að finna út hver fjölda íbúða þarf að byggja í Reykjavík. Í okkar tilfelli hér í Reykjavík má því reikna með að það þurfi að byggja nálægt 2000 íbúðum á ári næstu 5 árin. Mannfjöldaspá Hagstofunnar sýnir fjölgun íbúa í landinu frá 2021 og þar er gert ráð fyrir fjölgun alltaf 50.000 manns til ársins 2030 samkvæmt miðspá sem Hagstofan gerir. Og háspáin reyndar gerir fyrir töluvert meiru en það er 90.000 og lágspáin 20.000 manns í fjölgun en sennilega raunhæft að miða við þessa miðspá. Nú, eins og áður sagði, þá heldur húsnæðisverð áfram að hækka þrátt fyrir vaxtahækkanir og því miður fer húsnæðiskostnaður hækkandi sem hlutfall af launum. Það sjá það allir að þetta gengur ekki upp og við þessu verður að bregðast strax. Stöðug uppbygging íbúða er mjög mikilvæg. Það sem snýr að okkur hér í Reykjavík er til að mynda að koma að skipulagningu Keldnalands sem allar fyrst og jafnframt reit 522 í Úlfarsárdal sem má segja sér nánast tilbúin. Nú glæran hérna sýnir okkur hversu dregið hefur hratt úr framboði íbúða og hérna, þarna gefum glæran. Og hérna, en varðandi stækkun Úlfarsárdal, þá var nú á sínum tíma hugsað að þetta hverfið þarna við frá yrði 25.000 manna byggð. Og ef ég man rétt, þá var það nú í tíð borgarstjóra Steinunnar Valdísar Óskarsdóttur sem það var og talaði fyrir þessu. Síðan var það ákveðið að minnka þetta í 18.000 manna hverfi. En nú er þetta að tala um að Úlfarsárdalurinn sem slíkur yrði 3.000 til 3.500 manns. Þannig að þetta Grafarholt og Úlfarsárdalur verum á nált kannski 10-11.000 það bil. En það er alveg ljóst að við verðum að brjóta upp land og skipuleggja lóðir til að sinna þörfum fólks sem vill byggja og fá lóðir til að byggja. Við ræddum hérna á síðasta kjörtímabili töluvert sjálfbærni hverfa og þar kom meðal annars fram að ákveðin stærð af hverfum var nánast nauðsynleg og þá jafnvel í félagslegu tilliti og það var talað um 15.000 manns í hverfi og þar var meðal annars rætt íþróttamál, svo ég segi það nú. Það tekið dæmi eins og Árbæjarhverfi sem 11.000 manns og Grafarvogur 20.000 og var þá reyndar rúmlega 20.000. Þar eru bæði á báðum þessum stöðum bara velgerð íþróttafélög og sinna sínu starfi vel. En það segir sig sjálft að fjölbreytnin mun meiri hjá því íþróttafélagi sem hefur meira bak við sig. Þannig að eins og gerist í Grafarvogi. En þetta er reyndar allt saman ágætt og allt það, en þetta er hluta því að það verður að taka tillit til þessa félagslega þáttar sem að hverfin byggjast á. Og það var talað um 15.000 manns að lágmarki og ég held að það hafi ekkert breyst. Ég hef ekki heyrt það og þannig að það er svona ýmislegt að spá í þegar þetta er svona verið að ræða þessi húsnæðismál, hverfismál og fleira.
Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, við erum að ræða hérna húsnæðismál í borginni og hérna ekki sýnist, ekki allir á sömu hérna niðurstöðum hvert ástandi er og ég var að viðurkenna það að hérna það getur stundum verið svolítið erfitt að átta sig á nákvæmlega hver staðan er. Nú hérna við fáum alltaf reglulega upplýsingar frá kynningardeild borgarinnar og borgarstjóra og formanni skipulagsráðs og fleirum einhvers konar stórkostulega uppbyggingu í húsnæðismálum hér í borginni. Já, það er verið að bera út í hús ekki bara í Reykjavík heldur í nágrannasveitarfélögunum líka. Tonnin öll af umhverfis fjandsamlegum pappír. Þannig að ástæða til þess að þakka borgarstjóra fyrir þessa yfirferð áðan að hún skildi ekki hafa verið í formi pappírsdreifingar hér til okkar borgarfulltrúa eða annars þar við fengum sem betur fer enn eina glæru kynninguna. En svona aðeins til þess að reyna að átta sig á stöðunum og þetta skiptir það máli ekki bara fyrir okkur borgarfulltrúa heldur borgarbúa og landsmenn alla að fá einhverja hugmynd hver staðan raunverulega er. Borgarstjóri dró upp mynd af leigumarkaðnum hér í borginni og taldi ástandið býsna gott. Það fór alls ekki sama við þá mynd sem að borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir teiknaði upp strax í kjölfarið. Alls ekki. Nú, við erum búin að fá hérna tvær teikningar af stöðumála. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnars hefur teiknað upp stöðu sem langt frá því að vera góð. Við sjáum það reglulega í fjölmiðlum og fréttum að ýmsir sérfræðingar koma og teikna upp stöðuna og segja ástandið grafalvarlegt, benda á að þetta grafalvarlega mál hafi áhrif á okkur öll, ekki bara borgarbúa heldur landsmenn alla í gegnum vexti og verðbólgu. Þeir segja í byggingu fækki, íbúum til sölu séu í sögulegu lágmarki og uppbyggingar áform séu ekki í takti við þarfir, það sé skortur á lóðum, skipulagsmál sé í ólestri og hagkvæmar íbúðir ekki í boði. Þetta ein myndin sem dregin upp. Og síðan hinn myndin, það þessi þéttingastefna sem öll í gangi og ég ætla að taka það fram að ég hef gagnrýnt það bæði hér og annars staðar að þessi þéttingastefna sem pólitísk ákvörðun að hún nánast aldrei í jafnvægi. Innviðir fylgja ekki með. Ég þekki það ágætlega úr stýrihópum og vinnuhópum sem að vinna að til dæmis uppbyggingu á hérna leikskólamálum og fjölgun leikskóla að þarna fer ekki þetta nauðsynlega jafnvægi sem þarf að vera. Nú svo annað sem kannski líka maður tekur eftir þegar maður fer hérna út fyrir bæinn eða borgarmörkin þá sér maður hvernig bílaumferðin stöðu hérna fram og tilbaka yfir heiðina og upp á Akranes og víðar að þar ungt fólk sem vill fá önnur húsnæðisúrræði heldur en hér í boði. En það svolítið erfitt átt að sjá hver raunveruleg staða borgarstjóri og borgarfulltrúi Alexandra Brím talar að hlutirnir séu í þokkalegu standi og meira þess að gott betur en það. Og þá þetta auðvelt að átt að sjá því að það eru ákveðnar freistingar eða freistni vandi í þessu máli að halla réttu máli. Ég ætla aðeins að ræða áætlanir eða áform. Alexandra Brím borgarfulltrúi talaði það að það úði og grúði alltaf uppbyggingar áformum í borginni. Að það úði og grúði af uppbyggingar áformum í borginni. Og það akkurat nákvæmlega það sem ég ætla að nefna. Og aðeins að færa mig yfir í kannski hvað aðrir segja stöðumála og þessi áform. Og þá ætla ég að fá að vitna í skýrslu fjármála og áhættu stýringarsviðs Reykjavíkurborgar sem var lögð fram við framlagningu ársreiknings bæði 2019 og 2020 og með leyfi forseta
þá ætla ég að fletta hérna upp á blaðsíðu 13 og tala athugasemdir eða ábendingar fjármála- og áhættustýringarsviðs, þar sem segir tekjur að fyrir árið 2019 orðrétt sala byggingaréttar nam 26 milljónum króna og var 3.753 milljónum króna undir áætlun. Sem sagt, áformin voru sem þessu munar 3.753 milljónum undir áætlun og sala byggingaréttum var 26 milljónum króna. Það eru áformin annars vegar 3.700, niðurstaðan 26. Þetta svolítið mikill munur. Og síðan ef við vitnum í nákvæmlega samskonar skýrslu frá fjármála- og áhættustýringarsviði frá framlagningu ársreiknings fyrir árið 2020. Að þar segir með leyfi forseta orðrétt, sala byggingaréttar nam 1,2 milljarði, þokkalega upphæð þar, en var 3.200 milljónum undir áætlun. Og það eru þessi áform sem að ég með þetta að velta fyrir mér, hvort það sé nóg, að vera með mikil áform, stór plön, stórar áætlanir, hvort að það sé nægilegt eitt og sér. Margir halda það fram að svo sé ekki. Og jafnvel þó við höfum séð einhvers konar stórkostleg uppbyggingar áform þarna á þessum árum, 2019 og 2020, sem að þessi ábending frá fjármála- og áhættustýringarsviði Reykjavíkurborgar athugasemdin á við, að erum við þá ekki að sjá nákvæmlega sömu aðvörunarorðin eða athugasemdirnar eða ábendingarnar fyrir árið 2021. Ég svo sem veit ekki því að það ekki komin skýrsla frá fjármála- og áhættustýringarsviði hvað það var. En eins og ég segi þá er ansi mikill munur á því að setja fram stór áform og síðan að láta þau framganga. En það breytir því ekki að stóra áhyggjuefnið er þessi grafalvarlega staða sem er uppi á íbúðamarkaði og það er kannski þess vegna sem við erum nákvæmlega að ræða þessi mál hér í þessum sal. Og ég vona að við förum að færa svolítið nær og finna einhverjar lausnir á þetta mál í staðan fyrir að setjast í einhverjar skotgrafir, borgarbúar og sérstaklega ungt fólk þarf ekki á því að halda. Að við förum að tala þetta mál með útúrsnúningum og einhverjum þættingi. Við þurfum að tala okkur niður á einhverja skynsamlega lausn. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Alexandra Brím. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, aðrir áheyrendur. Húsnæðismálin er okkur öllum hugleikin og það meina ekki bara okkur öllum hér inni, heldur eru tvö mál sem eiga hug flest allra borgarstjórna í Evrópu og þó við að vera leitað. Þetta var þetta sem mér var sagt þegar ég fór í mitt eina skipti sem fulltrúi Reykjavíkurborgar erlendis og Eurosættisráðstefnu. Allir sem ég talaði við voru sammála það að húsnæðismálin og umferðarmál væru tvö stærstu vandamál nokkurn veginn allra borga í Evrópu akkurat núna. Þetta var eitthvað sem við verum öll að hugsa Þetta eru mjög nátengd vandamál. Það er nokkuð sem vill gleymast, en það má alls ekki gleymast. Því að það mun aldrei takast að leysa þessi mál, eða þó að minnstakosti draga úr áhrifum þeirra, nema með því að hugsa lausnirnar á þeim saman. Það er skiljanlegt að vissum hóp hugnist best að byggja ný og dreifð úthverfi. Annars vegar þeim sem vilja helst bara kaupa stórt einbýli en finna ekki slíkt til sölu sem þeim hugnast á verðlagi sem að þau ráða við. Hins vegar þau sem að hafa þegar komið sér vel fyrir í húsnæði sem er líkar og hugnast illa breytingar í sínu nærumhverfi og vilja ekki upplifa að þrengt sé að sér, upplifa missi á útsýni eða ásýnd á hverfinu. Það er líka skiljanlegt að vissum markaðsaðilum hugnist það best. Til dæmis þeim sem vilja fá lóðir sem ódýrast til uppbyggingar og þannig hámarka þann hagnað sem mest á þeim verðmun sem er milli lóðar og uppbyggingakostnaðar annars vegar og markaðsvirði tilbúinnar eignar hins vegar. Fyrir þá aðila er mestur gróði í því.
Það er líka hlutfallslega ódýrara miðað við endanlegt söluverð að byggja á stórar eignir. Dýrasti hlutin af hverri nýrri íbúð þar að segja, eru til dæmis þeir fermetrar sem fara í eldhús og baðherbergi, enda eru þar miklar lagnir. Og fjölbýlishús með mörgum minni íbúðum þurfa fleiri slík herbergi á hvern byggðan fermetra heldur en til dæmis stór einbýlishús. Það eru hins vegar hagsmunir heildarinnar að þessi byggt þéttar. Þannig nýtum við innviði betur, leik- og grunnskóla, stíga, lagnir, nauðsynlega nærþjónustu. Þannig búum við til umhverfi þar sem verslun og þjónusta stendur undir sér í nærumhverfi og fækkar þannig bílferðum milli borgarhluta. Einnig búum við til grundvöll fyrir borgarlínu, hröðum og góðum almenningssamgöngum milli borgarhluta sem dregur úr mengun og minnkar umferð, sem er mikilvægt loftslagsmál í deiliskipulagi borgarinnar. Dreifð byggð hins vegar, austar og austar, kallar á meiri og meiri umferð í gegnum umferðarása borgarinnar, gegnum Grafarvog, Ártúnsbrekku og Miklubraut. Kallar á innviðauppbyggingu sem er dýrari á hvern íbúa sem nýtur þeirra og almennt er það verri landnotkun. Þegar fólk neyðist til að búa í mjög strjalli byggð, langt frá þéttingakjörnum, þjónustu, námi og störfum, þá fjölgar líka þeim bílum sem á þarf að halda á hverju heimili og það eykst sá tími sem fólk eyðir við að bíða í umferð. Það gefur líka auga leið að dreifð byggð krefst meira eingrips í ósnortna náttúru, brýtur meira land undir nýtt húsnæði á hvern íbúa en þéttbyggð. Það má alveg takast á smáatriðin á einhverju tilteknu svæði eða einhverja tiltekna framkvæmd, en þetta er staðreyndin fyrir uppi staðið. Þéttari byggð, minni landnotkun, minna uppbrot. Svo má nefna að það eru til gildir hagsmunir fyrir því að einhverjir gætu viljað að húsnæðisverð haldist hátt og hækki umfram verðbólgu. Þar má nefna fólk sem skuldsetti sig mjög mikill að kaupa húsnæði og hefur hagsmuni af því að það verði ekki skyndilega verðminna en lántakan. Það eru vissuleyti eðlilegir hagsmunir og við þurfum að meta þá hagsmuni á móti þeim hagsmunum fólks að geta keypt húsnæði á viðráðanlegu verði. Þetta getur þá orðið mjög óeðlilegt þegar stóra aðila á markaði er að ræða. Þau eru til dæmis þeir aðilar sem eiga stór eignasöfn, segi ég. Sérstaklega ef þessi eignasöfn eru skuldsett upp á móti. Stærstu hagsmunaaðilar í því samhengi eru annars vegar stór leigufélög og hins vegar bankarnir. Til margra áratuga voru lána- og húsnæðismarkaðir í svo slæmum skorðum á Íslandi að kaupa fasteign sem hélt verðgildi sínu meðan verðbólga át upp raunkostnaðar lántöku var ein helsta leiðin til eignamyndunar. Á þeim árum var bönkunum pólitískt stjórnað, útlán voru næstum aldrei góð fjárfesting fyrir banka og mun meiri eftirspurn eftir þeim en framboð, svo fólk fekk helst lán til húsnæðiskaupa gegnum pólitísk sambönd eða gegn loforðum atkvæði eða greiða á móti með einhverjum hætti. Bara klassísk íslensk spilling. Sem betur fer er nú öldin önnur, að minnsta kosti að mestu leyti. En við erum samt í þeirri stöðu í dag að verktakar og aðrir aðilar sem vilja byggja eru yfirleitt upp á banka komnir með fjármögnun, bæði í upphafi sem og með lán og uppbyggingartíma. Allar takmarkanir og tafir á slíkum lánveitingum geta hægt mjög á uppbyggingu húsnæðis sem á sama tíma hægir á því að nýtt húsnæði komin á markað sem heldur húsnæðisverði háu og viðheldur þannig verðgildi stóra eignasafna. Þess vegna er ekki skrítið að þegar húsnæðisuppbygginga gekk sem hraðast árin 2018 og 2019 hafi farið í gang mikil umræða og greinaskrif það að það stemdi í offramboð og verðhjöðnun. Fjölmiðlar sem eru með vafasama eigendastefnu birtu greinar að húsnæði safnaðist upp og seldist ekki og handvaldar greinarskrifaðar húsnæði seldist illa sem voru þá oft mjög dýrar lúxusíbúðir til að viðhalda þeirri orðræðu að borginni fari fram úr sér í skipulag nýs húsnæðis og það þyrfti að hægja á með einhverjum ráðum. Hver sem nennir að lesa blaðasöfn frá 2018-19 getur séð þetta. Í kjölfarið fór verktökum að ganga verr og verra að fá lán, sérstaklega lán á uppbyggingartíma sem hefur tafið mjög fyrir uppbyggingu í kjölfarið og þau lán á uppbyggingartíma sem voru veitt voru á undarlega háum vöxtum. Við þetta bætist svo heimsfaraldur sem hægði á uppbyggingu bæði með beinum áhrifum á fyrirtæki og starfsfólk en líka með áhrifum sínum á birgðakeðjur í heiminum. Það voru líka önnur áhrif. Þau voru þannig að þau sem héldu tekjum sínum í faraldrinum höfðu skyndilega mun færri hluti til að eyða peningum í, gátu ekki farið út að borða eða í ferðalög eða gert margt af því sem fólk notar að staðaldri peningarnir sinna í sem ekki grunnþarfir. Á sama tíma var vaxtastig Seðlabankans þannig að lántökuumhverfið var mjög hagstætt. Þeir lánuðu sem sagt til kaupa á íbúðum sem gerir fólki kleift að greiða hærra verð en eykur í raun bara þrýsting á verðhækkun húsnæðis og kemur í veg fyrir að markaðurinn þurfa að bregðast við því að enginn geti borgað hátt verð með því að gera fólki kleift að borga hærra verð
og býr þannig upp á við þrýsting á verðið og heldu á sama tíma að sér höndum við að lána féll uppbyggingar og sérstaklega téðum lánum uppbyggingartíma. Þetta gerði það verkum að framboð á húsnæði þurrkaðist hratt upp og hvað sem var orðið uppsafnað á markaði hvarf. Eina leiðin út úr þessu að byggja meira og hraðar og við megum ekki hlusta á úrtölur að framboðið sé aukast og hratt og ótta þeirra sem óttast að verðhjöðnun eða verðið á húsnæðinu haldi ekki í við lánin þeirra eða verðbólguna. Við þurfum að vera skynsöm með það hvernig við skipuleggjum. Þétt byggð sem styðst við þjónustu í hjóla- og göngufæri, 15 mínútna hverfi eins og við höfum talað og býður upp á borgarlínu milli hverfa og þéttingakjarna skynsamlegasta leiðin áfram. Þannig tryggjum við valfrelsi með því að byggja hverfi þar sem fólk getur valið að ganga, hjóla, keyra eða taka almenningsvagn og þannig nýtum við land, fjármuni og innviði betur. Það vond hugmynd að keyra í gegn ný hverfi áður en innviðir fyrir samgöngur geta tekið við þeim. Það vond hugmynd að hlaða meiri umferð á áttunsbrautina og það leysir ekki vandan að fjölga akreinum eða mislægum gatnamótum. Vandinn að það þurfa of margir að keyra borgarenda á milli. Vandinn að það ekki jafnvægi milli húsnæðis og náms og atvinnu milli borgarhluta. Vandinn að úthverfin eru á strjálbíl og standa ekki undir nærþjónustu og verslunum. Við erum með skýrar áætlanir að byggja upp, að þétta byggð, skipuleggja betur og byggja upp borgarlínu. Rétta leiðin að hraða uppbyggingu, skipuleggja fleiri íbúðir og gera skýra kröfu að minnstakosti 25% hlutfall húsnæðis á viðráðanlegu verði. Við getum hins vegar ekki stofnað byggingafyrirtæki í samkeppni við aðila á markaði eða farið í útlánaþjónustu í samkeppni við bankana. En við skipuleggjum lóðirnar. Við bjóðum á skýra sýn, fjölbreytt úrval og gott samfélag til að búa í. Við búum til aðstæðurnar til þess að það sé eftirsóknarvert að búa hérna og byggja hérna. Þetta eina leiðin til að raunverulega sporna gegn hækkun húsnæðisverð og hækkun leiguverðs og sjá öllum fyrir húsnæði. Takk. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Hér ræðum við húsnæðismálin í Reykjavík og gríðarlegar hækkanir á raunvirði fasteigna á höfuðborgarsvæðinu. Ég geri mig grein fyrir því að stefna þessa meirihluta hefur verið áhersla á þéttingu byggðar og uppbygging við borgarlínuásinn, svonefnda. Eins og margoft hefur komið fram í umræðinu hér þetta hins vegar kostnaðarsamt og helst myndi ég kjósa að þétting, þar sem hún möguleg, yrði framkvæmd samhliða öflugri uppbyggingu í nýjum hverfum austar í borginni, þar sem uppbyggingareitir eru almennt hagkvæmari. Forgangur borgarlínuverkefnis reyndar svo mikill að í staðinn fyrir að ljúka hverfum og innviðum fyrir þau kosið að byggja annar staðar til þess að tryggja tilgang borgarlínu. Hér vantar að mínu mati meðalhóf og tryggð við uppbyggingar áform. Sérstaklega þegar kemur að skólum og leikskólum fyrir ný hverfi. Nálægð við þessa innviði eykur lífsgæði og minnkar umferð á milli hverfa. Þess vegna það góð hugmynd, svo ég haldi áfram með þema borgarfulltrúa Alexandru Brím hér áðan, að ljúka uppbyggingu ungra hverfa. Ég vil síðan velta aðeins upp óskum íbúa. Eftir niðurstöður ferðavenjukönnun Maskínu haustið 2021 sagði meirihluti þessarar borgarstjórnar. Við verðum að hlusta á þessa bílstjóra sem vilja frekar hjóla eða taka strætó. Hvað með húsnæðismálin? 90% leigjenda vilja kaupa sér íbúðir. Miklu stærra hlutfall en hlutfall þeirra bílstjóra sem myndi frekar vilja fara með öðrum hætti til vinnu en að keyra. Eru óskir leigjenda rétt lægri en óskir bílstjóra? Veit þessi borgarstjórn betur að þessi sniðugra fyrir þau að leigja áfram? Hér rætt að fjöldi íbúða sé að koma inn á markaðinn. Af tölunni 1000 ári þó ekki allar að koma inn á eiginlegan íbúðamarkað, heldur fer hluti þeirra í húsnæðissamvinnufélag og í félagslega kerfið.
Ég tel að það væri gagnlegra fyrir umræðuna og heiðalegra eða við tölum frá Reykjavíkurborg og í framsögu kjörinna fulltrúa sem fara með framkvæmdastjórnina hér að þessar tölur yrðu sundurliðar betur við hvert tilefni. Á glærum hér áðan framgang húsnæðisstefnunnar kom til dæmis fram að 4.685 íbúðir hafi farið inn á markað á síðastliðnum 4 árum. Hvers vegna er ekki gert grein fyrir allri fjölbreytninni í lykiltölum? Hvert á markaðinn fóru þessar íbúðir? Þrátt fyrir að húsnæðissamvinnufélögin séu ágætis viðbót í flóruna, þá reyndar meðaltæmi búsetu réttarhafa í slíku félagi hér á landi ekki nema 7 ár. Sá valkostur virðist því enn sem komið ekki vera eitthvað sem íbúar hugsi sér til langs tíma og skorar ekki hátt í könnunum vilja fólks. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það mjög margt búið að koma fram hér í dag og ætla ég nú ekki að fara að endurtaka það allt saman. Þetta húsnæðismálin, þetta mál að verða stærsta málið í borginni þessa mundir og það vegna þess að það áþreifanlegur og sársaukafullur húsnæðisskortur í borginni. Það bara staðreynd málsins og það kemur mér aðeins á óvart hvað borgarstjóri fer í mikla vörn þegar við ræðum þessi mál. Það enginn að segja að það hafi ekki verið byggt þetta kjörtímabil. Það búið að gera alveg góða grein fyrir því en það hefur bara ekki verið byggt nóg og það það sem við erum að tala Þannig að við getum náttúrulega alltaf sagt, jú, eftir á, það átt að gera betur og gera meira, en ég held kannski fyrsta skrefið bara taka þessa umræðu með opnum hug og segja kannski já, við hefum átt að gera meira, en við munum þá sannarlega spýta í lóana núna og í framtíðinni, hvort sem að það verður þessi meirihluti eða samsetning af einhverju öðru meirihluta, þá þarf hvort sem þarf að byggja meira. Það vantar sárlega húsnæði fyrir þá sem eru að kaupa í fyrsta sinn, fyrir nemendur, félagslega húsnæðiskerfið, það hefur lagast, biðlistin hefur minnkað, en það vantar mjög mikið en þá upp á til þess að við getum boðið öllum þak yfir höfuðið og heimili, þar sem stað sem fólk getur kallað heimili sitt. Og það búið að segja það af helstu sérfræðingum þessa land sem eru í fjármálageiranum og eins og Seðlabankanum að ástæðan fyrir því að það eru verðhækkanir og það verðbólga og hversu viðkvæmur markaðurinn orðin meðal annars vegna þess að það mikill skortur á húsnæðismarkaði. Og þetta vandamál og hverjum einasta degi verið að tala þessi mál. Þannig á þetta þarf að hlusta. Hátt verð þýðir að framboð ekki nægjanlegt. Það þarf að auka framboð og við getum ekki þétta endalaust. Flokkur fólksins hefur verið tilbúin í að skoða og vera með í þessari þéttingastefnu. Sannarlega víða mátti þétta, en það verður að fara út fyrir þessa þéttingareiti og byrja að auka annar staðar möguleika á að byggja. Og eins og í Úlfarsárdal oft verið talað það, þar má bæta við miklu, þar eru innviðir allavega svona að koma til, það nýlega búið að opna þar glæsilega sundlaug og fleira, en þó að sé nú engin maturverslun þar í hverfun ennþá, þá það annað mál, en það hlýtur að fara eitthvað að gerast í þeim efnum og þarna má vissulega færa út kvíarnar. Síðan með þessi þéttingasvæði, þá íbúðirnar svo dýrar. Það líka vandamál að þessar litlu skonsur, inn á milli húsa núna, sem búið að sparsla í einasta bletti rándýrar eignir. Svo dýrar að það ekki einu sinni, ekki nokkuð leið fyrir ungt fólk að kaupa íbúð á þéttingareiti. Ég var nú í íbúð, fekk að koma inn í íbúð á Sólvallagötu núna, ekki alls fyrir löngu.
átti þar erindi við það sem fólk sem þar bjó og í þessu gamla fallega húsi, fallegi íbúð, en ég ætla ekki að segja ykkur hvað hún kostaði þessi íbúð. Fólk nýlega búið að kaupa þessa íbúð og það er alveg óheyrileg upphæð. Þetta er Vesturbærinn, gamla hverfið, þetta er ekki fyrir hvern sem er að eignast svona fasteignir. Síðan hafa gengið á víxlina alls konar ásakanir á hverju þetta er. Einhver var nú í fjölmiðlum daginn að segja að við skulum ekki fara að leita sökudólgi, en auðvitað er verið að reyna að greina og rýna í ástæðurnar, af hverju svona er komið fyrir Reykjavíkurborg. Og það hefur komið hér fram, meðal annars hjá borgarstjóra, að þetta séu bönkunum að kenna og verktökum að kenna og fleiri. Sumir hafa nefnt flækjustig byggingaferlis í Reykjavík, hversu svakalega flókið það er fyrir umsækjendur sem ætla að byggja, að fara í gegnum það kerfi. Það er nú engin stafræn lausn komin ennþá sem getur hjálpað til. Þannig að verktakar hafa jafnvel flúið borgina, nenn ekki að standa í samskiptum við kerfið hérna. Þetta er svolítan kraðak. Ég veit ekki hvort að þetta er allt saman satt og rétt. Nú síðan er það leigan og hún auðvitað fylgir því hærri sem fasteignaverðið er, því hærri er leigan. En hvað hefur borgin gert til þess að reyna að beita sér fyrir að setja þak á leigu? Akkur er ekki verið að reyna að skoða það? Borgin, meirihlutin í borginni, borgarstjórn, getur gert mikið í svona málum bara með því að vera með hvatningu, tilmæli og gera sitt til þess að til dæmis að halda leiguverði í einhvers konar svona, skynsamlegu samhengi við það sem við laun fólks. Þetta finnst mér að vel mætti skoða og þetta húsnæðismáli eiga að snúast öryggi fólks en ekki gróða og þar þarf borgin að stíga sterkar inn með einhverjum hætti. Auðvitað er maður mjög þakklátur fyrir þessu óhagnaðardrifnu félög, þau eru bara allt of fá. Þannig að það má gera þeim hærra undir höfði, nefna bjarg oftar og hrósa því sem oftast sem vel er gert á þessu markaði. Þannig að það sé alveg skýrt hvaða er sem að borgarstjórn er að segja og hver eru skilaboðin. En hvað verður næstu árin og næsta árið? Það þarf að byggja meira, það þarf að fara út fyrir þéttingareitina. Það þarf að finna leiðir til þess að það sé nóg húsnæði og framboð fyrir alla og stoppa karpum það hvort að það verða fleiri innflytjendur eða ekki. Við getum ekki séð það fyrir núna, en það er fólksfjölgun klárlega og nú þegar eru náttúrulega 100 manna sem vantar tak yfir höfuðið. Staðan er slæm akkurat á þessum punkti og sér ekki til sólar. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu, þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæta borgarstjórn og forseti. Vinafólk mitt reyndi að stækka við þessum daginn en fjölskyldan er núna vaksin upp úr íbúðinni sinni og þeim vantar auka herbyggi. Og þau voru sem sagt uppaldir vesturbæingar en eru nú harðlínu grafvóksbor eftir að hafa flúið fasteignamarkaðinn í vesturbænum til efri byggða vegna fæðingar fyrsta barnsins. Þau dreymir að komast í lítið sætt raðhús, helst með palli og garði fyrir krakkana. En vesturbæjarverðin eru bara því miður byrjuð að leiða út í úthverfin. En þrátt fyrir 2 innkomur er bara ekkert grín fyrir par á meðalaunum að stækka við sig á núverandi fasteignamarkaði. Það er eins og hefur margoft komið hér fram,
margfaldaður uppsafnaður húsnæðisskortur og verðið er orðið það uppsprengt að venjuleg laun eru farin að duga skammt í afborgarinnar á láninu samhliða gjaldhækkunum og rekstri fjölskyldunar. Svo er það verðbólgan sem þessi fasteignamarkaður hefur getið af sér. Hún er bara að éta upp kaupmátt launana í ofanálag. En skorturinn er bara ein hlið vandans. Hin hliðin er einsleitnin í húsnæðinu sem er þó byggt. Og þegar að vinafólk mitt sá loks eitt raðhús á sölu í hverfinu sínu, ákveðu bara að slá strax til og jafnlota eignin þyrfti alveg dágott viðhald, að þá var bara hörð samkeppni um eignina og þau í örvæntingu sinni ákveða að bjóða 10 milljónir yfir ásett verð. Það var bara allt sem að þau áttu og gátu. En það bara dugði ekki til. Það var eitthvað sem bauð hærra. Og það fáránlegasta við þetta er að það kostar svona 10 milljónir að koma þessu húsi í stand. Sögðu þau mér, sem sagt, við eldhúsborðið. En núna hefur stefnan sem sagt verið tekin á Mosfellsbæ hjá þeim og jú, það er mikið lengri akstur í vinnuna en að minnstakosti þurfa þau ekki að skrimta mánaðamótunum milli til þess að hafa fyrir afborgunum og upphaldi. Einn verktaki sem ég þekki orðaði þetta alveg rosalega vel þegar hann sagði: í þéttingunni er bara pláss fyrir sovjíska steypuklumpa og lúxusíbúðir. Annað borgar sig ekki að byggja og borgin vill ekki byggja neitt annað. En ég vil bara minna á að mörg eftirsóttustu hverfi borgarinnar, þau voru kannski skipulögð að borginni en þau voru byggð af fólkinu sjálfu. Og þá var passað að innviðirnir væru til staðar eða það væri verið að byggja þau upp samhliða. Ólíkt því sem að nú er gert, þar sem að helst hefur verið byggt, þar sem að innviðir eru þegar á þolmörkum komnir, sem hefur leitt til þess að fólk hefur neyðist til að sækja grunnþjónustu eins og leikskólapláss í hinn enda borgarinnar. En í áratug hefur þessi húsnæðisstefna ríkt og hingað erum við komin. Ég segi að þéttingin, hún á ekki að stýra því hvar eða hvernig við byggjum, heldur uppbyggingar tækifærin sjálf, þar sem að fjölbreytnin fær að vera í fyrirrúmi. Takk. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum, borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ekki það að þessi umræða snúast sagnfræði, ég vildi bara koma því tryggilega á framfæri að það er að sjálfsögðu alls ekki þannig að áður hafi það verið svo að innviðir hafi fylgt uppbyggingu hverfa. Þvert á móti og þetta vita allir eins og ég sem er alin upp í úthverfi í Reykjavík. Það voru ekki konar gangstéttar í Árbænum 20 árum eftir að hverfi byggðist. Við sóttum íþróttahúsinu upp í Breiðholti að það var ekki hægt að æfa í neinu íþróttahúsi í Árbænum. Börnin í Grafavogi og börnin í Ártúnsholti saminuðust í Laugalækjarskóla vegna þess að var ekki skóli í Grafavoginum þegar hann var að byggjast í upphafi. Og raunar voru krakkarnir í Árbænum fyrstu árin líka niður í Laugardalsskólunum í skóla. Þannig var þetta einfallega. Auðvitað fátækari borgan aðri tímar en við skulum ekki standa hér og halda því fram að áður hafi innviðirnir komið samhliða og það gerir það ekki nú. Það gleymdist mér að gera ráð fyrir Grafavogslaug, sundlaug í Grafavogi, í heilu hverfi. Og það var eitt stærsta mál Reykjavíkurlistans í kosningunum 1994 því að allir þessir innviðir í þessum góðu úthverfum Austurborgarinnar komu eftir að Sjálfstæðisflokkurinn var farin frá og það var einhver farin að sinna íbúum þessara hverfa. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir eftir að Óskar, já, svarandi, gjör svo vel, í pontu. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir svarar andsvari. Já, ágæta borgarstjórn og forseti,
Ég er hrædd að það geti verið að borgarstjóri vor, Dagbjörn Eggertsson, sé að muna hlutan vel og mörg önnur staðreyndatriði sem komið fram til dæmis í bókinni hans, sem að margir þurft að leiðrétta, en við skulum ekki tala meira kannski það. En jú, það er þannig, þrátt fyrir yfirlýsingar, og er þekkt bara af mörgum af mínu vinafólki sem hafa til dæmis flutt í nýju hverfin, hérna til dæmis við Hlíðar, við Valsheimilið og þar, að svo sannarlega lentu þau í því að það var ekkert leikskólapláss til staðar fyrir þau. Þannig að þrátt fyrir ágætar yfirlýsingar hið gagnstæða, þá er það bara því miður þannig að við byrjum svolítið á öfum enda. En gott og vel, hitt var það sem maður var að tala með sögulegar staðingar. Mér er búin að vera að dunda mér við það að skoða sögu uppbyggingu hverfa með gögnum sem verið gefin út af borginni sjálfri. Og það var bara svolítið skemmtilegt hvernig það var gert en áður fyrr, að þá voru kannski hverfiskipulag af borginni og það var hugað, ok, hér verður leikskóli, hér verður atvinnuplás, hér verður verslun og svo framvegis. Svo fengu til dæmis íbúar að velja á milli nokkrar mismunandi hönnuna á húsi. Þannig að íbúarnir sjálfir áttu alveg helling í hverfunum og stundum voru það þeir sem að settu á laggirnar fyrstu leikskólana og oft var það eiginlega þannig að þið getið bara séð til dæmis eins og Grafvogurinn. Hverfisbragurinn sem er þar, hann má svolítið rekja til þessa að fólk átti helling í sínu eigin hverfi og á það ennþá. Og ég tel bara að það sé alltaf einu góða þegar íbúar fá sjálfur að koma að því að skipuleggja hvað þeim þykir best að hafa í sínu hverfi og mæli með því eindrið. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagbjörn Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það er ágætt að rifja upp að lengi vel voru leikskóla foreldrareknir. Það var vegna þess að borgarstjórn hirti ekki að opna leikskóla. Íbúar í hverfum gripu til eigin ráða. Í Árbænum reistu íbúar fyrsta grunnskólan. Borgin laði til efnið. Það var vegna þess að var ekki til aur í kassanum. Og við lögðum sjálf fyrsta grasvöllin með eigin höndum, krakkarnir í Árbænum með fylkisfólki í sjálfboðastarfi. En það var vegna þess að í þá tíð að þá var þessum hverfum ekki sinnt og það var ekki litið þannig á að það ætti að byggjast sjálfkrafa. Ég er núna með hverfaviku í Grafarholti Úlfarsadal. Ég skora okkur að fara í það hverfi og sjá uppbygginguna þar í Dalskóla, bókasafninu, sundlauginu og núna íþróttamanneskjum fram. Við sóttum fyrsta semenspokan í íþróttahúsi í Árbænum sem var þá áratuga gamalt hverfi vegna þess að það var ekki íþróttahús þar. Og það þarf ekkert að segja að það sé einhver staðreyndavilla. Við hlupum yfir nótt frá Akranesi með pokan, létum þáverandi borgarstjóra Davíð Oddsson hafa hann í eigin personu, hann notaði hann í ráðhúsið. Það var náttúrulega metnaðurinn fyrir íþróttum í úthverfunum þá. Svona er þetta ekki núna. Það er rétt að við þurfum að hafa eigum fullt í fangi með að fylgja eftir þessu mikla uppbyggingarskeiði með leikskólum, grunnskólum, en það erum við að gera. Við erum að setja gríðarlega fjármuni og áherslu á þetta og þannig á að þróa og byggja borg. Ekki eins og gert var áður, það er bara rugl og bull að innviðir hafi fylgt uppbyggingu hverfa þá, það er eins og að gert núna og þannig viljum við hafa það. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, það er kannski eitt sem að byrja að nefna fyrst að við erum að tala fortíðina og það er á þeim tíma var Reykjavíkurborg ekki með nærri mikið af innstreymi af peningum eins og við erum með núna. Það voru ekki nærri margir skattgreiðendur. Það voru ekki nærja mörg fyrirtæki að borga mikinn arð. Þannig að það verður að segjast að með hversu mikil uppbyggingatími þetta var sem að hann er að vísa í og með hversu borgin hafði lítið milli handana með hvað hún hefur mikið núna, að þá vill ég bara hrósa þeim sem komu undan okkur og byggðu þessu fallegu hverfi sem við erum svo ógeðslega stolt af í dag. Og vonandi
getur kannski borgin lært eitthvað aðeins meira af þessu með því að hugsa, já, það er alltaf lagi að leyfa nýjum hverjum að byggja og draga úr skortstefnunni sem hefur núna ríkt til þess að leyfa íbúunum að koma undir sig fjölbreyttu húsnæði og sínum eigin hverjum. Takk. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Og þar með lokar mælendaskránni. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilærendur, þetta búið að vera fín umræða mikilvægt mál sem að stundum gleymist þegar við erum með önnur mál eins og COVID og svo auðvitað hefur við verið að ræða ýmis önnur borgarmál en ábyrgð borgarinnar á skipulagsmálum er mjög mikil og það er mikilvægt að við ræðum stöðun og horfurnar og það er eitt sem að sagan hefur kennt okkur að áætlanirnar hafa vanmetið kraftinn í íslensku samfélagi, vanmetið hvað margir vilja búa hérna og áætlanirnar hafa gert frekar ráð fyrir því að ungt fólk muni flytjast burt. Nú hefur það snúist við undanfarið og ég er alveg sannfærður það að Íslendingum mun fjölga verulega á næstunni. Við verðum að vera undirbúin undir það og eitt af því sem við höfum séð er að stærri og stærri hluti af launum fer í húsnæðiskostnað, hvort sem það er kaup á húsnæði eða leiga. Og eitt af því sem að hefur margsannast er það að leiguverð, það tekur alltaf mið af eignaverði og við vitum það líka að þegar það er reynt að koma í veg fyrir markaðsöflin og reynt að setja þak á leiguverð, að þá brýst það út með einhverjum öðrum hætti, til dæmis að það verður bara ekki byggt nægilega mikið, það verður biðlisti eða annað. Þannig að þetta endar alltaf með einum öðrum hætti á fjölskyldunum. Það er að segja annarkvort í formi hærra verðs eða skorts. Nú ég ætla bara að lokum að því að við erum búin að fjalla með þetta frá mörgum hliðum en þetta verðandi búsetu hættina, það er að segja sérbílinn, að þá er afskaplega lítið skipulagt af sérbílum í Reykjavík, næstum því ekki neitt. Og verð á sérbíli í Reykjavík hækkaði í miðbænum, sem sagt, þetta er frétt af RÚV hérna, að milli ára, það er að segja mitt síðast ár og ári áður, að þá hækkaði sérbíli í Grafarholti 34%, það er tvisvar meira heldur en fjölbýlið og í miðbænum þar sem að borgarstjóri býr hækkaði verð á sérbýli 36%. Það er vegna þess að það er enn meiri skortur á sérbýli miðað við eftirspurn heldur en á fjölbýli. Það hlýtur að vera þannig. Nú síðan ætla ég bara að varpa þessari mynd upp að því að það er ágætt að sjá hvað er að gerast á markaðnum. Ég bara flett upp fjölda auglýsinga þegar ég var í andsvörum við borgarstjóra áðan og það voru 29 auglýsingar fyrir sérbýli á fasteignavefnum mbl.is. En ef við skoðum þessar auglýsingar þá sjáum við það að það eru 2 auglýsingar þarna sem stendur einmitt Árbær og Grafarvogur, vantar einbýli og síðan eru þarna 1, 2 bara í þessari klippu 3 sem að íbúðin er seld sem er auglýsað. Þannig af þessum 29 auglýsingum sem að eru núna undir Reykjavík einbýli þá eru nokkuð margar sem eru annarkvort seldar eða eru bara auglýsing að það vanti einbýli. Það er að segja auglýsing ekki húsnæði heldur auglýsing að það vanti húsnæði. Og hérna fyrir nokkrum árum þá var nú mjög lítið auglýsingar þar sem var sagt að það vantar einbýli. Það var eiginlega bara ekki gert. Núna er það algengt að það komi slíkar auglýsingar. Og sérbýli geta verið dýr en þau geta líka verið ódýr. Og við erum að sjá það að
að þeir sem að vilja sérbýli þeir hafa þurft að fara annað eins og í Mosfellsbæ, Garðabæ, en þeir eru líka að fara í Árborg og nú eru að sjá Voga vatnsleysuströnd. Og ég spyr bara meirihlutann í þessum sal, er það þéttingin sem að menn sáu fyrir sér? Vogar vatnsleysuströnd? Það sem að byggð að dreifast, bæði mikilli fjarlægð frá miðborg Reykjavíkur, en líka ekki bara á höfuðborgarsvæði heldur út fyrir það og í fleiri og fleiri byggða kjarna. Þannig að þessi þróun, hún eingöngu vegna þess að það skortur í Reykjavík. Vegna þess að ef það væri ekki skortur í Reykjavík, þá værum við í öðrum málum. Og lokum kannski þetta, Reykjavík mjög landríkt, bæði sveitarfélagið sjálft á mikið land og líka einkaaðilar, hvort sem það eru aðilar hérna miðsvæðis eða á Kjalarnesi eða annars staðar. Borgin sjálfa mjög mikið. Hún hefur vissulega alla burði, alveg eins og borgarstjóri rakti, en hérna ég vil bara undirstrika það að borgin hefur alla burði til þess að auka framboð. Og ég held að við þurfum bara að vera betur undir sveifluna búin. Fyrsta lagi að reyna að láta það ekki koma okkur óvart, en þegar það koma óvart að bregðast við að festu og auka framboð eða minnka, ef að það skyldi nú gerast. En ég held að það sé fyrst og fremst það að tryggja að það sé nægt framboð af hagstæðu byggingarlandi fyrir þá sem vilja byggja, fyrir þá sem vilja eiga og fyrir þá sem vilja leigja. Þannig að það bara þannig, húsnæði fyrir alla. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og þá telst þessum dagskrárlið lokið. Við göngum til þriðja liðar á dagskránni sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að neyðarskýli verði opin allan sólarhringinn. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir tekur til máls. Forseti, borgarbúar, við erum með neyðarskýli til að mæta neyð af því að fólk á ekki að þurfa að dvelja úti. Samt eru neyðarskýlin einungis opin hluta af deginum. Neyðarskýlin eiga að mæta neyð en þau gera það bara frá klukkan 5 á daginn til klukkan 10 á morgnana. Við erum með velferðarstefnu sem segir að Reykjavík sé fyrir okkur öll, en ef þú ert heimilislaus, þá máttu bara hafa þak yfir höfuðið frá klukkan 5 að degi til 10 morgunin. Ef að veðurspáin sérstaklega slæm, þá áætlun virkuð að halda neyðarskýlum opnum lengur, en það ekkert kerfi virkjað til að passa að enginn þurfa að dvelja úti til þess að byrja með. Þar sem það fólk hér sem án heimilis, þá ætti neyðarskýlin að vera aðgengileg á öllum tímum sólarhringsins. Í velferðarstefnu Reykjavíkurborgar tölum við að engin tvö séu eins. Í því felst að mál hvers einstaklings metið á eigin forsendum og þess gætt að greining og leiðir til lausna og þjónustu séu sniðnar að hverjum og einum. Horft til aðstæðna íbúa sem þurfa á velferðarþjónustu að halda, meðal annars til fjölskyldu og nærumhverfis. Ég veit ekki hvernig þessi tímasetning 17:00 til klukkan 10 tilkomin, en ég veit að þarfir fólks eru misjafnar og ólíkar. Neyðarskýli eiga að mæta þeirri neyð að einhver að koma inn af götunni og af hverju eru þá neyðarskýli með opnunartíma og lokunartíma. Neyðin endar ekki 10 morguninn og neyðin byrjar ekki klukkan 5 daginn. Það minnsta sem við getum gert að tryggja að þetta skjól, neyðarskýlin, sé ávallt opin, óháð tíma sólarhringsins, að það sé alltaf hægt að leita eitthvert. Tillagan svohljóðandi. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að neyðarskýli borgarinnar verði opin allan sólarhringinn í stað núverandi fyrirkomulags frá 17 til 10. Í Reykjavík eru 3 neyðarskýli fyrir heimilislaust fólk. Einstaklingum sem glíma við heilsufarsvanda stendur til boða að fá skjól lengur og gistiskýlin eru opin lengur þegar óveðri eða kuldakasti spáð. Mikilvægt að fólk hafi þak yfir höfuðið alla daga ársins á öllum tímum. Það minnsta sem hægt að gera að tryggja að neyðarskýli séu opin allan sólarhringinn. Tryggt verði ávallt sér starfsfólk sem geti mætt ólíkum þörfum þeirra sem dvelja í neyðarskýlum. Velferðarsviði verði falið að útfæra efni tillögunnar.
Í greinargerð með tillögunni þá fjalla ég kostnaðarmat en í október 2020 kom fram að það myndi kosta 33 milljónir á ári að hafa gistiskýlin opin allan sólarhringinn. Gera þyrfti breytingar á samningi við Rótina rekstur konukots og huga breytingu á húsnæði þar sem þrengsli eru töluverð. Til að mæta sólarhringsopnun þyrfti að bæta 1,8 stöðugildi í konukot og 1 stöðugildi í neyðarskýlið á Grandagarði. Þetta var áður en viðbóta fjármagn vegna samnings rekstur konukots var samþykkt og á fundi velferðarráðs í lok árs 2021 voru samþykktar breytingar á samningi við Rótina, félagskvenna áföll og vímugjafa, rekstur neyðarskýlis fyrir konukot og þá var samþykkt að hætta að reiða sig á framlag sjálfboðaliða og breytingar gerðar á vaktaáætlunum því fylgjandi. Bætt var við stöðu teymistýru og breytingar gerðar á launaröðun forstöðu konu vegna þeirrar þjónustu sem starfsmenn munu veita þeim konum sem dvelja í smáhúsum í nágrenni konukots. Laun forstöðu konu voru hækkuð til samræmis við laun forstöðu konu í gistiskýlinu Grandagarði. Og það fjalla ítarlega þessar breytingar sem voru gerðar í greinargerð sviðsstjóra velferðarsviðs og þar kemur fram að kostnaður við þessar breytingar sé alls 29 milljónir króna á ári en ekki allur þessi kostnaður beint vegna neyðarskýlisins og kostnaðurinn við sólarhringsopnun neyðarskýla ekki verulegur. Neyðarskýlin í borginni eru 3. Gistiskýli Lindargötu fyrir heimilislausa karlmenn. Neyðarskýlið Grandagarði fyrir yngri heimilislausa karlmenn og konukot fyrir heimilislausar konur. Boðið upp á kvöldverð og morgumat, auk stuðnings og þjónustu frá vorteymi sem vettvangs- og ráðgjafateymi og starfsfólki neyðarskýlina. Í greinargerð þá fer ég yfir vorteymið og hægt að lesa það nánar, tíminn hleypur hérna fram manni. Rótin sér rekstur konukots og vinnur eftir skaðminnkandi hugmyndafræði þar sem áhersla er lögð á konurnar sem að nýta úrræðið og skipulag og verkferlar beinast að því að mæta þörfum kvennanna fyrir þjónustuna. Þar sem starfsfólk reynir að mæta hverjum og einum gesti á þeim stað sem hann staddur og veitir þannig einstaklingsmiða og valdeflandi þjónustu. En konukoti boðið upp á þvottafötum og hreinlætis aðstöðu. Svo skjólið, það dagsettur fyrir konur, það ekki að hjálparstarfi kirkjunar og konur í konukoti hafa aðgang að skjólinu á milli 10 til 15 alla virka daga og í neyðarskýli fyrir unga heimilislausa karlmenn boðið upp á kvöldmáltíð og léttan morgunverð, þvottafötum og hreinlætis aðstöðu. Í gistiskýlinu, neyðarskýli fyrir langtíma heimilislausa karlmenn boðið upp á þvottafötum og hreinlætis aðstöðu og einstaklingar geta fengið undanþágu á að dvelja innandyra utan hefðbundins opnunartíma ef heilsubrest að ræða og ekki þörf á bráða þjónustu. 301 einstaklingar eru heimilislausir í borginni samkvæmt nýjustu úttekt velferðarsviðs sem við fengum kynningu á fundi velferðarráðs þann 8. desember 2021 og þá var lögð fram úttekt velferðarsviðs á stöðu heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir í október 2021 og samkvæmt skilgreiningum sem eru notaðar þá stuðst við íþós skilgreiningu, svo kallaða með leyfi forseta sem skilgreinir margvíslegar aðstæður sem flokkast undir heimilisleysi. Að ræða mjög breiða skilgreiningu sem tekur tillit til þátta sem falla jafnt undir heimilisleysi sem húsnæðisútilokun á ensku housing exclusion og undir íþós skilgreininguna falla 13 þættir sem skiptast í 4 yfirflokka og 13 aðgerðaflokka. Yfirflokkarnir eru 1 á götunni, 2 húsnæðislaus, 3 ótryggar húsnæðisaðstæður og 4 ófullnægjandi húsnæði. Þegar við skoðum aðstæður fólksins, þar segja hjá þeim 301 sem eru heimilislaus, þá skiptist það þannig að 1% bjó við ofbeldisógn, 7% bjó í ótryggum húsnæðisaðstæðum, 14% byggu í húsnæði og með langtíma stuðning, 4% voru að útskrifast af stofnunum, 40% voru í húsnæði fyrir heimilislausa
og af þessum 301 þá voru 3% á víðavangi við slæmar aðstæður, þar að segja 8 einstaklingar og 31% í neyðargistingu sem eru þá 93 einstaklingar. Stefna Reykjavíkurborgar í málefnum heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir sem gildir til ársins 2025 hefur sett fram leiðarljós og yfirmarkmið með mælikvörðum. Eitt af þeim snýr að því að enginn neyðist til að sofa úti. Þar stendur meðal annars að sveitarfélögum ber skylda til að veita íbúum sínum aðstoð þegar þeir geta ekki leyst úr húsnæðisvanda sínu sjálfir og því ber að stefna því að enginn neyðist til að sofa úti og í því skyni þurfa að tryggja nægan fjölda neyðarrýma og meta þörf á bráðabirgðahúsnæði fyrir fólk á meðan unnið er að varanlegri lausnum fyrir hvern og einn einstakling. Ég tek undir mikilvægi þess að sé nægilegt húsnæði að það þurfi alltaf að vera til staðar og í þessu samhengi þá er ekki nóg að huga fjölda gistirými í neyðarskýlum, heldur þarf að gæta þess að skýlin séu ávallt opin. Mikilvægt er að huga að fjölbreyttum þörfum fólks og því er áríðandi að neyðarskýlin séu opin allan sólarhringinn og standi fólki til boða óháð tímadags og fólki sé ekki vísað út á morgnana. Og hér síðan vil ég nefna mikilvægi þess að starfa með fólkinu sem þekkir best til og það verði litið til þess sem stendur í stefnunni málefni heimilislauss fólks með miklar og flóknar þjónustuþarfir með leyfi forseta við starfsmannaráðningar í sértæku húsnæði og neyðarskýlum sé starfsmaður með eigin reynslu af málaflokknum. En það snýst að hafa þessi skýli opin allan sólarhringinn, það sé ekki opnunartími, það sé ekki lokunartími, þetta eru þessi 3 skýli sem við erum að tala tryggja að þau séu opin, aðgengileg óháð tíma sólarhringsins, að það sé allan þessi fullvissa að fólk geti leitað þangað óháð því hvort að klukkan 11 hádegi hafa þetta opið. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar. Forseti minni á að það er samkomulag að taka bæði andsvör og svör úr sæti. En það er Vigdís Hauksdóttir, skjöru svo vel. Já, forseti ágætu borgarstjórn og tilheyrendur. Ég þakka fyrir þessa tillögu sem að hér er borin upp neyðarskýli fyrir heimilislausa verði opið allan sólarhringinn. Ég vil minna á að í ágústmánuði 2018 stuttu eftir borgarstjórnarkosningar þá funduðum við í minnihlutanum og báðum fund varðandi þessi mál og þar var lofað öllu fögru að það yrði komið betur til móts við þá sem að eigum sárt að binda í borginni. Það hefur eitthvað verið gert en alls ekki nóg og hér er lögð fram þessi tillaga. Ég vil því spurja borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttir að því að nú veit ég til þess og veit það að hún situr í velferðarráði. Hvað er svona það helsta sem hefur rætt þar varðandi það sem geti fallið undir þessa tillögu og hvers vegna eru neyðarskýlin ekki opin allan sólarhringinn? Það var farið yfir það vantaði þarna einhverjar 30 milljónir inni og kannski 1,5 starfsskildi eða 2 aðila til að manna þessa neyð. Þannig að hvers vegna er ekki búið að taka á þessum málum af hálfu meirihlutans? Stóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvar Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, já, ég ætlaði að tala meira vorteymið en það gafst ekki tími til þess. Það hefur verið fjallað þjónustu vorteymisins ítarlega í samhengi við það einstaklingar sem hér ræðir. Það er vettvangs- og ráðgjafateymi Reykjavíkurborgar og nú síðast fengum við ítarlega kynningu á í rauninni stöðu hópsins, niðurbrot út frá bara í rauninni hvernig aðstæður hópsins eru og ég bara verð að viðurkenna, ég veit ekki af hverju þetta hefur ekki verið gert fyrr. Það er bara besta svarið sem að ég get
gefið. Sanna Magdalena Mörtudóttir, slúki við að svara ansvar, veitir það ansvaru sinni Vigdís Hauksdóttir. Já, ég þakka ansvarið. Ég kannski tek það fram að forma velferðarráðs borgarfulltrúinn Heiðbjörg Hilmisdóttir á nú líklega eftir að tala hér í þessari umræðu, þannig að hún hefði nú frekar kannski geta þá svara þessum spurningum sem að ég að spyrja tillögu flytjenda að, en ég ætla bara að lýsa því hér yfir því að ég ætla ekki að fara í sérstakar ræðu undir þessu dagskrárlið, en ég styð þessa tillögu að heilum hug. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni, eða þá ansvarum lokið. Hérna forseti minni á að beina ansvarum sínum að ræðumanni, ekki öðrum borgarfulltrúum. En næst á mælendaskrá er þá Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, byrja á að þakka fyrir alveg ágætis tillögu og vel unna og greinar góða. Hún efni sem við þekkjum vel og höfum margoft rætt, hvort að neyðarskýli eigi að vera opið allan sólarhringinn og hvort að neyðarskýli eigi líka að vera virkniúrræði eða hvort þau eigi að vera neyðarskýli þar sem fólk kemur og sefur. Það auðvitað skipta skoðanir á því og við ræddum þetta meðal annars fram og tilbaka þegar við vorum að samþykkja stefnuna og vorum að vinna stefnuna hér í upphafi þessa kjörtímabils og reyndar höfum við líka rætt þetta á fyrra kjörtímabili. Stefnan sem við erum með núna gildir til 2025 og við settum hana, hún byggir á þessum 4 stoðum eins og þið þekkið, skaðaminnkandi nálgun. Við erum að reyna að færa okkur í það að við séum ekki að setja ströng skilyrði fyrir þjónustu eða húsnæði. Við erum að setja notendunar í fyrsta sætið, valdefling og virkni, allra sem að þjónustan snýr að og við erum að reyna að taka tillit til þess hvað hver og einn vill og veita honum þá þjónustu. Við höfum líka sett meiri fókus á starfsfólkið og þetta oft erfitt starf að veita heimilislauslu fólki með miklar og flóknar þjónustuþarfir stuðning og ráðgjöf og til þess að geta náð fram sínum markmiðum. Og erum að skoða það sérstaklega og svo þetta samfélagið og þessi vöktun á aðgerðum fólks og við settum með þessari stefnu 34 aðgerðir, sérstaka aðgerðaáætlun og ég get sagt ykkur frá því að af þeim eru 12 aðgerðum lokið, viðvarandi, 18 aðgerðir eru í ferli og vinna var ekki hafin við 4 aðgerðir þegar við tókum þessa stöðu síðast. Við fengum úttekt líka í lok síðasta árs á fjölda fólks og stöðu þeirra sem eru heimilislaus og ég get sagt ykkur frá því að frá 2017 hefur fækkað 14% í þessum hóp, hlutfall kvenna hefur verið 3. Ríkisfang hefur haldist nokkuð stöðugt frá árinu 2012, það hlutfall, þetta alltaf það bil 10% sem er með erlent ríkisfang. Og flestir heimilislausir eru á aldrinum 21 til 49 ára og mesta fjölgunin núna milli 2017 og 2021 í hópnum 31 til 40 ára og meiri fækkun í yngri hópnum sem var einmitt eitthvað sem við svolítið settum okkur í stefnunni. Og 40% af heimilislausu fólki eru í þjónustu vettvungs- og ráðgjafateymisins okkar og það eru 2/3 karlar og 1/3 konur. Og þetta teymi algjörlega búið að sanna sig og ríflega það, enda höfum við styrkt verulega. Nú þessi úttekt auðvitað eins konar grunnur fyrir því að við fáum betri upplýsingar og hún í rauninni enn vandaðri heldur en fyrri úttektir af því við erum búin að vinna áfram með þessa ethos skilgreiningar, þannig að við erum komið með sambærilegri gögn miðað við önnur lönd. Það líka starfshópur framtíðarþróun vettvangs- og ráðgjafateymisins sem að ljúka störfum og hann að koma með til okkar betri upplýsingar hvað hefur tekist vel til hjá þeim og hvað hefur tekist verð til og hvernig við getum styrkt þeirra starf enn frekar. Við fengum úttekt á því hvernig bara þessi innleiðing hefur gengið, skipuðum hóp sem að fara yfir núna aðgerðaáætlunina og finnst eðlilegt núna að við leggjum fram nýja aðgerðaáætlun þar sem þessi mál hafa reynilega verið í ákveðinni gjörgæslu á þessu kjörtímabili. Og við munum líka nýta okkur gögn sem við erum að fá erlendis frá það hvernig gengur best að minnka heimilisleysi og stuðla því að
það fólk sem heimilislaust komist út úr þeim skaðlegu aðstæðum. Við höfum á síðasta ári líka veitt eftirfarandi leyfi eða velferðarsvið réttar sagt sem við munum nýta okkur, rannsóknir á, það var rannsókað úrræði fyrir þungaðar konur í neyslu hjá Reykjavíkurborg, kortlækning og húsnæðisvanda fyrir fanga, aðferðir félagságæða til að valdefla notendur, rannsókn á því, rannsókn á notuðum sprautunálum með tilliti til þeirra efna sem í þeim greinast og svo lífssaga og reynsla kvenna í konukoti. En eins og þið munið aflaust þá voru þjónusta við konur, svona kannski nýtt áherslu atriði hjá okkur og þeim hefur svona, hvernig við getum mætt þeim betur. Þannig að við munum nýta allar þessar upplýsingar til þess að fara yfir aðgerðaáætlunina og athuga hvað við getum gert betur. Og við höfum sannarlega gert margt og mér finnst mikilvægt að við svona, hver og einasti sem að kemst út úr heimilisleysi það er ótrúlegur sigur og mikil hamingja, ekki bara hans, heldur oft margra í kringum þau. Og það er mikið til unnið að gera það og þess vegna höfum við líka hér ákveðið að fjárfesta í þessari mikilvægu þjónustu. Þetta auðvitað ekki stór hópur fólk sem betur fer, en 2019 voru við með í þennan málaflokk 732 milljónir króna, 2020 var það 1 milljarður og 2021 það 1,4 milljarður. Þannig að við getum alveg séð það að það er ekki það að okkur finnist ekki fjármagnið eiga að fara í það að hafa opin neyðarskilin á daginn. Það er bara ákveðin stefna sem hefur verið svo að í rauninni setja allan fókus á það að veita fólki stuðning þar sem það er á hverjum degi, þar sem það er út í samfélaginu ef það vill það og að veita fólki heimili. Og okkur hefur faktist gengið nokkuð vel í því og við höfum eins og úttektin sýndi að núna búa 8 einstaklingar að 3% af hópnum á víðavangi við slæmar aðstöður, það er auðvitað hræðilegt og alvarlegt, en 2017 voru þetta 76 einstaklingar eða 21% af hópnum, þannig að við sjáum það að við höfum þó náð utan hópinn og við erum búin að koma flestum í tryggari aðstæður. Það hefur fækkað í neyðarskilunum sem er gott og það er okkar stefna og var algjörlega ávarpað í stefninu okkar að það á enginn að þurfa að dvelja lengi í neyðarhúsnæði. Neyðarhúsnæði er neyðarhúsnæði. Núna höfum við tryggt það að það er engum vísa frá neyðarhúsnæði vegna plássleysis. Það getur komið fyrir vegna einhverja átaka sem kunna að verða en ekki vegna plássleysis. Við viljum að meðaltali dvelji einstaklingur með litlar þjónustuþarfir ekki lengur en 14 daga í neyðarskýli af því að það er ekki gott fyrir fólk sem ekki tilheyrir þessum hóp. Við gefum okkur aðeins lengri tíma fyrir þann hóp sem er með miklar og flóknar þjónustuþarfir en þó er ekki talið ráðlagt að það sé lengur en 3 mánuðir. Og það er eitthvað sem við höfum verið að reyna að vinna núna með því að fjölga húsnæðisúrræðunum verulega og eins og þið sjáið í öllum gögnum frá okkur og vitið að þá höfum við fjölgað húsnæðisúrræðum verulega. Við höfum fjölgað neyðarrýmum og íbúðum 49 á þessu tímabili og við höfum líka reyndar fjölgað fjölgað húsnæðis íbúðum þennan tíma, en neyðarrýmum vissulega líka 15 rými fyrir unga karla. Þannig við höfum gert mjög margt til þess að reyna að koma fólki í húsnæði en þau tilheyra áfram hópnum heimilislaust fólk þó þau búi þar en þau fá þjónustuna þá þangað. Í stað þess að við færum að byggja upp virkniúrræði eins og við sannarlega ræddum fram og tilbaka þegar við vorum að gera stefnuna að þá höfum við valið það að styrkja kirkjuna til þess að vera með mjög gott úrræði sem heitir Skjólið sem er þá fyrir heimilislausar konur þar sem konum sem vilja fylgt í, hefur virkað vel. Svo höfum við styrkt Samhjálp sem býður hádegisverð þar sem að fólk blandast, þannig að það er ekki þá bara einn hópur, það er ekki bara heimilislaust fólk á þeim stað, heldur alls konar fólk og við getum mætt. Sama hjá Hjálpræðisernum, það geta allir mætt þar í hádegismat og þeir borga sem borga og þeir sem ekki geta borga ekki.
Hjálpræðisherinn hefur sett upp sérstakt virkniúrræði fyrir dagúrræði þar sem fólk getur komið og farið í sturtu og þvegið föt og gert það sem það vill og tekið þátt í ýmsu starfi, ekki bara með heimilislausu, öðru heimilislausu fólki, heldur alls konar fólki. Og það hefur kannski verið svolítið okkar hugmynd að ekki að búa til virkniúrræði sem eru eingöngu fyrir fólk sem eru í þessari erfiðu aðstæðu, heldur að reyna að styðja fólk til þess að fara út í samfélagið, fara inn í virkniúrræði og félagsstarf sem er fyrir okkur öll, af því að borgin okkur á einfaldlega að vera fyrir okkur öll, eins og er nú lykilorð velferðarstefnu Reykjavíkurborgar. Þannig að mér langar að bara þakka aftur fyrir þessa ágætu tillögu og ég er ekkert endilega, það getur vel verið að það sé sniðugt að við opnum neyðarskilin á daginn. Ég kann ekki að svara því, það eru auðvitað alltaf velkomnir til Reykjavíkurborgar, þjónustumiðstöðvarnar eru opnar allan sólarhringinn, liggur við, auðvitað ekki afgreiðslan en það er alltaf bakvakt ef upp kemur ofbeldi og annað slíkt og á daginn sannarlega þegar neyðarskilin eru lokuð, þá er opið á þjónustumiðstöðum og fólk hefur gjarnan komið þangað ef eitthvað kemur upp á eða hringt í sinn fulltrúa hjá vettvangsráðgjafateyminu. Þannig að það er alls ekki þannig að fólk sé ekki heimilislaust á daginn og mér steyla kannski bara svolítið leiðilegt að segja það svona með tilliti til þess. En mér langar að leggja til að þessari tillögu verði bara vísað inn í þann stýrihóp sem er að endurskoða aðgerðaáætlun í málum heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir og við munum bara skoða hana þar í samhengi við allt annað. Fórstu ágæta borgarstjórn, mér er samt svolítið sérkennlegt sem svona viðbragð í þessari tillögu að tíunda upp allt sem hefur verið gert fyrir heimilislausa og það er enginn með þessari tillögu að segja að það hafi ekkert verið gert og það hefur alveg vissulega margt verið gert, við vitum það öll. En það einhvern veginn breytir því ekki að hér er umræðan að hafa opið allan sólarhringinn og það hlýtur að vera bara mjög eðlilegt stundum að hugsa það að sá sem kemur í neyðarskýli að hann hafi mögulega ekki svefnstað og ég vil bara spyrja, er það virkilega þá þannig samt að honum er vísað og dyr og sagt bara nú erum við að fara að loka, þú er bara að finna þér annan stað til þess að sofa. Er þetta staðan sem er að koma ítrekað upp í þessu sambandi? Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, viðbrögð við þessari tillögu voru að þakka fyrir góða og velunna tillögu og greinagerð og leggja til að henni verði vísað inn í vinnu sem í gangi stýrihóp sem er að fara yfir aðgerðaáætlun. Ég sagði einnig að það kæmi vel til greina að neyðarskýlin væri opin á daginn en þó hefur það verið stefnan okkar að fólk fari inn í virkni og félagsstarf þar sem að ekki er bara fólk sem er heimilislaust. Þannig að við séum það frekar að styrkja fólk út í samfélagið, inn í samfélagshúsin okkar, bókasöfnin okkar eða þá það fjölbreytta virkniúrræði sem eru. Kannski má gera betur þar. Við bara skoðum það, við erum að skoða þetta inn í þessum hóp og bara fögnum þessari tillögu. Það er engum vísa frá neyðarskýlum sem að koma þangað til þess að sofa á næturnar en það er ekki sofið þar á daginn. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvar veitir það ansvaru sinni Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Ég skil málið en þá er mér bara að hugsa til, ég vil bara lýsa áhyggjum mínum af þessu samt sem áður að vísa þessari tillögu í hóp hefur bara ekki reynst vera kannski mjög svona, ég veit ekki hvernig má orða það, bara maður er ekki vongóður að þar gerist mikið annað en henni verði þar bara að vísa frá eða feldi á einhverjum tímapunkti í ferlinu. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og er þá næstur á mælendaskrá Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú
Já, byrja því að þakka fyrir velunna tillögu, vönduð og velunnin. En ástæðan fyrir því að ég vildi koma hér upp er einfaldlega svo að ég var með því að bregðast kalli forseta að ekki væri rétt að beina spurningum til flytjanda í andsvari. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir vildi fá að vita hvers vegna þetta væri ekki með þessum hætti eins og þarna er lagt til í tillögunni að það sé opið þarna á öðrum tímum. Og þess vegna fannst mér eðlilegt að beina þessari spurningu til formanns velferðarráðs að fá svarið því hvers vegna þetta er ekki svona, að það sé ekki opið þarna við það. Formaður velferðarráðs fór ágætlega yfir stöðuna og fór yfir bara þau fjölmörgu úrræði og þeirri þjónustu sem að velferðarsvið er að veita þessum viðkvæma hópi og það vel og ég held að séu allir sammála því að það hefur verið að gera greiðlega vel. Þess vegna langar mig kannski til að spurja bara beint og kannski fá styttra og skýrara svar heldur með einhverju langri yfirferð alla þá þjónustu sem er í boði. Að fá að vita frekar hvers vegna þetta er haft svona. Ég þykist vita að það séu hugsanlega einhver fagleg sjónarmið, það verður þá bara ágætt að fá þau betur og skýrar fram. Ég heyrði líka formann velferðarráðs tala að það veri einhvers konar pólitískur vilji eða vilji að við, meirihlutin þá væntanlega, eða þeir sem fara með ákvarðana valdið í þessum málaflokki að þeir hefðu valið að hafa hlutina með þessum hætti. Og þá langar mig líka til að spurja hvort að þeir sem að nota þjónustuna, hvort að þeir hafa einhverja skoðun. Við vitum svo sem að þetta sé vilji okkar eða meðhlutans eða þeirra sem ráða ferðinni. En hvað segja hinir? Ég svo sem hefði fagnaði eða ég hefði kosið að geta bara greitt atkvæði með þessari tillögu eins og liggur fyrir. Mér finnst hún vera eins og ég sagði áðan vönduð og vel unnin og hún er skýr. Þarna er bara verið að færa þessa ágætu tillögu í hendurnar á velferðarsviði til þess að skoða útfærsluna. Og henni hefði þá bara fylgt þessi pólitíski vilji hérna úr þessum sal borgarstjórn að skoða þetta gaumgæfilega. Þannig að kannski óþarf að vera með þessa málsmeðferðartillögu og svo sem hugsanlega óþarf að auka skref að vera að vísa þessu yfir einhver stýrihóp. En það kann vel að vera að þetta geti líka, þessi málsmeðferð geti flýtt fyrir framgangi þessa ágæta máls og þá verður það bara komið ljós. En ég styð hvort tveggja bæði tillögunum sem liggur fyrir og síðan þessa málsmeðferðartillögu. Þannig að það sé ljóst að það sé pólitískur vilji hérna í þessum sal að skoða þessi mál betur. En aftur takk tillöguflytjandi Sanna Magdalena Mörtudóttir fyrir velíkurenda og vandaða tillögu. Þorrason borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar. Forseti minni á grímuskyldu sem er hér í salnum, ekki bara þegar fólk lappar á milli. Já, forseti ágæta borgarstjórn, þakka ágæti spurningar í ræðinu sem beint var til mín. Fagleg sjónarmið fyrir því að loka neyðarskýlum á daginn bæði og það eru fagleg sjónarmið sem eru með því að styrkja frekar félagasamtök og aðra sem vilja veita þjónustu og reyna að stuðla að blöndun, ekki að hafa einsleita hópa. Þetta er svolítið í takti það sem við höfum líka verið að gera í samfélagshúsunum okkar, að bjóða ungt fólk og eldra fólk og börn og fatlaða og bjóða þeim öllum að vera saman í félagsstarfi en ekki vera alltaf að flokka fólk niður. En auðvitað getur vel verið að aðrir sjá og aðrir hafa líka talað fyrir því að hafa neyðarskýlin opin á daginn og þannig að bæði og þetta er eitthvað sem við höfum margoft rætt fram og tilbaka og eins og ég segi þá er það ekki endilega fjárhagsleg sjónarmið sem hafa legið til grundvallar því að við höfum gert þetta svona en það kann vel að vera að við breytum því.
En ég þakka sérstaklega fyrir þessa spurningu hvað notendum finnst, af því ég glemdi að nefna það í ræðunni minni að við erum einmitt að gera notendakönnun núna í upphafi þessa árs sem mun að sjálfsögðu nýtast gríðarlega vel á ég vona og líka í því að ákveða hvernig við viljum forgangsraða aðgerðum. Við gerðum auðvitað eiginlega rannsóknir, við gerum eina mjög góða rannsókn í upphafi þegar við vorum að gera stefnuna og það sem var algjörlega mikilvægast fyrir alla var að eiga heimili. Þannig mér finnst þessi málsmeðferðartillaga frekar ábyrg af því við erum ekki að vísa tillögunni frá þar sem þó svo hún sé renni til umræðu heldur tökum hann áfram, ræðum hann áfram og tökum hann bara inn í það starf sem í gangi. Takk. Yfir Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Örn Þórðarson. Forseti ágæta borgarstjórn, já ég vil þakka skýrsvör. Mjög fegin því að heyra að þessi faglega nálgun eða það sjónarmið, það sé haft að leiðarljósi og maður finnur fyrir því í svarinu að það er gríðarlega mikil þekking og reynsla inn á velferðarsviði sem í þessum málaflokki og hún þarf svolítið að skýla sér hingað, þannig að gott að geta fengið þessi svör inn í þennan sal. Og ég get svo sem að ég allavega hef þá von í brjósti að þessi meðferðartillaga að hún geti orðið til þess að flýta fyrir þessari úttekt eða þessari skoðun. Ég held að þetta sé bara ágætis allavega hvað mér varðar ágætis málferð og eins og ég segi styð hana og þakka bara kærlega fyrir góða umræðu. Þá ansvörum lokið og ef ekki fleiri, þá væri þá Sanna Magdalena Mörstudóttir tillögu flytjandi síðust. Já, gjörðu svo. Já, mælendaskrá þá lokað núna. Forseti, borgarstjórn, eins og ég sé þetta þá einmitt í fullkomnum heimi þá neyðarskýli ekkert eitthvað lausnin sem við viljum hafa hérna bara að eilífu en það náttúrulega þarf að vera til staðar út að aðstæður fólks eru misjafnar og meðan við höfum neyðarskýli þá finnst mér mikilvægt að þetta sé opið á öllum tímum sólarhringsins og líka upp á hvíldina því það er hægt að leita á ýmsa staði innan borgarinnar þar sem það er hægt að koma inn og það er svona ýmis þjónusta en að því að aðstæður fólks eru misjafnar yfir daginn að þá henta þessir staðir sem eru opnir ekki endilega til hvíldar þannig að meðan neyðarskýlin eru til og fólk dvelur þar þá tel ég mikilvægt að þau séu opin yfir daginn. Þá umræðinu lokið og gengið til atkvæðagreiðslu. Forseti biður þá borgarfulltrúa sem eru á fjarfundi að vera í mynd. Já, og þau sem eru í sal að koma í salinn. Eru allir í salnum sem ég verið í salnum? Já. Nei, það er ég. Já. Já, ég skal endurtaka það. Forseti skal endurtaka. Getur eitthvað svona Lóa? Engin? Getur engin svona Lóa? Getur eitthvað svona Lóa já. Í borgarráðinu. Hvað má þetta það? Lóa. Já, þá greitt atkvæði málsmeðferðartillögu sem að vísa tillögunni í stýrihóp endurskoðun á aðgerðum með stefnu í málefnum heimilislausra með miklar og flókna þjónustuþarfir. Þeir sem styðja málsmeðferðartillöguna
sína merki. Þeir sem á móti kunna vera, enginn, þá málsmeðferðartillögun samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Eru bókanir sem eru tilbúnar? Já, gjörðu svo vel. Ef það ekki tilbúin þá má að sjálfsögðu lesa í lok fundarins. Hún tilbúin sko? Viltu ég lesa hana? Já, ef bókun tilbúin. Fulltrúi Flokks fólksins styður að borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að neyðarskýli borgarna og opið allan sólarhringinn í stað núverandi fyrirkomulags frá 17 til 10. Sumir sem leiti í skýlin hafa engan samastað að degi til annað en götuna. Meiri hlutin eða lagana leggur til að vísa til stýrihóp. Fulltrúi af Flokks fólksins finnst það ekki lofa góðum framvindu málsins ef horft til reynslunar með málsmeðferðartillögur meiri hlutans af þessu tagi. Takk. Þá gengið til næsta máls útsendari dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að hefja skógrækt frá Reykjavík að Hengli og tillöguflytjandi Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að þessu sinni að borgarstjórn samþykki að hefja skógrækt frá Reykjavík að Hengli. Fulltrúi Flokks fólksins leggur til að hefja skógrækt til kolefnisjöfnunar allt frá græna treflinum við Rauðavatn, skógræktar áætlun höfuðborgarsvæðisins að Hengli. Hér á landi eru þegar til trjátegundur sem myndu þrífast vel þarna. Svæðið í lögsögu nokkurra sveitarfélaga. Lagt til að meiri hluti nýti sér aðgang sem hann hefur að nágranna sveitarfélagum til að koma málinu áfram. Hér yrði ódýra stórframkvæmd að ræða en ávinningur mikill. Nýta mætti óseljanlega moltu sem verður til í sorpu sem áburð við útplöntun. Með þessu verkefni yrðu nokkra flugur slegnar í einu höggi. Mikið kolefni yrði bundið og sorpa losnar við óseljanlega moltu. Reykjavík myndi jafna kolefnisútblástu sinn og dregið yrði úr þeirri svifryksmengun í Reykjavík sem á uppruna sinn á Suðurlandi. Stórskógur yrði til sem gefur möguleika á nýtingu í atvinnuskyni í framtíðinni. Það örstutt greinargerð sem fylgir þessari tillögu. Minnst á skógrækt í loftslagsstefnu höfuðborgarsvæðisins og þessi tillaga fellur að þeim markmiðum. Tré draga kolefni úr lofti og binda það í trjáviði. Að auki binst auki kolefni í jarðvegi þegar skógur myndast. Hægt verður að fá það vottað að þessi aðgerð sé kolefnisjafnandi. Mjög líklega yrði með þessu bundi mun meira kolefni en á til dæmis að gera með Carbfix aðferðinni. Svæði sem hér ræðir talið vera rýrt og því líklegt að auka þurfi framboð á plöntunæringarefnum en það alveg ljóst að hér á landi eru þegar til trjátegundir sem myndu vel þrífast þarna. Verkefni nær ekki aðeins yfir það land sem tilheyrir Reykjavík heldur einnig yfir nágranna sveitarfélögin svo og Ölfus. En það ætti eins og áður segir ekki að vera vandamál þar sem meiri hlutinn í Reykjavík hefur þegar greiðan aðgang að nágranna sveitarfélögum í gegnum samráðsferla í samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og á landsvísu. En þetta þarf ekki að stofna byggðasamlag heldur aðeins ná samkomulagi stefnu og aðgerðir. Til að auka framboð plöntunæringarinnar mætti dreifa moltu frá sorpu eins og komið var að í tillögunni. Og meiri hlutin hefur einnig greiðan aðgang að stjórnun sorpu og gæti talað fyrir málinu þar. Allt þetta svæði að mestu tiltækt fyrir skógrækt. 12.000 hektar af þessu svæði að vísu beitarhól tómstundabænda höfuðborgarsvæðisins
Það beitarhólf má færa til með nýjum girðingum og enda að lokum þar sem kindur borgarbúa býta í lundum nýrra skóga. Með þessu verkefni yrðu nokkra flugurslegnar í einu höggi, mikið kolefni yrði bundið og moltan nýtt. Stór skógur yrði til sem gefur möguleika á nýtingu í atvinnuskyni eins og segir í tillögunni. Og svifrykið, það sem að verður til á Suðurlandi, að það verður séð fyrir því. Stór skógur austur af Reykjavík myndi sem sagt draga mikið úr þessu svifryki. Já, og ég veit ekki, ég vil bara segja kannski að lokum hérna að þetta er sannarlega ódýr leið til að kolefnisjafna. Tré gera það sem nú er reynt að gera með tæknilausnum og það er að draga kolefni, koltvísýring úr andrúmsloftinu og binda það fast í efni. En munurinn er sá að með því að nýta tré og binda þannig kolefni að frekar heldur en að nota tæknilausnir sem tengjast á vissulega alls konar kostnaði og náttúrulegum ferlum. Mörg svona skógræktarverkefni hafa verið sett af stað víða heim. Þetta er vissulega stórt og gerist ekki á einni nóttu, en það er líka hægt að hugsa sér til dæmis bara unglingavinnuna og það má einhvern veginn teygja þetta í ýmsar áttir þar sem fleiri geta komið að og tekið þátt. Og það er náttúrulega mjög mikill ávinningur. Ég reyndi að teikna upp þetta svæði, reyndi bara að fara á já.is til þess aðeins að átta mig á og geta sýnt hvað er verið að meina hér, en það er náttúrulega sést ekki neitt hérna úr pontu, en það er kannski ekki mjög skýr mynd. En það er hægt að hugsa sér þetta allavegana. Það má taka kannski 100 hektara á ári og þá er verið kannski að tala 400.000 plöntur og síðan bara búta þetta niður allt eftir því hvernig landi liggur hverju sinni. En þetta er í rauninni bara það eina rétta að gera og þarna er svæði, þó það sé rýrt, að þá eru til klárlega trjátegundir sem að myndu þrífast þarna vel. Ég hef verið þeirra gæfu njótandi að vera á skógræktarsvæði í meir en 20 ár og þegar að ákveðið var að planta þar, þá var margir svona ráðgjafar og fræðingar sem sögðu að þarna myndi aldrei þrífast stingandi strá, en það er nú komin stór 7 hektara skógur, þannig að það sýnir bara hvað hægt er að gera mikið ef að bara farið er á stað með verkefni. Nú, þetta er hér með lagt fram og bara hver og einn hugsa fyrir sig hvað hægt er mögulega að gera með tillögu af þessu tagi. En Flokkur fólksins lætur sér annt loftslagsmál og bæði á þingi og hér í borg og þetta er svona hugmynd sem að fellur þar vel inn og ekki síst fellur vel að loftslagsstefnu höfuðborgarsvæðisins sem að hefur nú verið til umræðu hér í borgarstjórn. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Örn Þórðarson hefur óskað eftir þetta andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, já, þetta er svolítið skemmtileg hugmynd og hún er mörguleiti nokkuð stór huga. En mér langar samt að benda á í því sambandi að þetta er nú ansi langt frá því að vera stórhuga tillaga eða hugmynd fyrir þá sem að þekkja til í Rangárvallasýslunni, því að Hekluskógaverkefnið nær til 90.000 hektara og ég get alveg fullyrt það að land þar er miklu rýrara heldur en þarna á þessu svæði hér innan borgarmarka og annað. En mér langar samt að vita og fá að spyrja, þannig að við höfum bara mjög góða fyrirmynd að verkefni sem er unnið annars staðar. Aðeins því að stór hluti að þessu svæði eru í landi Ölfuss, sveitarfélagsins Ölfuss, að hvort að það sé hugmyndin að fá þá í samstarf og kynna þessa hugmyndir þar. Og þá vil ég í því sambandi benda á að sveitarfélag Ölfuss á í mjög góðu samstarfi við landgræðsluna og þetta
verkefni tilheyri miklu frekar undir skógræktina. Þá landgræðslan í gríðarlega stórum samstarfsverkefnum með Ölfusi innan þeirra sveitarfélagamarka. Þannig að spurningin stendur það til að vinna þetta með Ölfusingum. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið við að veita andsvar. Svara það andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir? Já, forseti ágæta borgarstjórn, algjörlega og bara okkar helstu nágrannar sveitarfélög sem þarna koma að einnig. En ég held einmitt að svona tillaga, ef að borgarstjórn vill taka vel í hana, geti opnað fyrir samtal akkurat bara mikilvægi þessa verkefnis og allavega það mun ekki skaða að prófa að heyra ofan í sveitarfélögin, nákvæmlega Ölfus sérstaklega með allt sem þetta Örn að segja, landgræðsluna og Rangárvelli, við þekkjum þetta. Þetta bara, það allt í boði og ávinningurinn bara ekkert nema mikill. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara andsvari og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Ólafur Kár Guðmundsson. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Mig langar aðeins að koma upp í þessu máli vegna þess að ég styð þetta mjög. Og fyrir því eru nokkrar ástæður. Ég nefnilega tók þátt í því þegar ég var á mínum yngra árum í skóla upp í Árbæ, 62, 65 eitthvað svoleiðis, þá var Breiðholtið bara melur. Og það var eitt af verkefnunum okkar í barnaskóla á sínu tíma að fara 1 eða 2 daga upp í Breiðholtið hinum megin, með því áður en það byggðist og setja niður tré. Og þið sjáu núna hvernig Breiðholtið lítur út Árbæ megin, hérna fyrir ofan Arnar, glæsilegu skógur. Og þarna var frumherji sem bjóð þarna sem var eiginlega sú sem byrjaði með þetta, Eddukoti. En ég ólst hérna upp við Elliðavatn og það var líka bara mó og melur. En það var farið að græða skóg þar og í dag þetta risastór skógur. Þannig að mín kolefnisjöfnun, ég stoltur af henni þó ég keyri bíl. En ég minnist þess líka í æsku þegar ég var með föður mínum að reyna að halda lífinu í þessum trjám í þessu veðurlagi sem hér. Það þurfti að smíða utan hvert einasta tré. Þannig ég styð það mjög að þetta sé gert og þið vitið bara hvernig heiðmörkin í dag. Þar voru ýmis félög sem tóku sig til og græddu upp heiðmörkina. Alls konar ungmennafélög, íþróttafélög, fyrirtæki sem fóru þarna á þessa auðn sem þá var. Þannig að það að taka skógrækt upp að Hengli stórt mál, stórmannlegt. En þau líka að passa okkur aðeins að þetta getur farið aðeins úr böndunum, verið of þétt og við skulum ekki gleyma því líka að þetta svæði frá Rauðavatni sem reyndar partur af þessum skógum sem voru byggður upp fyrir skógurinn þar, þetta var bara auðn fyrst, að byggja þetta, að græða þetta allt saman upp með þessum hætti vandaverk og þarf að huga að því sem fyrir vegna þess að mikið af þessu landi eins og kom fram áðan beitarland og hefur sitt sérkenni bara sem mýrar og móar eins og við fyrir sandskið á þessu svæði, þannig að það þarf að vanda sig þarna, þannig að það heila punkturinn sem ég veldi setja inn í þetta, að við þurfum að passa okkur og gera þetta í mikill sátt við það sem fyrir en ég styð þetta heils hugar að það verði farið í þetta átak, en að við gerum það með mikill virðingu fyrir því sem fyrir en áttum okkur líka á því að þetta gjöfult verkefni og fyrir okkur öll og við ættum að samþykkja þessu tillögu mín frá Flokki fólksins. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Ólafur Kár Guðmundsson lokið máli sínu og óskað hefur eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn. Jú, það vissulega góð pæling að rækta skóg þar sem það á við og endurheimta náttúrugæði og ýmislegt annað því tengdu. Og svona gera verölduna aðeins meira grænni. Og það líka bara í sjálfu sér mjög góð hugmynd að fara og rækta skóg á Mosfellsheiði og jafnvel annars staðar og í öðrum sveitarfélögum. En það eðlilegra að Reykjavík sinni bara sínum verkefnum í sínu sveitarfélagi og leyfi öðrum sveitarfélögum að rækta sína skóga.
Við eigum land í Reykjavík sem við erum að horfa til í samræðu við Skógræktarfélagið, Geldinganes, Úlfarsfell, Esjuhlíðar. Við erum með stórhuga loftslags skóga áætlun, við erum með grænatrefilinn og ég held að sé best fyrir okkur að halda okkur við þau áform, þau eru góð. Auðvitað má endurskoða allt, en hér er samt tillaga sem að segja öðrum sveitarfélögum hvað þau að gera. En við skulum líka treysta þeim þá til þess að gera það sem að, eins og Örn Þórðarson borgarfulltrúi fór hér yfir og eru jafnvel að gera. Auðvitað hefði verið hægt að skoða að fara í eitthvað samtal við önnur sveitarfélög og hafa stórtækt samráð svæði þar sem að gott er að rækta land. En hér er að mestu lögð til skógrækt í Mosfellsbæ og svo ef við förum lengra þá er það í landi Ölfuss og Grímsness og Grafningshrepps. Og í Ölfussi er stærsti hlutinn hraun og þar verður ekki gróðursett. Það er líka alltaf, og umlengar halda því til haga hér, að það er alltaf mikil viðkvæmni fyrir yfirgangi Reykjavíkurborgar í öllum málum. Og að geta sem bókfært þessar kolefniseiningar, það er bara mjög hæpið og það verður ekki gert. Það gerum við bara innan okkar sveitarfélagsmarka. Vegna þess að hér var minnst á óseljanlegu moltuna sem verður til í Gæju, þá vil ég líka halda því til haga og leiðrétta hér borgarfulltrúa sem hafa haldið því fram að það hafi alltaf átt að selja þessa moltu. Það hefur ekki staðið til. Við höfum hins vegar verið í samtali við ýmis uppgræðslufélög og skógræktarfélagi til þess að nýta moltuna. En Reykjavíkurborg hefur ætíð haldið því fram og gerir enn að til þess að fá brúklega moltu úr Gæju að þá verðum við að sérsafna. Og við fórum yfir það hér í fyrsta lið á dagskrá í dag ástæðu þess að hverju við meðal annars þurfum að sérsafna og við erum að fara að gera það. Þessi molta til þess að nota moltuna og meðal annars fyrir utan starfssvæði Sorpu og þá þurfum við að fá leyfi frá MAST. Og það er eitthvað sem við síðan skoðum leið og við erum byrjuð að sérsafna og fáum gott lífrænt efni sem að síðan verður að jarðvegsbæti. Mér langar líka að velta því upp hver eigi að borga fyrir þetta allt saman. En það eru auðvitað mörg spurningamerki sem að vakna við þessa tillögu og án þess að við séum hér að fara að leysa það og reyna að rekja ykkur í gegnum hvað er gott í þessa tillögu og hvað við getum gert, þá ætla ég bara að leggja til þess að hún verði felld. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir óskar eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það er engin hissa lengur að tillögu sem þessari sé fundi allt í foráttu og það er svo sem sama hvað er. En það er ýmislegt fundið til foráttu, það er kostnaður en það er ekki mikið minnst á ávinninginn. Og annað eins er nú svo sem settur peningur í. Síðan er það rökin að halda sig bara við okkar sveitarfélag og þá spyr maður nú tilgang með sambandi í sveitarfélag, að hvort ekki sé hægt að taka svona samtal þar eins og hvað annað. Stundum virðist samtök sveitarfélag að virka vel í ýmiss konar samtal ýmiss konar hluti, en ekki þegar það kemur að þessu, klárlega. En ég veit ekki hvort að hræðsla við samtal við nágrannasveitarfélögin, þetta getur þá borgin bara að byrja að halda sig innan sinnar eigin lögsögu. Þannig að það er svo sem átt líka bara að byrja smátt og byrja innan Reykjavíkur, en þetta er greinilega ekki eitthvað sem hugnast þessu meirihluta, þannig að það þýðir ekkert að vesenast neitt með það eða berja hausnum við stein hvað það varðar. Það verður bara að kyngja því eins og hverju öðru. Skulum bara, ekki segja meira. Þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvari og svarar þá andsvari Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi.
Já, ágæti forseti, þessi tillaga gekk ekki út á samtal við önnur sveitarfélög. Heldur var þetta bara konkrét tillaga hvað Reykjavík ætti að segja öðrum sveitarfélögum hvað þau eigi að gera og við erum ekki tilbúin til þess að samþykkja það. Þannig að þess vegna lagði ég til að tillagan yrði felld. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og telst umræðum því lokið og gengið til atkvæðagreiðslu. Ég bið þau sem í fjarfundi að kveikja á myndavél. Og það eru allir borgarfulltrúar í salnum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera. Og tillagan felld með 12 atkvæðum og 1 borgarfulltrúi sat hjá. Þá gengið til 5. liðar á dagskrá sem umræða fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins og tekur þá til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Ég að bíða einn eftir glærum sem eiga eftir að koma upp. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Á góðum degi þá talar borgarstjóri meirihlutanum það að fjármál borgarinnar séu í himnalagi og borgin standi sterkt. Það því miður ekki svo því að borgin sokkin í skuldir. Árið 2013 þegar ríkissjóður hóf að borga niður skuldir eftir bankahrunið þá hóf borgin að safna skuldum og það var hreint með ólíkindum ábatinn og aginn sem birtist í ríkisfjármálunum á kjörtímabilinu 2013 til 2017 sem leiddi það að verkum að ríkissjóður náði góðu jafnvægi og borgaði niður stórkostlega mikið af skuldum sem var til þess að ríkissjóður var þokkalega vel undir búin til dæmis þetta stóra áfall sem skall á ríkissjóði varðandi COVID-kreppuna sem kom til landsins hér fyrir núna rúmum 2 árum. En svo ekki hægt að segja borgarsjóð. Árið 2010 voru kosningar hér í borginni og þá náðu Samfylkingin, Besti flokkurinn og Vinstri grænir meirihluta og þá fór heldur betur að síga á ógæfu hliðina. Það var upphafið af því að gera Reykjavíkurborg að nokkurs konar skemmtistað. Það sem að var slegið í og farið á stað með mikil og stór gæluverkefni og hér sjáum við stöðuna varðandi skuldir Reykjavíkurborgar árið 2013. Þá voru skuldir og skuldbindingar borgarsjóðs 62,2 milljarðar eða 513.600 krónur á hvern íbúa.
Þarna voru skuldir á hverja 4 manna fjölskyldu rúmar 2 milljónir. Ég ætla aðalega að tala hér borgarsjóð en þarna sjáum þið líka munin á skuldum samstæðunar á sama tímabili og það kannski rétt að lesa það hér upp í byrjun því þarna voru skuldir samstæðunar 286,3 milljarðar. Það sem gerist síðan árið 2021 þá liðnar 2 borgarstjórnarkosningar árið 2014 þar sem að Samfylkingin fór í meiri hluta með Vinstri grænum og Pírötum og svo aftur kosningarna 2018 þar sem að meiri hlutin fjall eins og í kosningunum 2014 og þá var bætt við einu varadekki til og þá var fyrir valinu borgarstjórnarflokkur Viðreisnar. Í árslok núna árið 2021 á 8 árum þá eru skuldirnar komnar upp í 155,8 milljarða. Og það gerir tæplega 1,2 milljónir á hvern borgarbúa eða tæpar 5 milljónir á hverja 4 manna fjölskyldu. Aukningin á þessa 8 ára tímabili eru 93,6 milljarðar. Þá spyr maður sig, hvernig þetta hægt á 8 árum? Hvernig þetta hægt? Eins og sjáum á hér á þessari glæru sem hér, þá jukust skuldir samstæðunar jafnframt úr 286 milljörðum árið 2013 upp í 412 milljarða nú í árslok 2021. Nú það segir ekki alla söguna, en þetta náttúrulega allt saman lántökudrifið og það vert að benda á það á þessu ári þá lántakan áætluð 25 milljarðar á þessu ári og það kosningaár. Það sem mismunurinn árinu 2021 og áætlað til ársloka 2022 að þá fari skuldirnar úr 155,8 milljörðum í 173 milljarða. Þannig að á þessu 9 ára tímabili, ef að þessar áætlanir standast til ársloka 2022, þá borgin búin að safna skuldum upp á 110,8 milljarða. 110,8 milljarða. En það sést að þarna líka á þessari mynd að það hækkar hér skuldir á hvern íbúa á árabilinu 2021 til 2022 úr 1.188.000 í 1.298.000. En þá best að fara hér yfir á þessa mynd, hrikalega framtíðarhorfur. Þetta vitlaus glæra, virðulegi ritari. Ég var búin að sérstaklega óska eftir því að þetta yrði lagfært og bara gjörsvel að setja rétta mynd upp. Hægt að stoppa tíma hjá mér? Ég fekk bæði póst frá skrifstofustjóra borgarstjórnar og ritara að það væri búið að skipta út glærunni. Þetta ekki fyrsta sinn sem að það gerist hér í þessum sal að varpaðar upp röngum glærum, segi ég með. Gerist það ekki fyrsta sinn? Ekki búið að stoppa tíminn, örugglega? Hvað segirðu? Það nú alltaf hægt að segja þessi tilviljun, ég veit ekki.
á meðan verið að vinna í því að koma glærunum upp, þá vill forseti minna á það að gæta kurteisis við starfsfólk borgarinnar ef að tæknivandamál komi upp, en ræðutími hefur verið stöðugur og hefst að 9 þegar glærurnar verða komnar upp. Virðulegi forseti, ég vil nú bara bera með sakir. Hér hef ég ekki verið með dónaskap við starfsmenn borgarinnar vegna þess að ég fékk 2 tölvuskeyti það að það væri komna nýja glærur frá mér og uppfærðar. Og hér er rétta glæran. Og það eru hrikalega framtíðarhorfur á næsta kjörtíðanbili. Kjörtíðanbili sem er að hefjast núna miðjan maí. Því að áætlanir gera ráð fyrir því að á því kjörtímabili eigi borgarsjóður að taka láni 83 milljarða með þessu ári hér 2022 meðtöldu. 83 milljarða láni á 4 ára tímabili. Og það er ekki það einasta að borgarstjóri meirihlutinn eru búin að skuldsetja borgina á kaf til viðbótar við það skuldir sem að borgin skuldar, heldur er áætlað fram á þar næsta kjörtímabil að taka láni árið 2026 9 milljarða. Hvernig er hægt að reka sveitafélag með þessum hætti? Skuldbinda komandi meirihluta eftir borgarstjórnarkosningarnar. Hvernig haldið þið að það verði að taka við borginni með þessum skuldum? 25 milljarðar árið 2022, 22,5 milljarður árið 2003, 22 milljarðar árið 2024, 13,1 milljarður árið 2025, 9 milljarðar árið 2026. Þegar þetta allt saman er lagt saman, með við stöðuna í árslok 2021 og þessar nýju 66,6 milljarða, þá kemur borgarsjóður er til útskýringa fyrir þá sem heima sitja, það er A-hlutin svokallaður. Það er sá rekstur sem að snýrað lögbundinni þjónustu og grunnþjónustu. Það eru ekki B-hluta fyrirtækin eins og Sorpa, Orkuveitu Reykjavíkur og Strætó. Þetta er borgarsjóður. Þetta er eiginlega ávísunarhefti borgarinnar. Þetta er debitkort borgarinnar. Þá er staðan þessi. 240 milljarða, 240.000 milljónir í árslok 2026. Og ég get alveg fullyrt það ef að sá meirihluti sem nú situr heldur áfram að stjórna borginni og ef að borgarstjóri fær endurnýjað umboðsitt eftir næstu borgarstjórnarkosningar, þá eiga þessar tölur eftir að aukast. Og ofan á allt kaupið og alla þessa lántöku sem er búið að fara í síðan 2013, þá er samt verið að koma með froðutekjur inn í borgarsjóð í matsbreytingum félagsbústaða sem fara brátt að nema 100 milljörðum og jafnframt hefur Orkuveita Reykjavíkur núna hinn síðustu misseri verið að skila miklum arði inn í borgarsjóð út af því að ytri aðstæður í heiminum eru þannig að álverð er í hæstu hæðum. Þannig að það er ekki, borgarsjóður er ekki bara rekinn á fasteignagjöldum og útsvari og þessu lögbundnu tekjustofnum sem að sveitarfélögin hafa, heldur hafa þessar auka froðugreiðslur frá dótturfélögum sínum, en samt er lántaka með þessum hætti. Virðulegi forseti, Reykjavíkurborg er svo illa komin og hún er orðin svo skuldsett og þetta er svo hræðilega háar upphæðir sem umræðir að það sjá það allir að það er ekki nokkur leið að snúa tilbaka af þessari braut. Enda þær upphæðir sem Reykjavíkurborg er að greiða í vexti og afborganir, þær eru alveg hrikalega háar. En þetta er kannski stíl við
fasteignalóðabraskið að það verið að náttúrulega greiða mikið til fjármagnseigenda og lánadrottna borgarinnar og það sést best á þessum upphæðum. Þannig að það verður efni næstu ræðu hjá mér þegar ég er búin að fá upplýsingar á fjármálasviðinu hvað vaxtaberandi skuldir eru háar upphæðir á þessu sama áratímabili. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar. Það er Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara þakka borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur fyrir að vekja athygli á þessu máli. Hún teiknar upp grafalvarlega stöðu sem fleiri hafa verið að draga fram og ég verð að viðurkenna það, ég hélt undir þessum dagskrárlið þá myndu fulltrúar meirihlutans sem að hafa stýrt þessari vegferð sem að borgin á komið hér upp og tjásið um þetta mál. En svo er ekki, þeir hafa ekki kosið að stíga hér upp og taka þátt í þessum umræðum, botna þetta mál. Þannig að ég vænti þess að það verði gert í komandi kosningabaráttu. En aftur kæra þakkir borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir fyrir að vekja athygli á þessu máli. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka andsvari frá borgarfulltrúnum Erni Þórðarsyni. Mér heyrist á honum að mælitaskráin líti þannig út að það hefur enginn óskað eftir orðinu frá meirihlutanum. Ég var að setjast hér í sæti mitt og ég var ekki búin að kíkja inn á mælitaskrána. En ef að svo þá er það náttúrulega grafalvarlegur hlutur að það þori enginn að kommenta á þessi mál. En ég skildi ekki betur en svo væri. En við skulum sjá til, ég á eftir að komast hér inn í tölvun og kíkja á mælitaskrána. En þetta er hrikaleg staða og 240 milljarða skuldir í árslok 2026. Þetta er eitthvað sem ekki nokkur sveitarfélag á Íslandi getur sætt sig við því að við erum jú einungis svona tæplega 365.000 sem búi hér í þessu landi. Þannig að ég trúi ekki öðru en að sveitarstjórnarráðuneytið fari eitthvað að skoða málefni borgarinnar. Ég trúi ekki öðru. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið að svara andsvari og næst hefur veitir þá andsvar öðru sinni Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, takk aftur. Ég gott að heyra það að þessi brýning, að þessi ótti minn við áhugaleysi meirihlutans við að grípa til svara eða svara fyrir sig. Að hann er einhver liti ástæðulaus því að ég sé ekki betur en að formaður borgarráðs, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðardóttir ætla að fara og leiða okkur í sannleikann þessa grafalvarlegu stöðu og hvernig hún hyggst vinna sig út úr henni. Þannig að ég bara fagna því að umræðan eigi að halda áfram þetta mikilvæga mál. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Örn Þórðarson lokið við að veita andsvar öðru sinni og borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir óskar eftir því að svara andsvari öðru sinni. Takk andsvarið. Ég bíð spennt eftir ræðu formanns borgarráðs. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir óskað eftir því að veita andsvar. Já, þá er það borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir sem er næst á mælendaskrá. Nei. Hún var næst. Forseti, þetta var skemmtilegt. Það var sem sagt eftirspurn eftir ræðunni minni áður en ég mögulega tæknilega gæti hafa komist upp í ræðustól. Þannig að borgarfulltrúi Örn Þórðarson var svona spenntur, en hér er ég. Kæru félagar, ég er ekki óvön því sem sagt að vera vinsælasta stúlkan á ballinu og það er greinilegt að Sjálfstæðisflokkurinn er með það í bodyminninu. Takk fyrir það. En það eru ekki nema rétt rúmi 2 mánuðir síðan við stóðum hér síðast
að ræða fjármál borgarinnar þegar við samþykktum fjárhagsáætlun. Gerðum það í desember og hvað er liðið? Hálfur desember, heill janúar og hálfur febrúar og hér erum við komin aftur. 2 mánuðum seinna. Það hefur ekkert breyst á þessum tíma sem kallar á sérstaka umræðu. En ég stóð hér í desember og sagði að skuldahlutfall A-hluta borgarsjóðs er það lægsta á höfuðborgarsvæðinu. Ef staðan er svona gríðarlega alvarleg eins og borgarfulltrúi Miðflokksins, Vigdís Hauksdóttir, segir að hún sé, þá eru ríkissjóður á hausnum, þá er Kópavogur á hausnum, þá er Hafnarfjarðarkaupstaður á hausnum, Garðabær, Mosfellsbær og Seltjarnarnesbær. Af því að allir þessir staðir, öll þessi sveitarfélög, eru með hærra skuldahlutfall heldur en Reykjavík. Reykjavíkurborg verður með 114%, á meðan að Garðabær með 120%, Kópavogur 124%, Mosfellsbær 135% í Hafnarfirði og 142% á Seltjarnarnesi. Og á toppnum trónir svo A-hluti ríkissjóðs með skuldahlutfallið 164%. Þetta þarf ekkert að deila. Þetta er bara staðreyndir beint upp úr ársreikningum. Stendur í fjárhagsáætlun borgarinnar þar sem allir sjá og allir geta lesið. Við ákváðum, þetta er búið að vera mjög sérstakt því að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir kom inn á að nú væri kjörtímabilin að ljúka og þetta hefur sannarlega verið merkilegt kjörtímabil. Hér erum við búin að standa síðan í janúar 2020 erum við búin að standa með heimsfarsótt í fanginu. Og hvað höfum við hjá Reykjavíkurborg gert? Við höfum gert allt sem í okkar valdi stendur til þess að mæta þessum tíma. Við höfum gert það með sveitarfélögunum hérna, kollegum okkar, sem þó eru með hærra skuldahlutfall en við hér, en standa sig líka vel. Þetta höfum við gert saman með ríkinu og ég ætla að fá að minna á það að við ákváðum strax að nýta stærri Reykjavíkurborgar kraft til þess að styðja við efnahag ríkisins til að geta ýtt efnahag Íslands upp úr þessum öldudal sem við höfum verið í vegna COVID. Og líkt og fjármálaráðherra, af því að borgarfulltrúi Örn Þórðarson kom nú inn á það, hvað á nú að gera? Já, við vöxum út úr vandanum. Hafið þið heyrt þetta áður, með leyfi forseta? Við vöxum út úr vandanum, sagði fjármálaráðherra. Og við vöxum út úr vandanum, segir formaður borgarráðs í dag og sagði það líka í desember. Ég skal koma aftur upp og segja það aftur. En það er bara nákvæmlega það sem er planið og við ætlum að gera. Reykjavíkurborg stóð bara mjög vel fyrir og hafði því og hefur enn mikið rými til þess að fara í skynsamar fjárfestingar eins og stafræn þjónusta sem einfaldar líf borgarbúa, eykur stuðning við stafræna framtíð í skólum og einfaldar störfin í borginni. Svo það sé hægt að nýta starfskreftana í önnur og mikilvæg verkefni. Og tökum okkur aðeins út fyrir höfuðborgina. Samband íslenska sveitarfélaga og ríki ræddu möguleika sveitarfélagana til að halda og til þess að taka þátt í uppbyggingunni og möguleika sveitarfélagana til þess að auka fjárfestingu. Og hvernig væri hægt að auka rými þeirra til þess, miðað við alla þessa stöðu. Og þetta höfum við hér í Reykjavík gert. Við vitum hvernig staðan er og við settum okkur fjármálastefnu árið 2020 sem við fylgjum enn. Sú stefna setur okkur ramma fjárfestingar og skuldir. Og nú þegar ríkið hefur tekið úr sambandi lög fjármál sveitarfélaga sem snúa skuldaviðmiði og jafnvægisviðmiði, þessum ramma erum við að fylgja í dag. Því við höfum þá skýru langtíma sýn að fjármál borgarinnar eigi að einkennast af sjálfbærni og af varfærni. Og eins og ég hef áður sagt, þá kusum við að fara ekki í hressilega niðurskurð sem myndi bara auka á vanda samfélagsins. Og hver var sammála okkur? Ríkisstjórnin, hún var sammála okkur. Þannig að við ákváðum að gera það ekki.
Allir hagfræðingar landsins, aldrei þessu vant, voru bara líka sammála. Merkilegt. Það eru bara allir sammála vegferðina, nema örfáir. Við höfum ákveðið að fara í eitt stærsta viðhaldsátak í skólahúsnæði sem sést hefur. Við erum í mikilli uppbyggingasveiflu á öllum sviðum í borginni. Líkt og aðrir eru við að nýta ódýrari fjármagnskosti til að byggja upp með skynsamleg verkefni og öll í þágu borgarbúa. En við höfum líka staðið fyrir hagræðingarkröfu á öll svið. Og af hverju? Af því það er eðlilegt að vera með skynsamlegar hagræðingarkröfur til þess að halda okkur öllum á tánum og nýta fé skattborgarana sem best. Það er merkilegt að heyra borgarfulltrúa Miðflokksins tromma hér upp með melódramatískar upphrópanir þegar allir vita sem vilja sjá og vilja heyra að staða Reykjavíkur er góð, en staða sveitarstjórnarstigsins á landsvísu er hins vegar áhyggjuefni og kom það bersýnilega fram í sjónvarpsþættinum Silfrinu núna helgina. Og ég myndi gjarnan vilja að við stæðum hér og ræddum stöðu sveitarstjórnarstigsins, tekjumöguleika, grunnþjónustuna okkar, í hvað eru peningarnir okkar að fara? Jú, þeir eru að fara í öfluga grunnskóla, frábæra leikskóla, þeir eru að fara í velferðarþjónustu, þjónustu við málefni fatlaðra, búsetuþjónustu fyrir fatlaða, heima- og stuðningsþjónustu fyrir aldraða. Þeir eru að fara í viðhaldsátak fyrir leikskóla og fyrir skóla og fyrir velferðarbyggingarnar okkar. Þetta er nú allt bruðlið. Þetta er að fara í þjónustun okkar. Og við erum að byggja upp borg og við ætlum að stækka og við ætlum að mæta þessari þörf í húsnæðismálum sem við ræddum bara hér fyrr í dag. Því að nútíma borgin, hún þróast hratt og hún er öflug. Og við yfirstendur í dag eitt mesta uppbyggingarskeið sem sést hefur í langan tíma hér í borginni. Og ég verð að segja, ég er ótrúlega ánægð með hvernig okkur hefur tekist til. Ég er ótrúlega peppuð, með leyfi forseta, að hafa fengið að taka þátt í því að taka þessar ákvarðanir. Og ég er sjúklega spennt fyrir kosningunum í vor. Og af hverju? Af því að hér hefur allt gengið vel. Og það er náttúrulega bara það sem er að drepa minnihlutann í borginni í dag. Gjörsamlega drepan. Þannig að ég bara, með leyfi forseta, er mjög peppuð. Hér er góð staða og partíið er rétt að byrja. Þá hefur borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið ræðu sinni og 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir því að veita ansvar og styttir forseti ansvaratíma til samræmis við það í 1 mínútu. Það eru borgarfulltrúarnir Vigdís Hauksdóttir, Kolbrún Baldursdóttir og Örn Þórðarson. Fyrst til að veita ansvar er borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir og upplýsir forseti að eftir að andsvörum lýkur verður gengið til matarhlés. Virðulegi forseti, já guð, ég veit nú ekki hvar ég á að byrja í þessu öllu saman. En það er nú alveg dæmigert fyrir borgarstjóra að láta nýjasta oddvitann í þessum samsteypu meirihluta tala fyrir allri skuldasöfnuninni frá 2013 til hamingju með daginn, Reykvíkingar. Hér er dregin upp sama gamla tuggan og sama gamla glæran sem á að sýna það að Reykjavíkurborg standi betur en önnur sveitarfélög hér á höfuðborgarsvæðinu. Skuldir samstæðunar í árslok eru áætlaðir 423 milljarðar. Formaður borgarráðs grípur alltaf í það úldna epli að taka bara borgarsjóð. Gleymir öllum skuldum jafnframt. Ég sagði það í upphafi ræðu minnar að ég ætlaði bara að tala um borgarsjóð en ég væri með allar upplýsingar samstæðuna jafnframt. Þetta er hvít lygi, þetta eru blekkingar, þetta eru það sem er kallað falsfréttir sem að vera hér á borð. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita ansvar og veitir þá borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir ansvar. Ræðu. Forseti ágæta borgarstjórn, ég spyr nú bara yfir höfuð sko, eru við á sömu plánettunni? Allan að ég og borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Þessi ræða hennar var ótrúleg og það er eins og borgarfulltrúinn hafi gleymt því að það bíða rúmlega 1800 börn
eftir að fá andlega aðstoð, fagfólks, sálfræðinga, talmeinafræðinga og fleiri. 1804 börn og þessi listi bara lengist. Svo mikið fyrir grunnþjónustu eða hitt og heldur. En þetta er gjörsamlega horfið úr höfðun á borgarfulltrúanum þegar hún fer í svona hamræðu eins og áðan sem að við höfum svo sem oft heyrt á þessi 4 ára tímabili þar sem allt verður bara æðislegt og frábært og gengur svo vel og svo framvegis. En við vitum það öll, við höfum heyrt frá fjármálastjórunum að borgin er í slæmu málum. Fjármálastjórinn hefur alveg lýst því mjög einlæglega fyrir okkur að hér er stór skuldasúpa. Ræðutíma er lokið. Ok. Þá hefur lokið við að veita ansvar borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir og svara þá ansvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Takk fyrir það. Ég vil ítreka það að ræða mín var fjármál borgarinnar. Ég skil vel áhyggjur borgarfulltrúa Kolbrúnar Baldursdóttir líðan barna og það var sannarlega ekki ræðuefni hér, heldur var ég að telja upp í hvað peningarna væri fara. Mér langar hins vegar að minna á það að við höfum og erum í átaki til þess að mæta betur uppsöfnuðum vanda sem er greinilega áhrif eftir COVID og ég held að við eigum eftir að mæta þeim verkefnum á komandi misserum, þannig ég tek undir þær áhyggjur en ég vil líka segja að við hefum verið að taka góð skref í átt að bæta það. En það eru sannlega verkefni sem eru framundan og þau verða ekki tekin fyrir frá okkur og eru bara verkefni sem við ætlum að fara í, þannig að ég held að við ættum ekki að hafa neina áhyggjur af því. Við munum ræða það pólitískt í framtíðinni en hér eru við að ræða skuldir og fjárhagsstöðu og það var sú ræða sem ég hélt og það er sú ræða sem er sá vettvangur sem að ég myndi gjarna vilja að við héldum okkur við. Þá hefur borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, verkefni sem við ætlum að fara í. Má ég minna á að börn eru fólk. Þetta er ekki hlutir sem bara hægt er að geyma árum saman og fara í. Þetta eru einstaklingar sem vaks úr grasi. Borgarfulltrúin nefndi sóun og brauð og skammaðist hérna út í minnihlutann og nefndi grunnþjónustuna. Þess vegna myndist ég nú á þessi börn sem bíða. En skýrasta dæmi sóun og brauð er útstreymi fjármagns til þjónustu og nýsköpunarsviðs upp á 10 milljarða án þess að það fylgdi nokkuð hvað þetta raunverulega að gera við þann pening nema búið til mælaborð, endalaus mælaborð og alls konar dagatöl. Og þarna bara, gjör svo vel, leikið ykkur að þessum pening. Já, þarna er sko sóun og brauð. Og hvar eru síðan nauðsynlega lausnir? Hvar er hlaðan? Hvar er gagnsjáin? 4 ár liðin bráðum, allavega 2 til 3 ár síðan að þessu umræða hófst, tímabilið verða búið og enn er nýr vefur komir allir í klessu, meira og minna ekkert annað almennilega sem gengur þar en 10 milljardarnir að verða búnir. Þetta er sóun og brauð. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúin eftir að svara ansvari. Þórdís Lóa. Já, takk. Ég frábið mér svona tilfinningaklám að mér séu sett orð í munum að ég sé að hlutgera börn. Mér finnst það á frá. Ég var að tala verkefni sem snúa að því að stytta biðlista. Það eru verkefni. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, það er það sem ég er að tala um. En ég ætla ekki að fylgja þessari út og suður orðræðu. Við erum hér að tala fjárhagsstöðu borgarinnar. Ég ætla að halda mig við það. Þá hefur borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að svara ansvari öðru sinni og næstur til þess að veita ansvar er borgarfulltrúin Örn Þórðarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú byrja því að þakka formanni borgarráðs fyrir ansi peppaða ræðu. Hins vegar halda því fram að hún hafi bara nákvæmlega ekki neitt róað mig. Hún fór hérna yfir rekstur borgarinnar og þá þjónustu sem að borgin er að veita á starfsemi og talaði miklum metnaði. Og kannski í því sambandi er einmitt rétt að nefna það að borgin saman stendur að meira heldur bara að borga sjóði. Við erum með svoköldu B-hlutafyrirtæki og þar er oft á tíðum að finna þennan ágæta froðuhagnað sem Reykjavíkurborg hefur verið að hampa síðastliðin ár. En mér langar að spyrja skuldahlutfall A og B-hluta og þarna er ég að vísa í upplýsingar frá tölum frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga.
á lista yfir þau sveitarfélög sem eru skuldsett í A og B hluta, hvert hlutfall þess hún varpaði ágætari mynd á hann af A hlutanum. Hvaða sveitarfélag efst á þeim lista og ég óska eftir því að fá að koma aftur ef hún dettur ekki niður rétta lausn. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, ég get ekki lesið hvaðan borgarfulltrúi Þórðarson með fyrir fram að sig, en mér langar kannski bara að lokum að segja að það ágætt að hann kom inn á B-hlutafyrirtækin. Af því að það náttúrulega hér stöðugt verið að tala skuldalhlutfall vegna samstæðunar vegna B-hlutans, en það aldrei rætt eignirnar. Þannig að ég skora á borgarfulltrúa Örn Þórðarssona ef hann inn á vef Samband íslenskra sveitarfélaga og að skoða þar skuldastöðu sveitarfélaga, þá skora ég á hann að skoða líka eignarhlutfallið. Já, komið smá. Þá hefur borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Örn Þórðarsson. Ágæta borgarstjórn, svarið við spurningunum sem ég lagði fram Reykjavíkurborg. Reykjavíkurborg með hæsta skuldað hlutfall í A og B hluta. Já, það rosalega gott að eiga mikið, en bara fyrir venjulegt fólk að þá hlýtur það svolítið að fara saman að hafa áhyggjur af skuldum jafnvel þó eigir mikið, að þetta þarf að ganga saman. Þannig að ég kem örugglega til með að skoða það. Hversu miklar eignir Reykjavíkurborg hefur yfir að ráða í gegnum A og B hluta fyrirtækin. En það breytir því ekki að ég hef áhyggjur af þeirri vegferð sem þessi meirihluti og síðasti reyndar þar á og ég ætla að vona það að formaður borgarráðs taki nýja stefnu eftir næstu kosningar. Fái hún til þess braut að gengja að hafa einhverjum það að ráða. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin Örn Þórðarsson lokið við að veita andsvar öðru sinni, Óskar borgarfulltrúin. Og þá telst andsvörum lokið og forseti leggur til stutt matarhlé og fundarhlé og lagt til að fundur hefjist að 9:18:55, 5 mínútur í 7. Hefur við borðað með þeim upp eða er matur upp? Er matur niðri? Ekki matur niðri bara? Niðri. Allir niðri? Allir niðri. Ég veit ekki hvort það Ég veit það. Ég hef ekki bara
Ok. Þá er fundur borgarstjórnar Reykjavíkur settur að nýju eftir þetta ágæta kvöldverðarhlé. En þá eru 2 fulltrúar á mælendaskrá og tekur næst til máls borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér kom formaður borgarráðs Þórdís Lóa Þórhallsdóttir upp áðan að tala fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar. Og hún sagði að partíið er rétt að byrja. Ég er ekki viss að Reykvíkingar vilji taka þátt í þessu partíi vegna þess að þetta er skuldapartí. Þetta er partí sem þeir borga. Greiðslan fyrir þetta partí kemur úr þeirra vösum. Reykjavíkurborg hefur verið að safna gífurlegum skuldum á þessu kjörtímabili og þær hafa aldrei verið hærri. Hér í upphafi kjörtímabilsins þá voru skuldirnar 299 milljarðar en núna þeir komnir yfir 400 milljarða. Það er ansi dýrt partí. Ansi dýrt partí. Þessi skuldsetning kemur nefnilega niður á borgarbúum. Í verri þjónustu, hvað var það viðhald bygginga, mannvirkja og annarri vanrækslu. Við erum búin að sjá hvert skólan á fætur öðrum sem útsetti fyrir myglu og börnin þurfa að stunda nám sitt kvippin og kvappin borgina. Við sjáum biðlistana lengjast, við sjáum gjaldskrár hækka og útsvarið í toppi. Það nefnilega borgarbúar sem að borga fyrir þetta partí sem að formaður borgarráðs var svo kampakátur hér að boða yrði áfram og boðar það að það verði áfram á næsta kjörtímabili. Peningarnir nefnilega, þeir vaxa ekki á trjánum. Við þurfum einhvers staðar að fá tekjustofna til þess að standa undir þeirri þjónustu sem við ætlum að veita borgarbúum. Og við þurfum að fara vel með þá og við þurfum að forgangsraða rétt. Ég man ekki betur en að í meirihlutasáttmála þessara vinstri stjórna sem búin að stjórna borginni hér á þessu kjörtímabili hafi verið talað að lækka skuldir. En það bara hlaðast upp. Og ég legg ekki í það ef það á að boða enn frekari skuldasöfnun á næsta kjörtímabili af því að partíið rétt að byrja. Ég ansi hrædd það að borgarbúar sem að þurfa að greiða á hvern íbúa með við 4 manna fjölskyldu 3 milljónir fyrir þessa skuldsetningu borgarinnar, finnist það svolítið hátt verð fyrir þetta skemmtilega partí sem að meirihlutinn boðar eða minnstakosti Viðreisn og formaður borgarráðs boðar á næsta kjörtímabili. Ég held að sé kominn tími til að Reykjavíkurborg fari að hagræða, fari að forgangsraða og forgangsraða í þágu fólksins. En ekki að skuldsetja borgarbúa, ekki að hækka álögur á borgarbúa og fara að sinna grunnþjónustunni af alvöru. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, já, ég vil líkt og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir taka hér undir orðin að þvílík dæmalaus ræða sem að formaður borgarráðs hélt hér þetta Reykjavíkurpartí. Hér var hún að tala það að Reykjavíkurborg kæmi alveg afskaplega vel út úr öllum samanburði við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu. En eins og borgarfulltrúinn Örn Þórðarson kom inn á, þá trónir Reykjavíkurborg á toppnum með upp í hátt í 190% skuldahlutfall þegar A- og B-hlutafyrirtækin eru tekið saman til þess að útskýra fyrir bæði borgarfulltrúum og borgarbúum hvað það
þá er það þannig að skuldahlutfallið sýnir hlutfall skulda og skuldbindingar af heildartekjum A og B hluta sveitarfélaga. Í 64. grein sveitarstjórnarlaga segir að heildarskuldir og skuldbindingar A og B hluti reikningsskilum eigi ekki að vera hærri en sem nemur 150% af reglulegu tekjum. Skuldsetning sveitarfélaga er mismunandi mikil, því hærri sem skuldirnar eru sem hlutfall af heildartekjum, því viðkvæmara er sveitarfélagið fyrir tekjusamdrætti og aukningu útgjalda. Þannig er það. Þessari rosalega viðkvæmu stöðu sem að Reykjavíkurborg er í með skuldaviðmið í kringum 190% fyrir samstæðuna ætlar meirihlutinn og borgarstjóri að slá lán fyrir 90 milljarða á næsta kjörtímabili. Það er ekki einu sinni farið eftir lögum hér í þessari höfuðborg eins og ég var að fara hér yfir. Svo er hér bara dansandi partí og svaka gaman, bara fleiri gæluverkefni og annað og þau ætla bara að vaxa út úr vandanum og hvað eina. Sko, ég veit ekki hvort þetta fólk sem að stjórnar hérna borginni sem er réttur ráðið þegar kemur að fjármálum sveitafélagsins og að bera saman Reykjavíkurborg og sveitafélögin annars vegar og svo ríkið hins vegar að vaxa út úr vandanum. Sveitafélögin hafa raunverulega bara 2 tekjustofna. Það er fasteignagjöldin og það er útsvarið. Sveitafélögin og sérstaklega Reykjavíkurborg liggja á hnjánum grenjandi hjá ríkinu að fá til sig meiri peninga til þess að geta haldið sukkinu og partíinu áfram. Þannig ætlar Reykjavíkurborg að vaxa út úr vandanum. Manni verður bara orðavant að verða vitni af þessari vitleysu sem kemur hér frá þessu fólki. Þau eru í algjöri afneitun. Ég sagði þetta verið hvít lygi áðan. Þetta er ekkert annað. Það er verið að blekkja, það er verið að segja ósatt, það er verið að segja falsfréttir af stöðu borgarinnar. Jú, þau ætla að vaxa út úr vandanum með því að fjölga hér opinberum störfum. Já, það er einmitt það. Samfylkingin einmitt lagði það til á þingi. Þegar var verið að ræða þessi COVID-mál á sínu tíma, jú, bara fjölgum bara opinberum starfsmönnum. Það er nefnilega þannig að vinstri menn vita svo sjaldan hvaðan peningarnir koma. Þeir halda þeir vaxi á trjánum og geti eittum í það sem að þeim þykir skemmtilegt. Enda fór ég hér yfir skuldasöfnunina hjá Reykjavíkurborg síðan 2013. Þetta er algjörlega hrikalegt hvernig þetta er allt saman orðið. Svo er bara farið í svona gæluverkefni, stafræn uppbygging fyrir 10 milljarða. Partíð, það er svo gaman í partíinu, 10 milljarða bara þangað, ekkert mál. Heimasíðan er að vísa óvirk eftir að það var farið að laga hana. Ekki virka núna í 3 vikur. Þrátt fyrir það að liggja 10 milljarðar inn á þjónustu- og nýsköpunarsviði fyrir það að uppdata heimasíðuna. Svona er þetta allt. Algjörlega ferð án fyrirheits. Svona er farið með útsvarstekjur Reykvíkinga. Ég minni aftur á, það er búið að skuldsetja borgina allt þetta kjörtímabil sem er að byrja í maí og það er búið að skuldsetja hana fram á þar næsta kjörtímabil. Þetta er ósvífni af verstu gráðu en það er ágætt að þessu fólki hlakki til sveitarstjórnarkosninganna. Þar talar fólk með atkvæði sínu. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Þetta er ágætt að borgarstjórn. Það er gott að fá tækifæri til þess að fjalla fjárhagsstöðu borgarinnar undir þessum lið og mikilvægt í þessu sambandi eins og forseti formaður borgarráðs yfir hér áðan í sínu máli að skoða þennan samanburð bæði á milli Reykjavíkurborgar og annarra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu en sömuleiðis hvernig við erum að standa okkur í samanburði við ríkið. Ég ætla aðeins að taka snúning á þessu máli skoða hvernig ríkið hefur staðið sig undir stjórn fjármálaráðherra og formann Sjálfstæðisflokksins undanfarin misseri. Ríkissjóður var rekið með miklum halla á síðasta ári, tæplega 300 milljarða halla sem er tæplega þriðjungur af öllum
tekjum ríkisins á ársgrundvelli sem að vægast sagt ógnvænleg staða. Það er áhugavert ef við myndum nú bara til gamans heimfæra þá stöðu á fjármál borgarinnar. Það er ef að halli borgarsjóðs næmi þriðjungi af heildartekjum borgarsjóðs á ársgrundvelli, þá er ég hræddur að það myndu margar hurðir rökkva af hjörum í ráðhúsinu. Það myndi þýða halla borgarsjóðs upp á 50 milljarða króna takk fyrir, en hallinn á þessu ári er áætlaður rúmlega 10 sinnum minni, eða 3,4 milljarðar. Þannig er ólíku saman að hefna. Og þetta er staðan jafnvel þó að ríkisvaldið á Íslandi hafi kerfisbundið snuðað sveitarfélögin í landinu framlög til bráðnauðsynlegra grunnþjónustu, framlaga sem að þó hefur verið samið á milli ríkis og sveitarfélaga. Höfum í huga að stór hluti af halla borgarsjóðs á undanförnum misserum er tilkomin vegna COVID-faraldursins. Til dæmis skýrist helmingur af halla skóla- og frístundasviðs af aðgerðum sem að tengjast beint þeim faraldri. Ég tek undir áhyggjur formanns borgarráðs af stöðu sveitarstjórnarstigsins sem að býr við það að skilningur ríkisins á mikilvægi sveitarstjórnarstigsins er því miður minni og takmarkaðri á Íslandi en gengur og gerist í löndunum í kringum okkur. Sveitarfélögin bera meira úr býtum af tekjum hins opinbera á Norðurlöndunum heldur en á Íslandi og það ætti að vera sameiginlegt verkefni okkar allra í borgarstjórn að bætum betur þar og tryggja sveitarfélögunum stærri og sanngjarnari hlut í tekjum hins opinbera. En af hverju er ég að gera þennan samanburð við ríkið umtalsefni? Hvaða máli skiptir það í raun og veru? Er þetta ekki bara gamla klisjan, svo skal böl bæta að benda á eitthvað annað? Nei, því ríkið ánefnir óvart heilmikinn þátt í því að sveitarfélögin í landinu eru verr haldin hvað fjárhagsstöðu varðar en þau þyrftu að vera. Ríkisvaldið undir stjórn fjármálaráðherra og formanns Sjálfstæðisflokksins er óvart mikill örlagavaldur þegar kemur að fjármálum sveitarfélaganna í heild og borgarinnar sömuleiðis. Eitt skýrasta dæmi þetta er margumtöluð vanfjármögnun ríkisins á samningu við sveitarfélögin málefni fatlaðra. Þar með talið fatlaðra barna. Borgarstjóri og bæjarstjórar annarra sveitarfélaga hafa ásamt fleirum vakið máls á því að ríkið hafi ekki greitt að fullu þann kostnað sem að sannarlega tilheyrði flutningi málaflokksins frá ríki til sveitarfélagana fyrir nokkrum árum. Góðu fréttirnar eru þær að eftir langvarandi ákall frá sveitarfélagunum er loksins núna verið að reikna út á vegu ríkisins stærðagráðuna á þessari vanfjármögnun. Það hefur lengi verið kallað eftir þessum tölum en sveitarfélögin þeirra helstu stjórnendur hafa haldið því fram að þessi reiknaða skuld ríkisins við sveitarfélögin þar á meðal við borginnar hlaupi á mörgum milljörðum króna. Það er gríðarlega mikilvægt að þessi vinna veri kláruð sem allra fyrst svo við vitum hve mikið ríkið hefur snuðað sveitarfélögin og þar með borgina í þessum mikilvæga og viðkvæma málaflokki. Eftir stendur þetta. Það skyldi þó aldrei vera að hallarekstur borgarinnar upp á rúma 3 milljarða á þessu ári sé alfarið í boði Sjálfstæðisflokksins og formanns þess ágæta flokks í fjármálaráðuneytinu. Það kemur vonandi í ljós áður en borgarbúar ganga til kosninga í vor því það eru vægast sagt mikilvægar upplýsingar. Varstu búinn? Þá hefur borgarfulltrúi lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar ósku eftir að veita andsvar en bara annar þeirra getur það, þar sem að Örn Þórðarson er búinn með andsvör í þessum lið. En þá veitir andsvar borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka þessa ræðu. Að bera saman rekstur ríkisins og rekstur borgarinnar nú á þessum tímum er algjörlega út í hött. Veit borgarfulltrúin Skúli Helgason það ekki að öllum kostnaði varðandi COVID var velt á ríkið, Landspítalinn, allur heilbrigðiskostnaður, bóluefnin, farsóttarhúsin og allt það sem að fylgdi því. Bara einhverjir pinnar hafa kostað milljarða. Nei, þá skulum við bera saman ríkisreksturinn í gegnum þetta COVID og rekstur Reykjavíkurborgar. Ég hef ekki heyrt nokkuð eins fáránlegt. Borgarfulltrúin Skúli Helgason veit að ég hef viðurkenndan vanda sem að framúrkeyrslan bæði á velferðarsviði og að einhverju leyti á skóla- og frístundasviði hefur valdið út á COVID í borginni. Þá er þar með upptalið. Það er slæmur rekstur borgarinnar sem er að sliga reksturinn almennt og þessi gríðarlega lántaka.
og vera alltaf hreint vælandi eitthvað það að það vanti pening frá ríkinu og það þurfa að koma fleiri tekjustofnar, sveitarfélögin verða bara að gjöra svo vel að fara að reka sig eftir sínum tekjustofnum eins og ríkið gerir nema þegar kom upp svona áföll eins og bankahrun og COVID á landsvísu. Þetta bara stundum á þeim stað að maður veit ekki hvort að maður sé í leikskóla, grunnskóla eða í borgarstjórn. Það eru svo ofboðslega barnalegu rök sem eru borin á borð fyrir mann. Það nú bara svoleiðis, virðulegi borgarfulltrúi Skúli Helgason og að eins og ég segi að vera að bera þetta saman með þessum hætti, að bera saman sko vimber og heila melónu sem ríkið það bara ekki borgarstjórn sæmandi og minna á það að borgin ekki ríki ríkinu þó að það sé látið svo vera af og til. Einu sinni var það fall Vágar, einu sinni var það COVID, einu sinni var það hitt. Það alltaf einhverjum öðrum að kenna að borgin á hausnum. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Vill borgarfulltrúin svara andsvari? Gjörðu þið svo vel, það veitir að svara andsvari borgarfulltrúin Skúli Helgason. Já, að sjálfsögðu vil ég svara andsvari. Forseti ágæta borgarstjórn. Því miður þá mistókst borgarfulltrúi Vigdísi Hauksdóttur að grípa megin inntakið í mínu máli sem var þetta. Samskipti ríkis og sveitarfélaga hafa verið með þeim hætti að jafnvel þegar að málaflokkar eru færðir yfir frá ríki til sveitarfélagana, hvort sem að það eru grunnskólinn á rétt fyrir aldamótin síðustu, eða sem að munar miklu meira þegar málefni fatlara núna fyrir nokkrum árum síðan, þá gerist það kerfisbundið að ríkið neitar að fjármagna að fullu þar sem að sveitarfélagunum ber við yfirflutning þessara málaflokka til sveitarfélaga. Það talið að sveitarfélögin hafi verið snöðuð einhverjar 100 milljóna varðandi grunnskólan, en að reikningurinn varðandi málefni fatlara, hann hefur samkvæmt bestumanna yfir sín fram að þessu hlaupið á einhverjum milljónum króna. Þessum mörgum, það hefur ekki verið á hreinu, en eins og ég nefndi í minni ræðu, þá hillir undir það að það veri loksins svipt völunni af því hversu mikil þessi vanfjármögnun ríkisins á málaflokki fatlara. Það það mikið sem að ríki hefur snuðað sveitarfélögunum þar á meðal borgina. Við fáum vonandi að fá þær upplýsingar í hús fyrir kosningar því það skiptir auðvitað öllu máli að kjósendur sjáu það. Hver stór hluti af hallarekstri borgarinnar hreinlega í boði Sjálfstæðisflokksins og formanns hans í fjármálaráðuneytinu. Það allur halli borgarsjóðs sem að skýrist af þessu eina atriði að borgin hefur fengið brot af því sem að henni bara í þessum málaflokki málefnum fatlaðra. Ef að það rétt, þá það einn stærstu tíðindin í aðdraganda kosninga, en við skulum sjá hvað gerist. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti, þetta var skrýtin ræða. Já, einmitt. Ég vil minna borgarfulltrúin Skúla Helgason og það að fyrir ríkisstjórninni fer Katrín Jakobsdóttir og hún Vinstri græn. Við erum hér með borgarfulltrúa úr Vinstri grænum jafnframt sem að situr með borgarfulltrúanum í meirihluta. Rekstur ríkisstjórnar og rekstur landsins á ábyrgð forsætisráðherra hverju sinni. En hér gripið í gamalkunna spilið, búa að gríla Sjálfstæðisflokkurinn. Þetta svo aumkunarvert að vera tala hér og nafngreina Bjarna Benediktsson fjármálaráðherra. Ég má ekki einu sinni nafngreina borgarstjóra hérna í ræðustól eða hér í sal án þess að hann hafi kost á andsvari, en svo má bara forseti bara fabulera hér fjármálaráðherra svo ekkert sé og það sé honum að kenna að það sé svona opbúðslegur hallarekstur og skuldasöfnun hjá borginni. Hvað að vera hér í þessari fundastjórn? Og nei, borgarfulltrúi Skúli Helgason, ég ekki að misskilja þig. Ég hef setið í stól formanns fjárlaganefndar og þessi sami söngur hjá sveitarfélögunum var þá. Og það búin að fara svo mikið orka og fundir og kjaft og kaffibollaspjall hjá sveitarfélögunum það að stóra ríkið alveg að snuða okkur út af einhverju tilfærslu á einhverju málaflokkum. Ég held að sveitarfélög verður bara að fara að setjast niður og reyna að reka sjálfa sig á sínum tekjustofnun og láta ríkið í friði.
meiri segja að Reykjavíkurborg svo ósvífin að það sko fór á stað hérna mál og kröfugerð upp að 8 milljarða gegn jöfnunarsjóði sveitafélaga út af því að Reykjavíkurborg taldi sig að vera snuðaða af jöfnunarsjóði sveitafélagana og þar með ríkinu. Svo var nú aðeins krafan lækkuð í 5 milljarða og svo endaði þetta bara í stefnu. Og þrátt fyrir það að sveitarstjórnarráðherra væri búin að segja það að ef að Reykjavíkurborg myndi stefna í jöfnunarsjóði sveitafélaga þá yrði sjóðurinn leystur upp, Reykjavíkurborg gerði það samt. Finniði aðra röksemdafærslu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti ætlar að ítreka að það auðvitað er í boði að nefna stefnu ríkisstjórnarinnar, tala það sem aðrir borgarfulltrúar hafa lagt fram, en það ætti ekki í andsvörum að ræða það sem kemur frá öðrum borgarfulltrúum þeim sem er í andsvari við, og það ætti ekki að gera starfsfólk eða fólk sem hefur ekki aðstöðu til að svara fyrir sig að umtalsefni ræða, þetta er ekki flókið. Já, heyrðu, fyrirgefðu forseti. Það fór heil ræða í Bjarna Benediktsson, formann Sjálfstæðisflokksins, hér hjá borgarfulltrúanum. Nú er ég með orðið og Bjarni Benediktsson er fjármálaráðherra, hann getur varið hendur sína sjálfur ef honum sýnist svo. Skúli Helgason, viltu svara andsvari öðru sinni? Þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, bara örstutt áminning það að sem betur fer þá er verið að reikna þetta út núna. Hvað var fjármagnur ríkisins á málefnum fallara, hvað þetta er stórt dæmi. Er þetta upp á marga milljarða eins og sumir hafa haldið fram, eða er þetta einhver lægri upphæð? Við fáum að vonandi að vita það á allra næstu mánuðum, vonandi fyrir kosningar. Ég held að þetta séu upplýsingar sem að kjósendur þurfa að vita, af því að það varpar bara algjörlega nýju ljósi á alla þessa umræðu fjárhagsstöðu borgarinnar. Forseti veitir ekki stuttar athugasemdir þar sem að þær hafa leiðst út í að vera þriðja andsvar. Nei, það er ekki svoleiðis. Þá veitist örstutt athugasemd borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir og forseti ítrekar að þá skuli hún vera örstutt og ekki til þess að svara efnislega umræðunni eins og andsvar verður að ræða. Forseti, Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra getur ekki svara fyrir sig hér í þessum sal, svo það sé sagt. Næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, nú erum við komin á 5. lið í dagskrá, umræða fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar. Umræðan hingað til hefur verið margt skemmtileg. Mér fannst gaman að hlusta á ofurpoppaða og peppaða ræðu formanns borgarráðs sem að reynda að gera lítið úr ástandi mála. Yfir í það að vera frekar hallærisleg. Og þá er ég að vísa í málflutning borgarfulltrúa Skúla Helgasonar. Mér finnst svolítið skrítið að við hér höfum að ræða fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar að það sé í rauninni engum öðrum að kenna, slök staða en aðila en ríkisstjórninni. Ég held að við hefðum miklu betur notað þennan tíma og þetta tækifæri sem að við höfum hér á þessum fundi til þess að fara yfir þau mál sem að betur mættu fara í fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar. Mér dettur í hug til dæmis eins og staða í skóla- og frístundasviði. Þar stefnir í með þó nokkuð mikinn halla og ef ég má vitna í orð og skýrslu fjármálastjóra sviðsins, með leyfi forseta, orðrétt, halli SFS á árinu 2021 er meira en þekkst hefur frá stofnun sviðsins. Svo kemur auðvitað skýring á því nákvæmlega út á hvað hún gengur og hver þessi halli. Ég hefði viljað nota þennan vettvang til þess að fara yfir stöðuna og þær áhyggjur sem við flest höfum að þessu. Við í fulltrúa sveitarfélagana, við auðvitað vitum það þegar við förum að stað með okkar rekstur, hvaða ramma við höfum.
Okkur ber skylda til þess samkvæmt lögum að setja okkur eitthvað ákveðin ramma varðandi útgjöld og það er skýrt. Að vísa á það að það sé einhver inneign út í bæ eða hjá ríkissjóði getur ekki tengst ábyrgum rekstri eða verið skýring á slakri stöðu borgarinnar eða upp á vandi eitthvað. Það er einfaldlega bara ekki í boði. Það þarf að halda utan reksturinn með öðrum hætti. En eins og ég segi, ég hefði kosið að hafa þetta öllu málefnalegra, öllu snarpara og einbeittara að stöðu mála í borginni. Við höfum tekið á þessari ábyrgð sem okkur ber að taka, að halda okkur innan fjárheimilda, að halda okkur innan ramma og í staðin fyrir það að vera að kalla eftir einhverjum skýringum út í bæ. Og mér langar aðeins bara því að ég hef búin að fá tækifæri til þess að koma upp aftur, ég hef ekki tækifæri til þess að koma í andsvör, ég hef búin að klára þau, að nefna það að því það kom ekki skýrt fram í andsvari við málflutning formann borgarráðs, Þórdísar Lóu Þórsdóttir, að í þeirri spurningu sem ég varpaði fram, hvort hún hefði hugmyndum hvaða sveitarfélag trónaði efst á lista Sambands íslenskra sveitarfélaga yfir þau sveitarfélag sem hafa hvað hæst skuldarhlutfall A og B-hluta og ég ætla í því sambandi enn og aftur útskýra það eins og svo margir hafa gert áður að það er í rauninni svo fjölbreytta, víðtæka, öfluga, metnaðarfulla og vandaða þjónusta sem við erum að veita hér á vegum Reykjavíkurborgar. En aðeins aftur að svarinu við spurningunni hvaða sveitarfélag trónir efst á þeim lista, þá ætla ég að upplýsa það að það er nákvæmlega Reykjavíkurborg. Það er nákvæmlega Reykjavíkurborg. Það þarf ekkert að biðja neitt annar að fara yfir slík gögn. Þetta er að fletta upp á heimasíðu Sambands íslenskra sveitarfélaga sem byggir sín gögn á þeim fjármálaupplýsingum sem sveitarfélögin senda sjálf. Og hér segir að þetta sé nákvæmlega hér frá nýjustu tölum sem fyrir liggja á heimasíðu sveitarfélagsins, Sambands sveitarfélaga, upplýsingar að Reykjavíkurborg skuldarhlutfallið þar sé 186%. Vegið meðaltal er 146 og þau sem eru lægst eru töluvert fyrir neðan það. En það er ágætis lýsing á stöðu mála, skuldum í þeim sveitarfélagi sem við viljum vera Reykjavík. 186% skuldahlutfall A og B-hluta. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Örn Þórðarson lokið máli sínu og næst ykkur til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir og er mælendaskrá lokað undir þessum lið. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, þetta var athyglisvert að rifja upp þessa ræðu sem var haldið hér í kvöld af formanni borgarráðs. Raunverulega er henni vorkunn því hún er látin bera alla ábyrgð á þessum miklu skuldum sem hefur verið safnað upp frá 2013. Þetta er líka sérstaklega einkennilegt að það skuli verið að reyna að slá ryki í augu fólks með því að taka hér bara alhlutan út en samt trónir Reykjavíkurborg langhæðst allra sveitarfélaga þegar samstæðan öll er tekin fyrir. Sérstaklega í ljósi þess að borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir situr í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga og að vera þetta að fullu ljóst hvernig staðan er. Aðeins að fara hér í gegnum umræðun í dag. Skuldir borgarsjóðs jukust 93,6 milljarða á 8 ára tímabili 2013 til 2021. Árið 2022, 2023, 2024 og 2025 á að taka ný lán að upphæð 83 milljarðar. 83 milljarðar í lántöku á 4 árum. Þar af á að taka lán fyrir 25 milljarða á þessu ári. 25.000 milljónir á þessu ári. Samt er borginni haldið í lóðaskorti sem að veldur því að fasteignum vera hækkar, sem veldur því að fasteigna tekjur borgarinnar hækka alveg rosalega. Það verður ekki orðið tekjufall hjá Reykjavíkurborg í COVID úr því að verða að kenna COVID hér allt. Það hefur nefnilega ekki orðið, hvorki í útsvari né fasteignagjöldum. Þrátt fyrir það
er verið að taka öll þessi lán. Ekki nóg með það að það er að taka 83 milljarða á láni á kjörtímabilinu sem að hefst hér núna að afloknum sveitarstjórnarkosningu sem fara fram miðja maí, þá er búið að skuldbinda árið 2026 upp á nýtt 9 milljarða lán. Þetta er rosalegt. Samandregið á mannamáli, þá eru skuldir borgarsjóðs í árslok 2026 með öllum þessum 9 lántökum upp á 83 milljarða á næstu 4 árum, pluss skuldirnar sem er búið að safna saman frá árinu 2013 til 2021, 285 milljarðar. Og hér eru borgarfulltrúar úr meirihlutanum og þar af meira segja formaður borgarráðs að segja það að borgin sé í góðum málum og skuldi nánast ekki neitt. En borgarstjóri, framkvæmdastjóri borgarinnar, sem ber nú samt ábyrgð á allri skuldasöfnuninni og tekur ákvarðanir fyrstur manna auknar lántökur, hann þegir hér þunnu hljóði í þessari umræðu, enda afar vondan málstað að ræða. Og ég vona að Reykvíkingar hafi tekið eftir því. Borgarstjóri kýs að tjá sig ekki hér í þessari umræðu, enda kannski samviskan ekki góð. En virðulegi forseti, ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Úr því ég komin inn upp, þá ætla ég bara að fá að lesa hér bókurna mína til þess að spara tíma hér á eftir. Og ég nú að fara hérna inn í tölvuna mína og bókurinn er svohljóðandi með leyfi forseta. Í árslok 2026 eru áætlaðar skuldir borgarsjóðs 240 milljarðar 240.000 milljónir. Á árinu 2013 hóf ríkissjóður að greiða niður skuldir í stórum stíl en á sama tíma hóf borgarsjóður að safna stórfelldu skuldum. Á þeim tíma mynduðu Samfylkingin besti flokkurinn og Vinstri græni meirihluta. Borgarstjóri hefur verið stjórnandi borgarinnar allt þetta tímabil og verið borgarstjóri síðastliðin tæpa 8 ár. Skuldir borgarsjóðs árið 2013 voru 62,2 milljarðar og voru rúmlega 500.000 á hvern íbúa. Nú 8 árum seinna voru skuldir borgarsjóðs 155,8 milljarðar eða tæp 1,5 milljón á hvern íbúa. Staðan er alveg vonlaus. Lántöku áætlun á komandi kjörtímabili eru 83 milljarðar og 9 milljarðar á þar næsta kjörtímabili. Boðuð lántaka er því 92 milljarðar næstu 5 ár. Skuldir borgarsjóðs verða því 240 milljarðar í árslok 2026. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu og er umræðum þá lokið. Þá vindum við okkur til næsta liðar á dagskrá. Það er, við lesum bókanir í lokin. Þá er það 7. liður á dagskrá, það eru fundargerðir borgarráðs frá 3. febrúar og frá 10. febrúar. En undir fundargerð borgarráðs frá 10. febrúar þarf að staðfesta 1 lið. Það er 17. liður, Knarrarvogur 2, kaup á fasteign. 1 borgarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls undir, 2 borgarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls undir þessum lið og fyrst tekur til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég kem hér upp undir fundargerðum borgarráðs frá 2 fundum. Ég vil benda á það að hér er að ræða bensínstöðvadílinn, þar sem að borgarstjóri hefur afsalað sér borginni byggingarrétti á bensínstöðum til olíufélagana. Með þessum gjörningi er verið að gefa frá borginni gríðarleg verðmæti upp á fleiri milljarða, ef ekki 20 milljarða, þegar allir samningarnir eru komnir til framkvæmda. Ég talaði hér það áðan að ég hefði verið á fundi í morgun
Það sem verið var að ræða samgöngusáttmálann og það kom fram í kynningu frá Vegagerðinni að það væri með þeim hætti að fjárfestar væru sífellt að spurja og væru svo áhugasamir það hvenær hinn svokallaða borgarlína kæmi til framkvæmda því þeir væru nú þegar farnir í stórfelld uppkaup að þeim götum sem að borgarlínan á að koma eftir. Inn í þeim díl eru bensinstöðvarnar sem að nú búið að afhenda olíufélögunum. Ég hef sagt það áður, það getur aldrei verið ákvörðun framkvæmdastjóra sveitarfélags, borgarstjóra eða bæjarstjóra að gefa frá sér verðmæti sveitarfélagsins eins og borgarstjóri hefur nú gert og gert félögum eins og olíufélögin eru það kleift að breyta þeim í fjárfestinga og fasteignafélög eða eins og einn aðili sagði við mig sem var að ræða þetta við mig nú í vikunni, það borgarstjórans að búa til braskfélög á grunni olíufélagana. Það jú víst verið að braska með lóðir. Þetta hið nýja olíusamráð og þá leiðir það hugun að því að í þessum fundagerðum borgarráðs jafnframt að finna það að okkur borgarfulltrúa meinað, eða ég bað það í þrígang, að við fengjum að sjá allar fundagerðir og samningar sem lægja baki þessum gjörningum, en gögnin voru læst í leyniherbyggi hér í Ráðhúsinu í læstri tölvu, þannig við fengum aldrei neitt í hendurnar og við erum bundið trúnaði og það eina sem að finna í þessari tölvu það eru 2 fundagerðir sem ekkert að byggja á og svo ykkur endalaus samningar sem við erum búin að sjá, sem voru kynntir fyrir borgarráði. Þannig það var nú heldur betur búið að annarkvort að taka gögn nú út eða þá það sem hitt öllu verrar að stjórnvaldi Reykjavíkurborg skuli ekki hafa haldið fundagerðir á þessu fundum, dæmalaust. Hitt málið sem ég ætla að ræða, það Knarrarvogs kaupin. Þar borgarstjóri að kaupa upp byggingar sem á lóðinni standa. Það var fengið mat, 2 óháðra fasteignasala til að verðmeta þær eignir sem á lóðinni stóðu og það kom ákveðið verðmat. Borgarstjóri var svo rausnarlegur, hann yfirbauð húsegninnar fleiri tugi milljóna, yfir 100 milljónir að mig minnir, og borgaði yfirverð fyrir húsin sem á lóðin eru. 460 milljónir út í gluggan þar, takk fyrir pakkan. Nema vona að þurfa að taka 25 milljarða að láni hér hjá þessu meirihluta þessu ári, fyrst að peningarnir fara svona út í gluggan. Mér spurn, bjóða yfirverð fyrir ykkur hús sem stendur til að rífa? Jú, ástæðan. Þarna víst að koma borgarlína. Þetta það sem við eigum að sjá á næsta kjörtíðumbili ef að borgarstjóri verður borgarstjóri aftur á næsta kjörtíðumbili? Að þeir sem að búa og eru með rekstur þarna við þessa svokölluðu borgarlínu, að það bara borgarstjóri komi með töfrasproton og slái honum bara við húsvegginn og segir ég bara yfirbýði, þetta bara yfirverð hérna á þessum eignum. En á sama tíma hann að gefa olíufélögunum allan byggingarréttin og lóðunum sem þau eru á. Ókeypis, sér til fénýtingar. Það ekki sama hvort sé Jón eða Séra-Jón. Ég spurði sérstaklega að þessu á fundunum í morgun þar sem var verið að ræða samgöngusáttmálann, hvort að betri samgöngur myndi ekki endurgreiða borgarsjóði þessar 460 milljónir sem að borgarstjóri ákvað að reiða hendi fyrir þessa byggingar á þessari lóð. Nei. Þetta bara fer á reikning borgarinnar út af því að sveitarfélögin eigi að leggja sitt af mörkum til að uppfylla samgöngusáttmálann var svarið. Þá vitum við það. Borgarstjóri nú þegar farin að eyða fullt af peningum sem snýr að samgöngusáttmálanum bara til þess að tryggja það að ykkur svoköllu borgarlína geti komið þarna niður Ártúnshöfðan. Þetta til skammar. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að koma í andsvar, Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þakka Vigdísi Hauksdóttir borgarfulltrúa fyrir að draga þetta fram. Mér langar að spyrja hana, því að ég á sjálfur ekki sæti í borgarráði og var þess vegna ekki á þessum fundi þar sem að fara yfir þetta mál.
hvort að hún hafi fengið eða borgarráðsfulltrúar eða hvort það hafi komið fram einhver skýring á því hvers vegna var verið að greiða langt umfram það verðmat sem að lá fyrir. Fylgdi því einhver skýring? Hvers vegna var verið að fara fram yfir þessa upphæð? Ef það hefði komið fram þá væri gaman að fá hana, jafnvel þó bara væri frá þér, annars mætti formaður borgarráðs stíga hér upp á eftir og mælskrá og líka gefa sína skýringar eða aðrir eftir efni og ástæðum. Takk. Forseti ætlar að árétta það að í andsvörum forseti ávarpaður en ekki borgarfulltrúar kannski beint með sama hætti og eins ráða borgarfulltrúar sjálfur hvenær þeir koma upp í ræður eða andsvör og ekki að nota andsvör við einu borgarfulltrúar til að krefja annan borgarfulltrúa ræðu eða ansvar. En þá svarar ansvari borgarfulltrúum Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég þakka kærlega fyrir glögga og greinagóða fyrirspurn. Nei, þetta var ekki útskýrt á þessum borgarráðsfundi. Þetta kom svona inn á fundin og það var spurt út í þetta og þá var það bara að mér minnir á þess að það sé náttúrulega hægt að vitna í orð eins og borgarfulltrúinn Örn Þórðarson veit orðrétt í það sem fer fram á fundu borgarráðs en þetta var bara túlkað einhvern veginn svona sem einhvers konar bara eitthvað mat og það hlýtur þá að vera mat borgarstjóra að vera svona glöggur á fermetraverði í húsnæði að hann bara ofmat þetta, fór bara í algjört ofmat með það sem að óháðir fasteignasalar voru búin að komast að og verðmeta þessar eignir. Þannig að þetta bara ykkur rausnarskapur. Ég ætla nú svo sem ekki að vera að segja það, ég veit ekki hvort það sé eitthvað tenging þarna á milli eða hvað, en þetta náttúrulega alveg dæmalaust og náttúrulega stenst náttúrulega hvergi stjórnsýslulög, en það var náttúrulega líka þannig í bensínstöðardílnum að það var ákvæði í sömu leigusamningunum að það yrðu fengnir 2 óháðir matsmenn til þess að verðmeta eignir sem á lóðunum varu. Borgin féll frá því ákvæði nema á einni lóð, bensínstöðarlóðun og Hringbraut 112 sem faktist átt að falla til Landspítalans samkvæmt fyrir samningi við borgina sem lóðareiganda. Það var nú að vísu Egilsgata 5 líka sem átt að falla til Landspítalans. Nei, bara betra að hafa þetta í olíufélögunum. En þetta þarna með Knarrarvoginn óskiljanlegt og náttúrulega borgarstjóri einn getur svara fyrir það. Ég ekki hér í forsvari fyrir hann. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég hef nú byrjað því að biðjast afsökunar. Mér var svo brugðið. Ég var svo brugðið út af þessu máli að þetta setti mig bara alveg á hliðina. Það þurfa svo furðulegt og skrítið mál og kannski of kappsamur í að reyna að kalla eftir einhverju skýringum að reyna að átta mig á hvað þarna var á ferðinni. En það ágætt að hafa fengið það frá áhörna fulltrúa Miðflokksins í borgarráði að engin skýring hafi komið fram. Ég velti bara fyrir mig hvort að við fáum kannski einhvers staðar annars staðar skýring á þessu máli því að ég eiginlega ennþá alveg gapandi hlessa á þessu. Gapandi hlessa. Takk. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar ansvari öðru sinni borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti, ég skal aðeins reyna að útskýra þetta því nú ég komin hér inn í bókunum mín sem ég lagði fram á fundi borgarráðs. Verðmæti var í núverandi ástandi 330 milljónir, borgarstjóri ákveður að kaupa þennan á 460 milljónir. 100... Afsakið, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, ok, hljóðnumið var ekki í gangi þannig að ég myndi biðja borgarfulltrúanum að endurtaka ansvarið. Okay. Svaratíminn verður endurræstur. Já, forseti, já, nú ég aðeins búin að opna hérna bókunna, virðulegi borgarfulltrúi Örn Þórðarson og rifja þetta sem sagt upp tölurnar. Verðmæti var 330 milljónir. En borgarstjóri ákveður að gera tilboð upp á 460 milljónur og þá hér að ræða 130 milljón króna mismun sem að bara ykkur með rétt. Þetta rúmlega 1/4 braggakróna sem bara rétt aukalega við borðið. Þannig að við bara setjum þetta hér í samhengi og þessar 460 milljónir sem eru að fara í þessa uppkaup þarna í Knarrarvogi akkurat 1 braggakróna.
tæplega 1 braggakróna. Þannig að sko, svona eru braggakrónunar að fara út allt og ég sagði það í ræðu minni, það ekki nema að vona að þurfi hér 25 milljarði nýtt lán árið 2022 segi ég. Sko lóðin 5.000 fermetrar og það alveg á pari við lóðin á Ægisíðunni og eins og við vitum þá voru nú uppbyggingamöguleikanir þar samkvæmt fasteignasölum byggingarrétturinn væri 2 milljarðar. Þarna borgarstjóri ekki að afhenda þessa lóð til uppbyggingar og ekki að afhenda byggingarréttin á henni, heldur borgarstjóri að kaupa þarna þetta húsnæði á kostnað útsvarsgreiðenda og kostnað Reykvíkinga til að koma fyrir ykkur sem heitir borgarlína sem kostar 3,5 milljarða per kílómetr. Þetta orðin svo mikil steypa, borgarfulltrúi Þórðarsson, þegar maður dregur þetta saman, hvernig þetta allt saman reksturinn á borginni, fjárútlát, draumaórar með borgarlínu, uppkaup á húsnæði fyrir borgarlínu eða bensínstöðardíllinn, að maður náttúrulega bara orðlaus. Þá hefur borgarfulltrúin lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næstu óska eftir að taka til máls borgarfulltrúin Ólafur Káur Guðmundsson. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Fyrir 5 dögum hafði ég ekki hugmynd að væri ykkur samningar að gangi með Knarrarvogur 2. Ég hins vegar í ágætu sambandi með menn sem að stunda atvinnurekstur hérna á þessu svæði og í húsinu við hliðina á. Og þeir hafði ekki hugmynd það heldur. Þannig að það ekki bara þessi bensínstöðvarsamningar og leyndílar í kringum það. Það 5 dagar síðan að ég uppgötaði þetta, þannig að ég lagðist svolítið yfir þetta helgina, var að átta mig á þessu. Ok, Knarrarvogur 2, nýja sendibílastöðin, það keypt upp húseignirna þeirra og bílaplönin og vegstæði og allt sem að þeir eru með þar og þá spyr maður sig strax hvert nýja sendibílastöðin að fara. Einhver annar díll í gangi hvað það var þar? Búið út að maður að lóða eða þeir að fara upp á Esjumeil eins og allir hinir. En þetta var Knarrarvogur 2 og við erum búin að heyra upp að þetta það frá borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur en þetta eiginlega sambyggt húsi númer 4. Og ég talaði við þar bara síðust í dag og það enginn fann að tala við þá. Þannig eru þeir að fara, þeir hafa ekki hugmyndu það. Þeir eru margbúin að biðja viðræði við borginu það hvað sé að gerast þarna. Þeir eru búin að sjá Glærusjóun eins og allir aðrir það að þetta sé fyrir borgarlínunni. Og Knarrarvogur, nú hefum við smá fordæmi, Knarrarvogur 4 5 sinnum stærra hús heldur en Knarrarvogur 2. Þannig við erum sennilega að fara að horfa á einhvað yfirverð þar upp á einhverja 2 milljarða. En þetta gerði það að vera eitt gott sem kom út úr þessu. Og að því að hér var tíðrætt áðan partíin, fjármálspartíin og allt þetta, og þannig að sumir séu nú bara alltaf í Eurovision-vagninum hér í borginni. En ég fann að horfa allt inn á lóðapartíið. Bensínstöðardíllinn 1 og það nú bara rétt hérna biðröðin fyrir utan held ég. Vegna þess að þegar maður fer að skoða þetta, þá þarna að koma fram enn einn díllinn. Og það góða sem kom út úr þessu það, ég setti staðinn svo að ræddi við Mr. Google helgina. Og fór að skoða þetta og að því að segir hérna, þetta snýst allt borgarlínuna. Ok, gott og vel. Höldum áfram með borgarlínuna frá Knarrarvogi 2 og hvar lendum við þá? Malbyggunastöðinni Höfða. Það 1,5 milljarður sem búið að taka láni til þess að flytja Höfða. Og það leiddi mig að næstu lóð þar fyrir aftan þar sem að borgarlínupartíið á að fara í gegn. Og þá dúkka bara upp hver fréttin á fætur annari og hver díllinn á fætur öðrum. Alveg frá 2017 eru hér myndir að borgarstjóra að skrifa undir díla og þá var það við eitthvað fyrirtæki sem að held ég hét Árland og þannig alveg eftir til 2007 að Árland keypti þessa lóð fyrir ofan malbyggunastöðina Höfða þar sem saltgeymslurnar fyrir malbyggunastöðina eru núna og allt salti sem fer núna á göturnar geymt í þessum húsum og þau voru seld einhverju óskilgreindu fyrirtæki sem ég held að hafa aldrei borgað neitt fyrir 1,7 milljarða árið 2007. En kemur þá ekki önnur frétt þar sem að þorpið Vistfélag
og ekki þorpið Vistfélag sem með húsinu upp í Gufunes, heldur þorpið 6 EHF að kaupa þessu lóð fyrir 7 milljarða. Og þorpið 6 ekki til, hefur aldrei verið í rekstri, ekki með neitt eigið fé, hefur aldrei gert nokkuð skapaðan hlut, en þeir fá díl þarna upp á 7 milljarða og alls konar fleiri félög að dúkka upp þarna á bakvið og svo fyrir maður að skoða lóðirnar í kring. Þetta lóðin sem ég að tala Reykjavíkurborg á allt þetta svæði hér, en þá allt svæðið þar sem að meðal annars þessi væntanlega stoppistuð borgarlínunar á að koma og það fyrirtæki sem heitir Elliðavogur EHF og það finnst hvorki hjá skattinum niður ásigningarskrá, en það keypti lóðina 2017. Þannig að það alveg saman komið að drepa niður fæti, maður verður bara meira og meira hissa og það eins og séu endalausir dílar þarna út allt. Endalausir samningar skipti, Þórðarhúði 4 búin að skipta sig nokkur sinnum, alls konar fyrirtæki að dúkka upp, síðan að sama gerast upp í Gufunesi, alveg staflega fyrirtækjum sem að henda lóðum á milli sín. Og svo reyndi ég að fá svör við því hvað þessir aðilar eru búin að borga af þessum samningum sem eru og viðaukun sem eru í gangi og það engin svör. Þannig að ég held að við þurfum að fara að taka bara sérstaka umræðu alla dílana og partíin sem í gangi. Alveg sama hvað maður kíkir niður, maður sekkur bara dýpra. Og síðasta svari sem ég fekk við fyrirspurn í dag, þá var ég búin að senda 3 eða 4 mail, byrjaði að senda á þann sem svaraði mér síðast, hann vísar því á annan, og þá kemur svarið, bið þig síðan framvegis að senda fyrirspurnir sem þessa í gegnum skrifstofu borgarstjórnar og undir þetta skrifa deildarstjóri lögfræðideildar á skrifstofu borgarstjórnar og borgarritana, hann biður mig að spyrja sjálfan sig næst. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið máli sínum. Næst tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, hér vikið af 2 málum sem voru á fundum borgarráðs, annars vegar samningum við dælun á Atlantsolíu fækkun bensínstöðva í Reykjavík. Þar var losnað við bensínstöð af Lóð Ingunnarskóla sem sérstaklega jákvætt og raunar aðra stöð í Fellsmúla. En þessir samningar eru auðvitað afmarkar og minni að efni til heldur en við 3 stóru olíufélögin. Það skemmst á því að segja að þessir samningar voru samþykktir mótatkvæðalaust, þannig að þeir koma hér ekki til sérstakra samþykktar. Hins vegar voru mótatkvæði greidd gegn kaupum á Knarravogi 2 sem eins og hér hefur komið fram í umræðunni eru lykileignir út af þverum borgarlínunar yfir Elliðavog á brú. Þetta hins vegar ekki eini kosturinn sem við höfum í stöðunni en við töldum þennan vera þann besta. Og með þessum kaupum þá verður sem sagt opnast svæði fyrir hönnunarteymið til þess að velja borgarlínunni besta stað. Það rétt eins og kom fram í gögnum málsins í borgarráði og skýrt þar í frásögnum að það náðist ekki saman á því matsverði sem fasteignasalar höfðu metið og gengu nokkur tilboð á milli borgaranna og þessa aðila þangað til saman náðist kaupverðið sem hér lagt upp 460 milljónir og borgin þarf ekki að fara í frekari uppkaup þarna á þessu svæði þegar hér var sérstaklega spurt það. Við teljum þetta ásættanlega niðurstöðu þó að þetta sé heldur hærra heldur en fasteignasalarnir höfðu metið fasteignar á. En því við að bæta að þetta auðvitað hlut af mikið stærri heildarmynd, þannig að kemur Sæbrautarstokkur og verður umtalsverð uppbygging, þannig að borgin gerir sér góða vonir að ná þessu tilbaka og vel það, fyrir utan hvað borgarlínan öll mun skipta miklu máli. Og hér eru sömu borgarfulltrúar einhvern veginn að tala það eins og neikvæðan hluti eða eitthvað tortryggilegt að borgarbúar og fasteignaeigendur líti björtum augum til þess að borgarlínan komi þar sem þeir eigi fasteignir.
Það er auðvitað vegna þess að það er ódýrara að búa við borgarlínu. Þú þarft ekki að eiga 2 bíla, þú þarft minni bílakjallara, það er ódýrara að byggja við borgarlínuna og það mun hafa áhrif á lífsgæði, það mun hafa áhrif á fasteignaverð. Þetta sýna alþjóðlegar rannsóknir að frábærar almenningssamgöngur eru frábærar fyrir borgir. Það var síðan engu líkar en að varaborgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins væri átt að sjá því að fasteignir gengju kaupum og sölum í borgum og Reykjavík meira að segja líka. Og mér líður stundum eins og minnihluti sem fer að trúa því að það sé ekkert í gangi í borginni, það sé engin uppbygging, það sé engin áhugi. Það er bara þvert á móti, það er allt í gangi, það er mikill áhugi og mikil uppbygging. Og þetta er nú bara hluti af því sem í daglegu tali er kallað verslun og viðskipti, að það er líka verslað með fasteignir og gerðir samningar. Og ef að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins stökk upp á nef sér út af því, að þá er nú bleik brauðið. Ég verð nú bara að segja það og ekkert sem ætti að koma á óvart í því. En í öllum samningum sem borgin gerir, þá erum við að standa vörð almannahagsmuni og við erum að standa vörð framtíðina og við erum að ná utan loftslagsmarkmið, markmið húsnæðisáætlunar, markmið aðalskipulags í öllum þessum samningum og hagsmunir Reykjavíkur til skemmri og lengri tíma. Og samningurinn Knarrarvog tengist þessu öllu, sterkt í gegnum borgarlínuna, því legg ég til að hann verði staðfestur hér. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég þakka borgarstjóra fyrir það að hafa komið hér upp að því að ég náttúrulega var ekki með þessar upplýsingar og er bundið trúnaði af fundi borgarráðs, þannig að það er virðingavert að borgarstjóri komi hér og reyna að svara fyrir þetta. Við fylgdust öll eins og límt við skjáinn að horfa á verbúðuna, það sem var verið að afhenda kvótan, fiskinn í sjónum til útvaldra aðila. Það er þannig í Reykjavíkurborg núna að það er hægt á morgun að gera heila þáttaröð sem gæti heitið Reykjavíkurbúðin því að það er verið að búa til lóðakvóta, nýtt úthlutunarkerfi. Þeir sem eru með reksturinn á lóðunum, þeir fá byggingarréttinn. Alveg eins og var gert með sjávarútveginn, veiðireynsla gaf kvótan. Borgarstjóri er að fara sömu leið með lóðir Reykjavíkur, svo öllum sé það ljóst hér. Þetta er algjörlega það sama. Olíufélögunum eru afhent gæði borgarinnar. Borgin afsalar sér öllum byggingarrétti og uppbyggingaráformum sem eiga heima fyrst inn í eignasjóði og síðan inn í borgarsjóði. Þetta er rosalegt mál. Við skulum bara sjá hvað við stöndum frammi fyrir núna á árinu 2022 hjá Reykjavíkurborg. Þá ætla ég að spyrja borgarstjóra í framhald af þessu. Dagskrárliður 22 í þessari fundargerð var lagt fram bréf borgarstjóra minnisblað stöðu samninga viðræðna við Atlas-olíu EHF og Skeljung fyrir hönd Dælunar uppbyggingu á lóðum í borgarlandinu og svo er þar áframhaldandi. Mér var það til undrunar þegar ég fór hér núna inn á Knarrarvog 2 á já.is að efst á já.is fyrirtæki sem koma þar OB, Atlas-olía. Er þetta tengt, þessi 2 mál sem voru tekin fyrir á fundi borgarráðs? Borgarfulltrúin er lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er eiginlega svolítið kostur þetta verða bara vitnaði hérna í beinni útsendingu að fulltrúar minnihlutans er að reyna að koma sér upp einhverju svona samhengislínu eða kannski samhengislausri línu í aðdraganda kosninga. Sagan er einhvern veginn svona. Borgarlína er alveg hræðileg fyrir þessa borg og mun bara eyðileggja allt og já, og síðan að vera að kaupa bara fullt af fasteignum meðframinni vegna þess að íbúðaverð mun hækka svo mikið og vera svo eftirsótt að búa þar. Og svo verður að segja hérna í öðru orðinu
að 5.000 fermetra lóð sem sé bensínstöð sé 2, 3 eða 20 milljarða virði, en síðan verið að segja að það sé verið að kaupa lóð sem jafnstór, 5.000 fermetrar, á ofurverði fyrir 400 milljónir. Það bara stemmir ekki neitt í þessu málflutningu, hann hangir ekki saman og þetta ekki fyrir nokkurn mann að skilja, að því að það bara slegið út á austur og rugglað í þeirri von að einhver trúi einhverju og helst hinnu illa upp á alla menn. Þetta löngu komið út yfir allt, kæri borgarfulltrúi. Það engin brú í þessu. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Ágæti forseti. Veit nú borgarstjóri ekki lengur hver munurinn á lóðum og fasteignum? Það bara orðið þannig? Bara komið svo fyrir borgarstjóra? 400 milljónir fyrir fasteignir á lóðin á Knarrarvogi 2. Ægisíðu lóðin, byggingarétturinn á henni eru 2 milljarðar. Borgarstjóri skal ekki reyna að hækka róminn hér í kvöld og reyna að slá hér ryki í augu hvorki borgarfulltrúarnir þeirra sem á fundi hlusta. Það illa komið fyrir Reykjavíkurborg ef að borgarstjóri farin að rugla þessu tvennu saman. En það var athyglisvert að borgarstjóri svaraði ekki spurningunni sem hann var með og spyrja því að henni aftur, dagskrárliður 17 á þessum borgarráðsfundi þar sem var lagt fram samningurum við dæluna og Atlantsolíu og svo versus þetta, sölun á Knarrarvogi 2, þar sem ég var bara uppgöta núna bara fyrir 5 mínútum, að bensínstöðvarnar væru, dælan og Atlantsolía. Þetta hluti af bensínstöðvardílnum? Þarna verið að færa þeim ofverð upp á 130 milljónir fyrir húsin sem þarna standa, bara út af því að það sé hluti af bensínstöðvardílnum? Getur það verið? Út af því að samkvæmt þessu þá eiga þessar sjálfsafgreiðslustöðvar sem ég sýnist á myndina séu þarna að víkja fyrir þessari borgarlínu ef hún kemur. Þetta hluti af bensínstöðvardílnum? Það verið gott að borgarstjóri myndi svara því mjög skýrt. Þá hefur borgarfulltrúin lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvari öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér ljúft og skylt að benda borgarfulltrúnum einfaldlega á að þessar dælur á lóðinni sem við erum að kaupa og þær leggjast bara af og við erum að fá þetta. Tölurnar sem að borgarfulltrúin hefur verið að nefna í opinberri umræðu verðmæti bensínstöðvarlóðanna bara út í hött. Og það engu líkar en borgarfulltrúin sem farin að trúa sjálf. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næstu óskar eftir að veita andsvar borgarfulltrúin Ólafur K. Guðmundsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, samhengislaust. Já, það ekki skrítið að það kom upp í huga borgarstjóra. En nefnilega vantarlega samhengið í þetta og hann sagði það bara sjálfur vegna þess að það var verið að kaupa lóðirnar hjá nýju sembílistöðinni að því að kannski myndi borgarlínan fara þær í gegn en það gæti vel verið hún færi einhvers staðar annars staðar. Þannig að ég sé nú ekki alveg samhengi í því og þá kemur eiginlega spurningin, var haft samráð við betri samgöngur sem á að vera að byggja þessa borgarlínu það að kaupa þessa lóð og að þetta ætti að liggja þarna. Borgarstjóri virðist ekki vita það sjálfur. Nú, svo það ekki okkar hlutverk að ráða því hvort að fjölskyldur í þessari borg eigi 1 eða 2 bíla. Ég held að fólk geti bara ráðið því sjálft og þurfi ekki ráðleggingar borgarstjóra og leiðbeininguna það að skuli nú bara nota borgarlínunni í framtíðinni til þess að spara sér 1 bíl. Ég nota enga borgarlínu og við eigum bara 1 bíl á mínu heimili í Augnablikinu. Geta vel verið að ég má til þess að kaupa annan bíl. Þá bara geri ég það. Kemur bara yfirvöldum hér ekkert við. Nú, það var í að því að ég hef ekki hundsvit á lóðaviðskiptum eða húsnæðisviðskiptum eða fasteignaviðskiptum. Ég og mín fjölskylda höfum nú átt viðskipti bæði við borgina og nákvæmlega sveitarfélögin sambandi við lóðir og byggingar í gegnum tíðina. Og ég á íbúð hér og hús í borginni, skuldlaust við borgina. En ég vildi mjög gjarnan vita hvort ég fengi fund með borgarstjóra til þess að ræða díl sem ég með í huga að fá afnot af til dæmis Geldinganesi og ég skal gera samning við hann og díl
út af félag sem ég er ekki búin að stofna, sem ég er ekki einu sinni með kennitölu, vegna þess að það eru dílarnir sem hann er að gera upp í Gufunesi og upp á Ártúnshöfða við félög sem er ekki til. Þannig að ég vildi gjarnan geta búið til einhvern svona flottan díl. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita ansvar, svarar ansvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, verkefni í samgöngumálum er að búa til valkosti fyrir fólk, þannig að þurfi ekki eiga 2 eða 3 bíli heimili, þannig að geti valið bílausan lífstíl, þannig að geti notast við hjól og við gerum raunar ráð fyrir því að býsnamargir muni áfram keyra. En það eru þessir góðu valkostir sem er að vekja þennan áhuga fólks og fjárfesta eins og hér hefur verið rakið af borgarfulltrúum minnihlutans og það er eins og það sé nýtt fyrir minnihlutanum að gott borgarskipulag, góð áform uppbyggingu vekja áhuga. Ég er bara ánægður að minnihlutin hafi fengið þær fréttir og ef að borgarfulltrúinn heldur að hlutinni gangi þannig fyrir sér að hann geti fengið fund með mér til þess að ræða einhverja díla Geldinganesið, þá verði ég bara að segja honum þær fréttir að Sjálfstæðisflokkurinn er ekki lengur hérna við völd. Það er liðinn sá tíma að þetta gerir svona. Í Gufunesi auglýstum við eftir hugmyndum og gengum til samninga við þá sem voru með þær hugmyndir sem féllu best að stefnu okkar og Grafarvogsbúa sem voru með í starfshópnum sem lagði mat á hugmyndirnar og það er nákvæmlega eins varðandi bensínstöðvamálin að þar leggjum við fyrir borgarráð sýn á fækkun bensínstöðva, svo þegar hægt gengur þá leggjum við fyrir plan og gildir það sama fyrir alla. Sjálfstæðisflokkurinn samþykkti reyndar þetta plan, Miðflokkurinn líka, allir í minnihlutanum, vegna þess að þetta var vel rökstutt og vel undirbúið plan. En það bara núna kortir í kosningar sem Sjálfstæðisflokkurinn er ekki merkilegri en það að hann reynir að slá einhverja pólitíska keilur og þyrla upp einhverju ríki í tengslu við þetta mál, sem stenst alla skoðun. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara ansvari, veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ólafur K. Guðmundsson. Já, það er ágætt að borgarstjóri er til í að ræða við mig þetta, þó hann vil ekki ræða við Sjálfstæðisflokkinn, enda var ég að biðja fund með honum fyrir mig persónulega en ekkert fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Hann nefndi samráð í Gufunesi. Það vill nú bara svo illilega til að ég var í Hverfaráðinu á þessum tíma þegar Gufunesið og allar uppbyggingina þar voru að fara í gang og það var aldrei talað við Hverfaráðið, íbúðaráðið eða nokkurn annan þar. Það var lofað ýmsu, lofað samráði, en þetta samráð var aldrei haldið. Þannig að það er alveg á tæru vegna sem ég var í Hverfaráðinu þar og ég þarf ekki annað en heldur en að rifja upp það sem var í gangi við Borgarholtsskólann núna, lóðin tekin á honum og sett undir eitthvað allt annað, það var ekkert samráð við íbúa þá. Og varðandi það að það sé svo voðalega gott að stunda bíllausan lífstíl og það þurfi ekki að eiga bíl, þá skoruðu nú íbúarnir sem að fluttu í Gufunes núna fyrir stuttu síðan ekki hátt í því og ætlaði að vera með bíllausan lífstíl þar og engar almenningssamgangur og allt sviki hvað það var það. Og ég keyrði þarna niður um daginn, það er flutt inn í 49 íbúðir og það eru 30 bílar fyrir utan. Það er nú allir bíllausi lífstílina því að það var svo vel staðið við þessar svokölluðu bíllausu samgöngur sem þangað átt að fara. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar ansvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér leiðist að þurfa að leiðrétta borgarfulltrúann, en það var sannarlega svo að það var stýrihópur framtíð Gufunes sem mat meðal annars innkomnar hugmyndir bestu starfsemi þar. Fulltrúi íbúi í honum hét og heitir Elísabet Gísladóttir sem lengi hefur verið formaður íbúasamtaka Grafarvogs og varaborgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins og Fjölnir átti líka fulltrúa í þessum hópi, þannig ég bara frábið mér einhverja upprifjun og einhverju sem er augljóst að borgarfulltrúin hefur ekki neina einustu endurminningu Þetta var nefnilega vel að þessu staðið og þegar sýnin lá fyrir eftir mikla vinnu, þá var auglýst eftir hugmyndum, það kom sameiginleg niðurstaða og á grundvelli þess var gengið til samninga við Reykjavík Studios á sínum tíma. Það er alveg rétt að Sjálfstæðisflokkurinn reyndi að gera það tortryggilegt
en það var með afskaplega dapurlegum árangri vegna þess að þetta var unnið vel með fulltrúum íbúa sem sá í gegnum þennan pólitíska málatilbúnað. Þá er borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Allt í lagi. Afsakið, borgarfulltrúinn Örn Þórðarson vill gera athugasemd við fundarstjórn. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég vil gera athugasemd við það. Ég heldur sem við komum talsvert langt út fyrir máli sem er hér til umræðu. Við fengum að ræða 17. lið fundagera borgarans frá 10. febrúar og ættum að halda okkur við það í stað þess að vera að fara út í umræðu. Þannig að gera athugasemd við það. Ég er síðan að mælendaskrá á eftir. Forseti ætlar að árétta að það dagskrárliðurinn sem er til umræðu eru fundargerðir borgarráðs frá 10. febrúar og 3. febrúar og í raun er ekki til fyrirstöðu að þeir sem að fara upp í ræður eða andsvör undir þessum lið ræði hvaða lið sem er á þessum fundargerðum. En næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér kom borgarstjóri upp áðan og talaði samgöngumál. Það kom þetta aldrei spást fyrir sjónir að borgarstjóri talaði að borgarbúar hefðu val ferðamáta. Það bara í fyrsta skipti sem ég heyri borgarstjóra tala á þeim nótunum. Vegna þess að hann hefur allt frá árinu 2012 þegar hann satt beggja vegna borðsins út af samgöngusamningnum sem frysti og setti allar framkvæmdir við stofnbrautir á ís í heilan áratug sem áttu að leiða til þess að hægja á allri umferð og þrengja allri umferð þannig að borgarbúar myndi venjast því að fara í strætó og þeim yrði þröngvað upp í einn ferðamáta umfram annan. Ég veit ekki betur en að borgarlínan eigi að taka akreinar frá annarri umferð. Hvað þýðir það? Það þýðir það náttúrulega að umferðarteppurnar munu aukast. Og það tilgangurinn hjá þessum meirihluta sá að þreyta fólk, þreyta það svo mikið á því að fara á eigin bíl að það taki borgarlínuna. Það er allt lagt undir með þessa borgarlínu. Meira er hert á í aðalskipulaginu að öll uppbygging skuli vera meðfram borgarlínubrautum. Sem nú ekki sérlega umhverfisvænt eða gott fyrir lífsgæði fólks og lýðheilsu. En borgarstjóri veit að það farið að styttast í kosningar og ætlar að reyna að villa fyrir kjósendum. Og tælja þeim núna trú það að þeir hafi val ferðamáta. Nei, þeir muni ekki hafa marga kosti þegar borgarlínan verður búin að taka akreinar frá annarri umferð, þegar ekki hefur verið farið í nauðsynlegar framkvæmdir á stofnbrautum, mislæg gatnamót við bústaða við Reykjanesbraut sem hafa tafist og átt að vera lokið árið 2021 eða mislæg gatnamót við Kringlumýri Miklubraut og Háaleitisbraut og Grensásveg, svo dæmi sé tekið, eða farið í það að taka upp nútíma ljósastýringar. Þessi meirihluti hefur ekki haft metnað til þess einu sinni og að fara í nútíma ljósastýringar á þessu kjörtímabili og hafði næg tækifæri til þess, því að við erum búin að flýta hér tillögur fulltrúa Sjálfstæðisflokksins að flýta því til þess að auka flæði umferðar borgina. Nú á að kaupa hús fyrir peninga skattgreiðenda til að rýma fyrir borgarlínu upp á tæpan ½ milljarð. Og svo talar borgarstjóri hér og borgarfulltrúar meirihlutans eins og okkur komið þetta ekki við. Borgarfulltrúum í borgarstjórn Reykjavíkur, hvað þá borgarbú? Þetta er algjörlega með ólíkindum, þetta viðhorf gagnvart bæði borgarbúum og kjörnum fulltrúum hér í borgarstjórn Reykjavíkur. Hér stekkur borgarstjóri upp á nef sér og hæðist jafnvel hér að borgarfulltrúum fyrir það að leyfa sér að gagnrýna þennan gjörning, að það vera að kaupa hús hér á yfirverði til að rýma fyrir borgarlínu og síðan á að rífa þetta hús.
Fyrir liggur verðmat frá 2 aðilum sem miklu lægra. Borgarstjóri skuldar borgarbúum og okkur kjörnum fulltrúum svör við því hvers vegna þetta tilboð á yfirverði var tekið en ekki lægra tilboðinu og við óskum svara við því. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og veitir andsvar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fór yfir það hér í fyrirræðu minni að það voru fengin 2 verðmæt fasteignasala og gengu nokkur tilboð á milli. Það náðist ekki saman á því matsverði og það var metið svo að það væri það miklir hagsmunir í húfi á þessu svæði fyrir borgina að samningar náðust kaupverði 460 milljónir. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að ræða hérna 17. lið í dagskrá borgarráðs frá 12. febrúar. Ég ekki alveg þetta nákvæmlega fyrir fram mig, en ég ætla að vona það að það sé skýrt á hvaða dagskrárlið ég er að ræða. Ég hefur ávítt fyrir það eða komið með ábendingu það þegar ég hef staðið nákvæmlega í þessum stól það að ég þyrfti að tiltaka nákvæmlega hvað ég væri að ræða og hvað væri ætlast til þess ég héldi mig við það mál. Nú liggur það fyrir og ég er búin að fá að geta upplýsingar það að það er svona komin einhver skýring á það hvers vegna borgarstjóri ákvað það að kaupa fasteignina Knarrarvog 2. Það er til þess að liðka fyrir borgarlínu. Og þá spyr ég og ég velti því fyrir mér og ég skilur reyndar ekki alveg óðagotið í því að klára þessar umræður eða þessar viðræður og samningaviðræður og ná þessum fasteigna viðskiptum í gegn. Af því það sem ég velti fyrir mér, það er hvað er framundan. Hvað gerist svo? Ég er ekkert viss að það séu margir sem þekkja nákvæmlega hvernig hlutirnir líta út þarna við nákvæmlega þetta svæði. Hinum megin við götuna, hinum megin við Knarrarvog 2 er svæði, grænt opið svæði sem heitir Steinahlíð, leikskólinn Steinahlíð. Og bara svona til gamans, þá með leyfi forseta langar mig aðeins þess að lesa upp aðeins leikskólan Steinahlíð. Af því það tengist nákvæmlega þessum málum og þessum áformum, þessum góðu áformum skipulag sem svo margir borgarbúar að bíða eftir að nái fram að ganga, góðu áformum skipulag eins og borgarstjóri sagði. Að þarna hinum megin við götuna er leikskólinn Steinahlíð og þar segir á heimasíðu leikskólans: leikskólinn Steinahlíð er við Suðurlandsbraut og er sannkölluð náttúruperla í miðri Reykjavík. Er einhver sem kannast við nákvæmlega hvar Steinahlíð er, leikskólinn Steinahlíð? Sannkölluð náttúruperla í miðri Reykjavík, Suðurlandsbraut. Í Steinahlíð hefur verið starfræktur leikskóli frá 7. nóvember 1949 og er einn af elstu leikskólum í Reykjavík. Síðan segja hvað dvelja mörg börn í skólanum og hvenær að fjölgaði þar. En svona til frekari fróðleiks aftur með leyfi forseta. Húsið var byggt árið 1932 en gefið barnavinafélaginu sumargjöf árið 1949. Það voru hjónin Ellý Sepples Eiríksson og Halldór Eiríksson sem gáfu húsið og var það þeirra ósk að hér yrði lögð áhersla á að kenna börnum að meta ræktinn við náttúruna. Í gjafabréfi hússins segir að í Steinahlíð skuli ávallt lögð áhersla á trjárækt og matjurtarækt. Leikskólinn hefur verið leikskóli á grænni grein frá 2003 og hefur 6 sinnum flaggað grænfanum. Það liggur þá ljóst fyrir að það var vilji gefenda og ég ætla bara að halda því fram að þarna hafi bara verið unnið reynd ágætt starfi trjárækt allavega og matjurtarækt og þetta er sannkölluð náttúruperla í miðri Reykjavík og ég velti því fyrir mig hvort að það hefði verið hugsað hvernig á að tengja síðan framhaldið af Knarrarvogi 2. Nú kann ég að miskilja að það getur vel vera að borgarlínunni að taka einhverja allt aðra áttir heldur en ég sé fyrir mér að þetta þurfa að fara þarna yfir götuna
eða undir hann eða eitthvað slíkt. En það væri gaman að fá einhver skýringar af því að mér finnst það vera eitthvað sem eru áform skipulag sem hugsanlega nágrannar og fleiri, jafnvel borgarbúar allir, hefðu einhverja skoðun á. Ég hef svo sem minni á að gera af þessum húsum þarna við Knarrá og eina sem ég furða mig á, hvernig ósköpunum þurfti þetta óðagott að knýja fram einhverja samninga í þessum málum. En ég hef áhyggjur af það sem gerist þarna hinum megin og það var ekkert að kannski borgarstjóri upplýst það hvernig væri með framhaldið. Hvað næst þegar verður búið að setja borgarlínuna í Knarrá? Tekur hún þá skarpa beygju eða fyrir hún undir eða yfir eða hvað verður? Ég held að séu margir sem áhuga þessi sannkallaða náttúruperla í miðri Reykjavík fá að vera þar áfram óreitt. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu og veitir andsvar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, já ég get upplýst það að eins og framkom þegar valkostirnir varðandi Sæbrautarstokkin voru kynntir að þá eru ýmsar leiðir hægt að fara þarna. Í mínum huga grundvallaratriði að Steinahlíð starfi áfram og við virðum þessa gömlu gjöf og kvöðina sem henni fylgdi, þannig að það verið bara fundna lausnir með Barnavinnufélaginu Sumargjöf í því. Þá hefur borgarstjóri lokið að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég þakka borgarstjóra fyrir þessi skýru, einföldu og auðskildu svör og mér svona ágætis nýr bragur á því að þetta skulle vera svona bara yfirvegað og þægilegt og bara stingum á því að svona séu samskiptin á milli okkar í framhaldinu þá á ég við okkar borgarfulltrúa og framkvæmdastjóra. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn, þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, ég ætla að koma hérna aðeins upp aftur út af þessari lóð, bara til að útskýra fyrir þeim borgarfulltrúum sem ekki sitja í borgarráði og jafnframt þeim sem heima sitja hvernig kaupin gerast á Eyrinni. Við fáum dagskrá og fundargögn svona 1,5 sólarhring fyrir fund borgarráðs við minnihlutanum. Þá kerfið búin að veltast með sum málin langa lengi. Og við erum búin að kynna sér allt máli, vita allt málin, vita allt dílana, vita allt baksamningana, vita allt þetta og eins og við setja núna nýjasta mál með þetta félag Sumargjöf sem ég var nú bara alls ekki búin að átta mig á að það væri eitthvað hvað þar og borgarstjóri segir að það finna eitthvað góða lausn með þeim. Sko svona eru málin umfangsmikil og þetta sýnir það hvað borgarstjóri alltaf langt á undan okkur öllum hér inni og ég fullyrði líka borgarfulltrúum í meirihlutanum með alla vitneskju þekkingu því hann heldur á pókerspila stokknum og veit nákvæmlega upp á hár hvar þarf að semja og hvað þarf að gera. Og hér erum við að ræða þetta yfirverð fyrst og fremst á þessum húsum þarna á þessari lóð sem að borgarstjóri ruglaði saman við byggingarétt til dæmis út á Ægisíðu. En látið það nú bara liggja milli hluta. Það getur alltaf gerst. En í framhaldi af þessu sem að ég sagði hér í fyrri ræðu minni, þá hafði borgari hér í Reykjavík sendið mér skilaboð þar sem að ég var að tala verðbúðina og kvótakerfið og þeir fengu kvóta sem höfðu veiðireynslu og það var settur út pottur og því var deilt út eftir veiðireynslu þeirra sem voru á miðunum á þeim tíma. Nú hér í Reykjavík, þessi svo kallaða sem ég kalla Reykjavíkur verðbúð, þá snýst þetta lóðir og það snýst það hverjir hafa notað lóðirnar. Það verið að búa til nýtt kvótakerfi, lóðakvótakerfi Reykvíkinga og þeir sem að fá þær hafa verið þar, olíufélögin. Þetta nýja olíufélagasamráðið, því að þó við megum ekki sjá gögnin sem liggja bak við samningana, að þeirra mati á grunni þess að þeir séu í samkeppni og séu á markaði
að þá þetta ekkert annað en samráð og þess vegna eigum við sem borgarfulltrúar auðvitað að hafa aðgang að þessu gögnum öllum, ekki bara sumum. Að þá fékk ég skilaboð, já þetta var merkilegt sem þú sagðir. Það var nefnilega þannig að einn af höfundum kvótakerfisins ásamt nokkrum ágætum föllnum höfðingjum hér á landi var akkurat nákvæmlega forsætisráðherrann Steingrímur Hermannsson. Og hver skrifaði í 3 bindum ævisögu hans? Jú, maðurinn sem situr mér hér á hægri hönd og heitir Dagur B. Eggertsson og núna borgarstjóri. Það skildi þó ekki vera að hann hafi verið góður nemandi okkar ágæti borgarstjóri á þessum tíma. En þetta fannst mér athyglisvert að fá þessa sendingu og svona svolítið spaugilega í ljósi þess að borgarstjóri núna búin að framþróa kvótakerfið í sjávarútvegi inn í rekstur borgarinnar því að nú finnst fjárfestum ekkert neitt spennandi að vera fjárfesta neitt á hlutabréfamarkaði eða í bönkunum og neitt. Núna eru peningarnir í lóðunum, í landin okkar og það nýja gullnáman. Enda ásóknin slík að félögin, olíufélögin, þau hækkuðu marga milljarða leið og það var tilkynnt að dýllinn við Reykjavíkurborg með bensínstöðvalóðarnar var í höfn. Þannig að þetta vonandi eftir að springa betur út fyrir kosningar en ég ætla að lesa bókun hér með leyfi forseta. Þetta mál hneyksli, Reykjavíkurborg að kaupa upp eignir á yfirverði, áætlað söluverð Knarrarvogs 2 í núverandi ástandi 330 milljónir. Reykjavíkurborg kýs hins vegar að kaupa eigninnar á 460 milljónir, lóðin 5.000 fermetrar alveg á pari við stærð bensínstöðina Ægisíðu 102. Þessi fjárútlát í nafni borgarlínu. Hvar eru betri samgöngur OHF í þessum díl? Jú, á fundi vegagerðarinn í morgun kom fram að borgin sæti uppi með þennan kostnað því ekki var haft samráð við betri samgöngur OHF kaupin. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu, veitir andsvar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, þegar kvótakerfið verður til kennarinn minn Kristín Á. Þorsteinsdóttir í 6. K. þ. í Árbæjarskóla. Ég 12 ára. Ég skrifaði eins vegar, það alveg rétt, ég skrifaði ævisögu Steingríms Hermannssonar þegar ég var í læknanáminu og lærði mikið af því, lærði mikið af honum, lærði mikið flokk borgarfulltrúans, Framsóknarflokkinn og þeir sem að vilja kynna sér upp á kvótakerfisins geta lesið hreinskilna lýsingu Steingríms í þessari ágætu bók. Það sem að þetta snýst að skipuleggja og koma borgarlínu í framkvæmd. Þetta mikilvægur áfangi í því og hann skynsamlegur og hér hefur verið reynt að þyrla einhver upp í tengslum við það. Það tekst ekki vegna þess að hér var bara strax í upphafi máls sett niður samningateymi sem hefur unnið að því að kortleggja eftir því hvar borgarlínan liggur, hvar þurfi hugsanlega að ganga til einhvers konar samninga og það ekki á mörgum stöðum. Þannig að þetta bara stór áfangi í því að koma þessi framkvæmd. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjóri tilheyrendur. Já, ég nú að vísu í Miðflokknum. Sá flokkur var ekki til þegar Steingrímur Hermannsson var þingmaður ráðherra, þannig það skal nú leiðrétt hér. En ég hef ekki lesið ævisögu Steingríms, þannig ég veit nú ekki hvað borgarstjóri að vísa í, að lýsa einhverjar hreinskiptar lýsingar hans á því hvernig kvótakerfi var til og tilurð þess. En jú, sami rithöfundur af þessum 2 bókum, ævisögunni og svo þessari bók sem kom hér út fyrir jólin, Reykjavík, hvað hún hét, ég á hann nú ekki, bók borgarstjóra.
Sú bók hefur fengið mikla gagnrýni á sig að sé nú ekki alveg farið nægilega vel með sannleikann í þeirri bók, þannig ég veit nú ekki hvort þetta sé skáldskaparleyfi höfundar eða hvað, en látu það liggja milli hluta. En úr því að klukkan nú farin að vera hér langt fram yfir kvöldmat og komið langt fram á kvöld, að þá fannst mér þetta bara frekar skondið það. Ég fekk þessi skilaboð að þetta væri með þessum hætti, því að svo sannarlega borgarstjórinn í Reykjavík að búa til nýtt kvótakerfi, bensínstöðva kvótakerfið, þar sem verið að úthluta fáum útvöldum aðilum, rosaleg gæði sem eru óafturkræf og eru búin að kassa inn gríðarlegu fjármagni, alveg eins og gerðist í verðbúðinni þegar skipin voru aðskilin frá vinnslunni og ákveðið fyrirtæki tók félagið yfir. Þetta bara alveg sami hlutur. Algjörlega sami hlutur. Og frúin flutti til Reykjavíkur. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari. Veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Mér finnst þetta áhugavert en nokkuð kyndugt að borgarfulltrúi sem hefur varið öllu kjörtímabilinu í að gagnrýna það að þegar við erum að gera nýja lóðaleigusamninga þá gerum við kröfu til þess að þar séu félagslegar íbúðir, að þar sé hluti íbúða leiguíbúðir, að þar sé tekið þátt í innviðakostnaði og borgarfulltrúinn hefur gengið lengri en nokkur annar í að halda því fram að þetta sé einhvers konar nauðung og illvilji gagnvart uppbyggingaraðilum og svo framvegis. En þetta er nú bara að standa vörð almannahagsmuni. Svo kemur borgarfulltrúinn nokkrum dögum fyrir kosningar núna og ætlar að halda bara einhverja allt aðra ræðu að í þessum samningum felist allt saman gjafagjörningar og ég veit ekki hvað. Ég held að borgarfulltrúinn verði að fara að velja sér málstað. Ætlar hann að standa með almannahagsmunum, félagslegri húsnæðisuppbyggingu og því að uppbyggingaraðilar borgi hluta af uppbyggingarkostnaði eins og við höfum staðið fyrir? Eða ætlar borgarfulltrúinn að halda sig við sína fyrirlínu eða ætlar borgarfulltrúinn bara að vera út allt og vona enginn taki eftir því? Og hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég líklega ræði hvernig ég tala, en ég hef alveg 100% fullan fókus í þessu máli svo öðru. Ég að tala bensínstöðvadílinn. Ég búin að greina hvern einasta leigusamning. Ég búin að segja borgarstjórn og borgarráði og fleirum frá því að til dæmis Egilsgata 5 og Hringbraut 12 að þetta séu lóðir sem átt að falla Landspítalanum í skaut. Sérstaklega í ljósi þess hefur átt að gera það út af því að verða að byggja nýja Landspítala á Hringtorgi upp á Hringbraut. Þetta mikið ábyrgðarleysi að borgarstjóra að gefa olíufélögunum þessar 2 lóðir sem ramma inn nýja og gamla spítalan, sitt hvoru megin við, til uppbyggingar íbúðarhúsnæðis. Þegar Reykjavíkurborg á land alla leið upp að Hvalfjarðargöngum. Nei, þá skulu þessar lóðir vera fénýttar af olíufélögunum til að umbreyta sér í fjárfestinga og fasteignafélög. Ef að borgarstjóra finnst þetta í lagi, þá tel ég að það sé að við séum ekki alveg á sama stað siðferðislega séð. Það ekki hægt að gefa frá sér eignir upp á 10 milljarða og þar að auki að falla frá innviðagjöldum á þessa aðila. Á meðan aðrir aðilar þurfa að borga innviðagjöld og þá spyr ég jafnræðisreglu stjórnsýsluréttar að það þurfi að meðhöndla aðila með sambærilegum hætti í sambærilegum málum. Ég efast að þetta standist fyrir dómstólum. Svo því borið við, þetta eru einkaréttarlegir samningar á einkaréttarlegu sviði. Þetta bara stenst ekki að skoðun borgarstjóri. Ég með fullan fókus.
Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Pavel Bartósek. Virðulegur forseti, ég ætla aðeins að koma inn í þessa umræðu Narfavogi. Þetta mál snýst í einföldum málum það að kaupa upp lóð, land, eignir til að byggja upp samgönguinnviði. Það er ekki í fyrsta skipti og ekki í annað skipti og ekki í síðasta skipti sem það gerist. Það hefur alloft gerst í tengslum við uppbyggingu og samgönguinnviðum. Það þurfti að fara í uppkaup á landi þegar Hvalfjarðargöngin voru gerð. Það þurfti að fara í uppkaup á húsum og fasteignum þegar Hringbrautin var flutt, þegar það var gert. Og það hefur þurft að gera þetta í tengslum við mjög margar samgönguframkvæmdir, vegaframkvæmdir. Það sem ég held að ráði aðeins svona tilfinningastífni hér, allavega hjá strömmum, eða andstöðunum við þetta mál, sem tölum bara beint um, snýst það til hvers og hvers eðlis samgönguframkvæmdirnar eru. Það er samt verið að kaupa upp land til að gera borgarlínu og það er það sem veldur andstöðunni hjá allavega ákveðnum hluta fólks. Og ég get svo skilið það að ef fólk hefur þá prinsipafstöðu eins og sumir borgarfulltrúar að það að nota pening í borgarlínu sem vond hugmynd, þá er það einnig á móti því að nota peninga til þess að kaupa þessa eignir, þess að liðka fyrir því að gera upp borgarlínu. En ég velti á fyrir mér sama hætti hvort að þeir í minnihlutunum sem hafa hingað til talað vel borgarlínu, hvort að þeim sé stætt að hafna þessum gjörningi á prinsipástöðu, greiða þau gegn honum í stæðins að sýta til dæmis hjá sem ég ætti eðlilega afstæð. Vegna þess að fólk algjörlega móti því að fara í þessu uppkaup, ekki vegna þess að verðið einhvern veginn ekki rétt, það er bara í prinsip alltaf móti því. Þá náttúrulega það í prinsip alltaf móti því að standi borgarlínu verkefni. Varðandi almennt svona uppkaup fyrir sig, þá er þetta stjórnast svolítið af ákvæðum stjórnarskrá eignarrétt. Það er þannig að það er ákveðin skilyrði sem var uppfyllað til þess að taka land eignarnámi. Það sem þarf að vera lagaheimild fyrir, það þarf að koma fyrir sanngjarnt verð og það þarf að vera í almanna þágu sem það er gert. Og það er eitthvað sem er auðvelt hægt að uppfylla í þessu tilfelli. En það þó að ákveðin hópur af fasteignasölum hafi metið eignina á hvern hátt, skuldbindur eigandann ekki á þessu stigi til að ganga til tilboði. Það getur verið að sá sem á eignina telja að verðið sé ekki rétt metið og hafi þá heimild að halda áfram að semja og eftir þrauta kemur að reyna á rauninni eignarnámsákvæði. Og það er alveg hægt að hafa það ástöðu það að gera, en það hefði engan veginn tryggt að verðið hefði verið uppalega matsverðið og það hefði heldur engan veginn tryggt að það hefði gerst hratt. Það er enda eina vissan í þessu, það hefði gerst miklu hægar heldur en með þessum efnum. Þannig ég treysti samningateymi í skrifstofu borgarstjórnar til þess að hafa fundið þarna gott verð sem er rétt og bæti þetta við að það er heilmikið þróunarmöguleika sem við fáum í tengslum dæmis uppbyggingu og sæklingastofu. Þannig að ég styð þetta og segi jafnframt að mér finnst að ég get skilið að fólk sem er algjör móti því að byggja borgarlínu sé móti því að fara í þessu uppkaup. En ég mér er svolítið skrítið ef að fólk sem er í prinsipundum fylgjandi því að byggja borgarlínu get ekki í það minnsta setið hjá í þessar atkvæðagreiðslu og hafi ekki þá hugrekki að standa með borgarlínuverkefnum sem þessu uppkaup er sannarlega nauðsynlegt fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Það er ekki skýrt hvort að borgarfulltrúinn Örn Þórðarson bað að koma upp í ræðu eða í andsvar. Veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Örn Þórðarson? Forseti, ágæta borgarstjórn, nú þakka formanni skipulags- og samgönguráðs fyrir sitt innlegg. Ágæta að fá það inn í umræðuna. Ég er aðeins bara að velta fyrir mér að því að ég er að reyna að rifja það upp sjálfur svona hliðstætt dæmi. Nú þekki ég ágætlega til rekar út á landsbyggðinni þar sem ég veit að Vegagerðin hefur ansi víðtækar heimildir til þess að taka landsvæði sem þarf að taka undir þjóðvegi eða vegi Vegagerð eignarnámi og það er einmitt nákvæmlega í þessari almannaþágu sem að það er. Og mér langar þess að spyrja formann skipulagsráðs að því hvort að slíkar heimildir eru fyrir hendi þegar kemur að því að það þarf að kaupa upp landlóðir, fasteignir eða annað í
já, við skulum bara segja í Reykjavík, ég ætla ekki að kalla eftir það þurfa að snúa þéttbíl, en ég veit að þetta er nokkuð rúmt í dreifbíl, en hvort að það sé þá þannig að vegagerðin og þá hugsanlega veghaldarar og þeir sem bera ábyrgð á vegakerfi innan síns þéttbílis hafi jafn rúmar heimildir og hvort og þá einhverjur úrskurðir hafi fallið í eina eða aðra átt í því sambandi. Og ef svo hvort að það hefði þá hugsanlega verið fljótfærni að klára málin með þessum gjörningi sem núna til umræðu. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar. Kýs borgarfulltrúinn svaransvari? Svaransvari borgarfulltrúinn Páll Bartósek. Frú forseti, nú ég ekki mesti sérfræðingur landsins í eignanámsrétti, en veit þó að sveitarfélög hafa verið að beita eignanámsheimildum bæði til þess að taka upp land í þágu bara almenn íbúðabyggingar og væntanlega í þágu samgangna einnig. Þannig að ég hygg að slík heimild sé til staðar. Hins vegar fer það að mínu mati sem svona ákveðins, bara talsmanns einkaréttarins líka, ekki vel á því að hún sé fyrstikostur, og ég held að sé reyndar alltaf þannig að stjórnvald getur ekki blind vaðið í eignanámsheimildir á þess að reyna að ná samningum við viðkomandi eigendur, og ég held að við myndum heldur ekki búa í samfélagi þar sem það væri raunin. Það sem ég velti þetta fyrir mér, og því að hér hefur það verið rætt, að það er þekkt jafna að þar sem velheppnaðar almenningssamgöngur eru lagðar, hvort sem það eru sporvagnaleiðir eða neðanvegstakerfi eða velheppnuð BRT-kerfi, þá hefur það áhrif á það að land hækkar. Þannig að það kann að hafa verið eitthvað svona faktur í því að það er ekkert víst að til dæmis nefnd eignanámsbætur hefði ekki komist að þeirri niðurstöðu einnig að það ætti að selja landið fyrir hærra verði. En kosturinn við þetta að nú erum við komið með þá landið í okkar eigu og getum þá nokkur rúmt vald það með að hætti skipuleggjum það, og við höfum þá vald þann góða valkost að fara með borgarlínu þarna yfir. Þannig að ég tel ekki að verið fljótfærni í þessu tilfelli. Ég tel þetta móti að ég hefði ekki viljað bíða hér í 2-3 ári viðbót eftir að þessi tangi borgarlínunnar kláraðist, og það myndi að telja verkefni sem myndi ekki telja ásættum. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari. Veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að taka undir með formanni skipulagsráðs að ég alveg sammála því að það sé auðvitað langbest að nákvæmst samkomulagi eða semjum svona hluti. En ástæðan fyrir því að ég var að spurja var einfaldlega bara sú að mér finnst svona með þessar upplýsingar sem að koma hingað inn á þennan fund borgarstjórnar, og vera að merkja að ég sitt ekki í borgarráði og hef ekki aðgang að þeim gögnum sem þær eru lögð fram. Þannig að ég er að setja maður inn í þetta, því að þetta er auðvitað allavega eins og þetta blasir við mér nokkuð vel í lagt. Ég held einhver að nota hugtakið kvart bragga króna eða eitthvað í þá áttina. Þetta er að ræða 150 eða einhverjar slíkar milljónir sem var umfram þetta matsverð. En jú, auðvitað er alltaf best að semja, en það verður auðvitað að vera innan einhverja skynsemismarka. Og það bara ykkar mat að líka það bara fyrir að ykkur fannst þetta skynsamlegt og þá ágæti stíl, þannig að það er bara, þá liggur það fyrir. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Páll Bartósek. Virðulegur forseti, ég get svo sem borið virðingu fyrir því verið nálgun að einhver hefur ekki þá innsýn inn í störf borgarráðs eða skrifstofu borgarstjórnar, að hann eða hún treystir sér að meta hvort umrætt verð sé rétt eða ekki. En þá myndi ég halda, og líka gagnvart öllum þeim sem styðja borgarlínu verkefnið en eru kannski efins verðið, að þá sé rétt að notkun á sínu atkvæði einfaldlega að sitja hjá. Þá menn ekki að taka afstöðu til verðsins. Það er dálítið skrítið, er það þannig að menn hefðu absolutt samþykkt þetta ef að þetta verið keypt á matsverði, en það þessar 100 milljónir til viðbótar sem eru umfram það til þess að klára þetta sem fyrst, sem valda því að menn færast af grænatakkurinn yfir á rauðatakar. Það veldur mér aðeins það vekur bákvæmlega spurningar hjá mér, vegna þess að ég skil ekki alveg þá afstöðu, svo ég segi. En auðvitað verður fólk að ráða því hvernig að ráðstafa sínu atkvæði í samræmi við eins samfélagi. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari öðru sinni, ekki að fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið.
Nei. Þá er gengið til atkvæða 17. lið fundargerðar borgarráðs frá 17. febrúar. Það kaup á Knarrarvogi 2. Þau ykkar sem þá ætla ég að biðja alla borgarfulltrúa að vera í mynd eða sal eftir atvikum, kveikt á myndavél, tilbúin að taka þátt. Má ég biðja Skúla Helgason að vera í mynd líka? Afsakið. Þá gengið til atkvæða 17. lið fundargerðar borgarráðs frá 10. febrúar, Knarrarvogur 2 kaup á fasteign. Þau ykkar sem að samþykki það gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna að vera. Komið. Þá sá liður samþykktur. Þá göngum við til næsta liðar. Það 7. liður, þar sem við ræðum fundargerð forsætisnefndar frá 11. febrúar, fundargerð mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs frá 27. janúar, fundargerðir skipulags- og samgönguráðs frá 2. og 9. febrúar, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 8. febrúar og fundargerð velferðarráðs frá 2. febrúar. Einn lið þarf að staðfesta sérstaklega, það 4. liður í fundargerð forsætisnefndar frá 11. febrúar, sem lausnarbeiðni Gunnlaugs Braga Björnssonar. Einhver sem vil taka til máls undir þessum dagskrárlið? Verður þá gengið til atkvæða lausnarbeiðni Gunnlaugs Braga Björnssonar sem gildir út kjörtímabilið og bið ég alla borgarfulltrúa að vera í sal, vera með kveikt á myndavél og fylgjast með. Þau ykkar sem samþykkið lausnarbeiðnina gefið þess merki. Það samþykkt einróma og þá dagskrá fundarins tæmd. Þá hægt að skella okkur í það að lesa upp bókanir. Fyrst les bókanir Sanna Magdalena Mörtudóttir fyrir Sósíalistaflokk Íslands. Má ég taka með grímuna meðan? Það leyfið veitt. Það ég eftir að lesa við lið 2. Þetta umræða húsnæðismál í Reykjavík. 552 eru á biðlista eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði hjá borginni, þar af 125 barnafjölskyldur, 233 bíða þar eftir milliflutningi í húsnæði sem hentar betur þörfum einstaklingsins eða fjölskyldunar. 136 bíða eftir húsnæði sem hentar þörfum fólks með fötlun. Nýjustu tölur sýna 72 bíða eftir húsnæði fyrir heimilislausa með miklar og flóknar þjónustuþarfir og 148 bíða eftir þjónustuíbúð aldraðra. Hér að ræða 908 einstaklinga sem standa bak við umsóknirnar. Hér ótaldir þeir sem uppfylla ekki skilyrði fyrir umsókn félagslegt leiguhúsnæði en greiða samt sem áður háan húsnæðiskostnað og búa við erfiðar félagslegar aðstæður. Víða eru hópar í samfélaginu sem búa við ótryggar húsnæðisaðstæður, ég sé það vantar þarna hjá mér inni, líkt og í atvinnuhúsnæði sem ekki hannað sem heimili, inni á öðrum og eru á milli heimila. Margt fólk að slíta sig út til að ná að hafa þak yfir höfuðið. Ekki nóg að byggja margar íbúðir, þá þarf að byggja íbúðir sem henta þörfum fólks, byggja þar út frá hagsmunum fólks en ekki fjármagns og fólk ekki vera skilið eftir til lengdar eftir húsnæði sem hentar þeirra þörfum. Svo það bókun við tillögu sósíalista að neyðarskýli verði opinn allan sólarhringinn. Neyðarskýlum ætlað að mæta þeirri neyð þegar einhver kemur inn af götunni. Neyðin hefst ekki klukkan 17:00 á daginn né lýkur henni klukkan 10 á morgnana í takt við opnunartíma neyðarskýlina. Á meðan að neyðarskýli í borginni mikilvægt að þau séu ávallt opin óháð tíma sólarhringsins. Samhliða því þarf að tryggja að nægilegt húsnæði sé alltaf til staðar sem hentar fjölbreyttum þörfum borgarbúa. Þá þetta komið. Borgarfulltrúnum við lokið við að lesa bókanir. Næst les bókanir fyrir meirihlutann Ragnar Sigurðardóttir.
Já, þá það bókun meirihlutans við lið 1, umræðum samræmingu sorphirðu á höfuðborgarsvæðinu. Með samræmingu sorphirðu á höfuðborgarsvæðinu stigið risastórt skref í umhverfismálum og í umhverfisvitund fólks, enda innleiðing hringrásarhagkerfisins og að ná betri tökum á úrgangsstjórnun liður í því að stemma stigu við loftslagsbreytingum af mannavöldum. Nýja kerfið í samræmi við lagabreytingar söfnun á úrgangi við heimili sem taka gildi áramótin. Eftir innleiðingu þess verður 4 úrgangsflokkum safnað við öll heimili á höfuðborgarsvæðinu, lífrænum eldhúsúrgangi, blönduðu heimilissorpi, pappír og pappa og plastumbúðum. Leitast verður við að gera íbúum auðvelt að flokka við heimili sín eða í nágrenni þeirra og að upplýsingar og fræðsla verði aðgengileg og auðskilin. Til viðbótar við 4 flokka kerfi við heimili lagt til að grenndarstöðuneti verði þétt og að gleri, málmum, textíl og skilagjaldskyldum umbúðum verði safnað á grenndarstöðum sem verða í það bil 500 metra fjarlægð frá hverju heimili. Stærri grenndarstöðvar verða í það bil 1000 metra fjarlægð frá hverju heimili og þar bætast við gámar fyrir pappír og pappa og plast. Mikil og fagleg vinna hefur átt sér stað við vinnslu tillagnanna og hefur samtakamáttur sveitarfélagana og skýr markmið fært okkur nær hringrásarhagkerfinu. Öllum sem komu að þessari vinnu færðar miklar og góðar þakkir. Þá það bókun við lið 2, umræða húsnæðismál í Reykjavík. 3/4 íbúða á landinu rís nú í Reykjavík. Reykvíkingum hefur fjölgað 12.000 á síðustu 5 árum sem fordæmulaus fjölgun, en í sögu Reykjavíkur hafa aldrei verið reistar eins margar íbúðir og nú. En þarf að fjölga íbúðum og stemt að því eins og kemur fram í aðalskipulagi Reykjavíkur til ársins 2040. Og þá það, hvað sér? Já, lið 3 til að borgarfulltrúar Sósíalistaflokks að neðaskilið verið opnað allan sólarhringinn. Bókun eftirhljóðandi, starfandi stýrihópur endurskoðun á aðgerðum með stefnu í málefnum heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir sem gildir til 2025. Eðlilegt að vísa þessari tillögu í þann stýrihóp. Borgarstjórn hefur lagt mikla áherslu á málefni heimilislausra á kjörtímabilinu eins og sjá má á því að fækka hefur 14% í hópi heimilislausra frá 2017. Fjárframlög hafa tvöfaldast á kjörtímabilinu frá 732 milljónum króna 2019 í 1,4 milljarð á síðastliðnu ári. Þá það lið 4. Tillagan gengur út á að hefja skógrækt í Svínahrauni sem einstakt og fallegt mosavaxið hraun. Landið ekki innan Reykjavíkur heldur á svæði Ölfus og hluta til í Kópavogi. Það mikilvægt að vera með skýra sýn á skógrækt til framtíðar, þess vegna var gerð sérstök skógræktaráætlun. Reykjavíkurborg og skógræktarfélag Reykjavíkur eru því sammála að skógræktaráætlun borgarinnar forgangsraði svæðum til skógræktar til norðurs í allt annars konar landslagi sem einnig mun draga úr vindi og vindstrengjum, Geldinganes, Álfsnes, Kjalarnes og Esjuhlíðar. Og þá það lið 5. Ekkert hefur breyst frá því að borgarstjórn samþykkti fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar miðjan desember. Fjárhagsáætlunin sóknaráætlun sem lýsir áframhaldandi metnaði fyrir mikilvægum verkefnum, svo sem grænum skrefum í þágu loftslagsins og framtíðar kynslóða, góðri þjónustu, einfaldara lífi borgarbúa með stórum stafrænum skrefum og háu fjárfestingarstigi. Skuldahlutfall borgarsjóðs það lægsta meðal bæjarsjóða á höfuðborgarsvæðinu og hefur borgarsjóður mikið rými til að fara í skynsamar fjárfestingar í þágu borgarbúa. Það bjart framundan í Reykjavík á miklu uppbyggingarskeiði þar sem verður áfram gott að búa, starfa og heimsækja. Þá búið að lesa bókanir meirihluta, næst les bókanir fyrir Flokk fólksins, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, ég átti eftir númer 1. Loks á að hefja metnaðarfulla flokkun á söfnunarstað og þá engu til sparað. Árið 2019 lagði fulltrúi Flokks fólksins til í borgarráði að Reykjavíkurborg sett á laggirnar 3 tunnu flokkunarkerfi og þetta ár lagði flokkun einnig fram fyrirspurnir, bókunar og tillögu að sveitarfélög stæðu saman á sorphirðu. Algjört skilningsleysi var í borgarráð og borgarstjórn á þessu máli þá. Búið að fara afspyrnu illa með fjármagn eiganda þessa BS fyrirtæki sem að stæðsta hluta í eigu Reykvíkinga.
Nú hækka gjöldin svo munar sem kemur verst niður á þeim efnaminnstu. Árið 2019 var plan Sorpu að flokkun færi fram í Sorpu. Í Gæi átti að flokka endastöð frekar en við upphástöð, svo sem með vindvélum, seglum og fleiru sem gekk ekki eftir eins og ætlað var. Tapast hefur mikill tími og fé sóað. Fé, það er ekki bara fé, ekki kannski laga þetta. Fulltrúi Flokks fólksins hefur verið með tillögu að þeir sem sitja í stjórn Sorpu hafi til þess sérþekkingu til að varna frekari mistökum. Ef hlustað hefði verið á varnaðarorð fjölmargara þá væri Sorpa fyrir löngu komið með almennilegt flokkunarkerfi fyrir heimilin og aðra sem þurfa að henda úrgangi. Og Gæja gæti búið til söluhæfa moltu og safna metani. Skuldastaða Sorpu væri betri. Kannski leiðréttir þarna stafsningavillu Helga. Takk. Það er annarkvort alltaf fé eða fé, ég er ekki viss, að því ég er ekki að tala sauðfé, sko. Ég var búin að lesa húsnæðismálin og þá kemur ætla ég að hoppa bara yfir í 4. Þessi tillaga að hefja skógrækt frá Reykjavík að Hengli er felld af meirihlutanum. Tillagan fellur engu sér afar vel að loftslagsstefnu Reykjavíkurborgar. Aðferðin það er að rækta skóg er viðurkennd aðferð að aðgerð til kolefnisjöfnunar. Meirihlutin fellir hana engu að síður. Tillagunni að hefja skógrækt frá Reykjavík að Hengli er fundið flest til foráttu. Ekki er minnsta ávinningin í málflutningi meirihlutafulltrúan sem segir að tillagan feli í sér að ætla að ráðskast með önnur sveitafélög en Reykjavík get ekki sagt öðrum sveitafélögum fyrir verkum. Fulltrúi Flokks fólksins minnir á að Reykjavík er aðila samtökum sveitafélag á höfuðborgarsvæðinu. Halda mætti að sá vettvangur ætti að geta nýst til að kynna þessa til og heyra hljóðið ofan í nágranna sveitafélögunum. Varla þarf að óttast heldur að ræða við Ölfus. Ef svona mikil hræðsla er við samtal við nágranna sveitafélögin, hvað þá Ölfus, þá getur Reykjavíkurborg allavega plantað í það land sem er í lögsögu hennar. Skyldi maður halda. Fjárhagsstaða Reykjavíkurborgar er ekki góð. Veltufé frá rekstri er neikvæð sem þýðir að tekjur A-hlutans nægja ekki til að greiða útgjöld. Eins og fjárhagsstaða Reykjavíkurborgar er í dag er ljóst að erfiðara verður að finna peninga til að fjármagna mikilvæga grunnþjónustu. 1804 börn bíða eftir fagaðalum skólana, sálfræðingum og talmeinafræðingum helst. Erfiðast er þó að horfa upp á hversu illa víða er farið með fjármagn borgarbúa í borgarkerfinu, víða er bruðl og sóun. Skýrasta dæmi er útstreymi fjármagns frá þjónustu og nýsköpunarsviði í fjölmarga snjalllausnir sem ekki eru brýnar og hvernig þón undir stjórn meirihluta mannréttinda nýsköpunar og lýðræðisráðs vill sífellt finna upp hjólið. Hvers vegna hefur Reykjavíkurborg líkt og önnur sveitafélög og stofnanir ekki nýtt sér gæði og hagkvæmni rammasamnings ríkiskaupa rafrænar undirskriftir í stað þess að gera kostnaðarsama sérsamninga við Dokk og Bit. Svo krútlegt. Nei, það er ekki krútlegt. Sviðið getur auðvitað svarað þessari spurningu hvernig sem er. Annað dæmi er að þón þáði heldur ekki boð ríkiskaupum samstarfi útboði vegna Microsoft leyfa. Fulltrúi Flokks fólksins hefur lagt til að meðhöndlun fjármagnsþjónustu og nýsköpunarsviðs verði skoðað af innri endurskoðun sem hefur þá ábyrgð og skyldur að hafa eftirlit með því að vel og skynsamlega sé farið með útsvarsfé borgarbúa. Og 6, það er Knarravogurinn 17. liður að eyða 460 milljónum til að kaupa hús til niðurrifs fyrir borgarlínu þegar fyrirtæki betri samgöngur á að fjármagna borgarlínuverkefni hlýtur að vera á gráu svæði vægast sagt. Og þar að auki virðist verðið fyrir niðurrifið vera mjög hátt. Fulltrúa Flokks fólksins finnst þetta ekki ganga upp. Það skýtur skökku við að Reykjavíkurborg sé að verja hálfum milljarð af skattfé borgarbúa í að kaupa húsnæði til niðurrifs til að búa til rými fyrir borgarlínu. Fyrirliggjandi er verðmat tveggja aðila sem er langt fyrir neðan það kaupur sem liggur fyrir gögnum. Hér er verið að greiða yfirverð fyrir eign sem á að rífa undir borgarlínu. Og 7, það er við lið 6, 7 og 8 í fundargerð skóla. Fulltrúi Flokks fólksins lagði fram fyrirspurnir skóla og íþróttamál í Laugardal, meðal annars íþróttakennslu, upplýsingagjöf til foreldra vegna framtíðarskipulags skólamála í Laugardal og spurt var einnig kostnaðargreiningu vegna skóla og frístundastarfs í Laugarnes og Langholtshverfi. Skemmst er frá því að segja að af svörum að dæma er nákvæmlega ekkert að frétta af þessum málum. Ekkert er vitað og ekkert liggur fyrir.
Skýrsla starfshópsins sviðsmyndi var send í umsagnaferli til hinna ýmsu aðila og var skilafrestur 1. febrúar. Hinn 10. janúar máli lagt fram á fundi íbúðar á Laugardals. Ekki séð að funda hafi verið síðan í íbúðaráðinu, hvað þá að umsögn hafi borist. Þarf ekki að fara að ýta við þessu máli, drífa í að safna saman umsögnum og taka næsta skref. Þetta mál á ábyrgð skóla og frístundasviðs. Nú komin 15. febrúar. Ekkert bólar heldur á kostnaðargreiningu vegna hugmynda sem kynntar voru í skýrslu starfshópsins skóla og frístundastarf í Laugardal. Ég átti eftir tillögu ég var búin með hana og ég var búin með húsnæðismálin, þá var það komið. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að lesa bókanir. Það les bókanir fyrir Sjálfstæðisflokkinn, borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Já, takk loksins. Ég hef ekki fengið að tala svo lengi, en nú kemur bókun við lið nr. 1 frá Sjálfstæðisflokknum. Og hún svo ljóðandi. Reykjavíkurborg með dýrari sorphirðu en önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu, en ætti að vera með ódýrari vegna stærðarhagkvæmni. Borgin ekki með neinar lífrænar tunnur en fór samt af stað með moltugerð, með lífræna moltugerð og byggingu gas- og jarðgerðarstöðin í Gæju, en komið hefur í ljós að moltan sem unnin þar ónothæf vegna plastmengunar. Þá vantar flokkunatunnur víða í borginni, en víða aðeins urðunatunnur að ræða. Mikilvægt að hafa plast og lífrænan úrgang til viðbóta við pappír og almennt sorp. En jafnframt þarf að vera gott aðgengi til að safna gleri, málmum og spillefnum. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að lesa bókanir. Á einhver eftir að lesa bókanir? Já, ég á eftir að lesa hérna við lið nr. 2 fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Allt í lagi, les þá bókun fyrir Sjálfstæðisflokkinn, Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já. Mikill skortur á íbúðarhúsnæði í Reykjavík og flestir aðilar sammála að skortur á hagstæðu byggingarlandi sé orsök vandans. Borgin hefur vanmetið mannfjölgun í landinu og uppsafnaður skortur á húsnæði mikill. Við það bætist fyrirsjáanleg fækkun íbúða á markaði sem munu fara í skammtímaleigu fyrir ferðamenn. Þá talið að 12.000 manns munu flytja til landsins á næstu 4 ár, beinlínis til að manna þau 15.000 störf sem talið að bætist við fram til ársins 2025. Eru þá ótaldir þeir sem hingað koma og ekki starfandi svo sem börn. Það misskilningur að telja að innflytjendur flytji tímabundið til Íslands. Sífellt fleiri flytja búsetu sína varanlega til Íslands. Margt bendir til þess að mannfjöldaspár borgarinnar og forsendur aðskipulags vanmeti það aðdráttarafl sem Ísland hefur. Rétt að rifja upp að 90% leigjenda vilja eignast eigið húsnæði. Sá draumur hefur þá dofnað þar sem margir hafa neyðst til þess að fara inn á leigumarkað, en samkvæmt upplýsingum frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun hlutfall þeirra sem leigja af nauðsyn hærra en það hefur nokkurn tíma verið, en 2/3 leigjenda neyðast til að leigja sem miklu hærra hlutfall en var fyrir 20 árum. Hér þarf því stefnumbreytingu í borginu á næsta kjörtímabili. Takk. Svo það við erum jafnframt með bókun vegna 7. liðar. Ég les þá bókun vegna 7. liðar, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Má forseti biðja það að það verði samræming á lestri bókanna til þess að það þurfi ekki ganga svona manna á milli í framtíðinni, þetta kemur fyrir. Já, við skulum bæta okkur. Heyrið mér? Já. Ok, heyrðu, þá hefst lesturinn. Í upphafi kjörtímabils voru heildarskuldir borgarinnar 299 milljarðar króna sem greiða átti niður samkvæmt sáttmála meirihlutans. Í dag eru skuldir borgarinnar komnar yfir 400 milljarða og fara vaxandi, en ráðgert þær fari í 450 milljarða árið 2025 samkvæmt áætlunum. Ljóst þó að upphæðin verði talsvert hærri, enda vakti sérstaka athygli í Sjálfstæðisflokksins við afgreiðslu fjárhagsáætlunar þess að árs að ekki var gert ráð fyrir að Orkuveitan greiddi skuld upp á 3,5 milljarð við Glitni, þó dómur Landsréttar lægi fyrir að það ætti að gera. Og nú í síðasta mánuði synjaði Hæstiréttur Orkuveitu Reykjavíkur áfrýjunarleyfi á niðurstöðu Landsréttar í málssókn þrotabús Glitnis
og þá er ekki gert ráð fyrir krónu í rekstur borgarlínu næstu 5 árin. Jafnframt var vanmetið í áætluninni hinar ýmsu fjárfestingar sem ljóst var þá að borgin þyrfti að ráðast í á næstunni, svo sem vegna sorpbrennslu og hreinsistöðva í frárennsli. Stór aukinn kostnaður í rekstri borgarinnar hefur leitt til þess að skuldir og skattar hafa hækkað úr hófi fram. Í maí verður kosið hvort áfram verði haldið á þessari braut, stækkandi báts. Já, ég vil benda borgarfulltrúanum á að sennilega var hún að lesa bókun undir 5. lið en ekki 7. lið. Það er hárrétt hjá borgarfulltrúanum og forseta borgarstjórnar. Já, við áskilum okkur rétt til gaggbókunar við bókun fulltrúa flokks fólksins. Erum við að fara yfir það núna? Eru aðrir sem eftir að lesa bókanir? Já, ég les fyrir Sjálfstæðisflokkinn undir lið 4. Borgarstjórn samþykkti tillögu Sjálfstæðisflokksins að fara í markvissa skógrækt til að bæta veðurfar í borginni. Sú vinna hefur ekki farið á stað þrátt fyrir samhljóða samþykkt borgarstjórnar. Það þarf að gæta hófs þegar kemur á því að grípa inn í hefðbundna náttúru og lífríki og leggja áherslu á skógrækt þar sem vindálag minnkar. Þannig að hægt sé að bæta veðurfar í borginni. Hægt er að nýta kolefnisjöfnunarsjóði til að fjármagna slíka skógrækt. Takk. Það gefa örskamma stund til þess að meta það hvort það veri gaggbókað undir 5. lið. Já. Það eru Kolbrún og Ellen. Já, ég bið lesara eða skrifara réttara sagt til þess að vera tilbúin að taka þátt í að klára fundargerðina. Við erum rétt að sjá hvort það verði gaggbókað hérna. Við erum að fá að heyra það. Við erum aðeins að sjá.
get ekki haldið fundinum svona mikið lengur á þess að vita allavega hvort ég sé að bíða eftir bókun eða ekki. Nei, okkur. Nei. Við eigum von á bókun frá, þess að gagnbókun við Flokki fólksins lið 5. Nei. Dóra? Herðu, já, þá les gagnbókun meirihluta í 5. lið, gagnbókun við bókun Flokks fólksins. Það Dóra Björt sem les hana. Forseti, bókurinn hljóðar svo að það margoft búið að hrekja þessar ósmekklu og endurteknu ásakanir á hendur þjónustu- og nýsköpunarsviði. Spurningum rafrænar undirritanir hefur verið svarað skriflega. Verkefnin sem heyra undir stafræna umbyltingu eru tilnefnd á sviðunum og svo forgangsraðað út frá gagnsæjum viðmiðum. Takk. Takk. Endilega senda þessa gagnbókun bæði á ritara og á fulltrúa Flokks fólksins. En já, þá held ég að við getum bara að fara að ljúka þessum blessaða fundi. Kolbrún, má eiga vona á gagnbókun eða? Það notabenni ekki alltaf skylda að eiga síðustu bókunina. Það má. Já, og það stendur. Ég tók eftir því í fyrsta lagi, það er ekki búið að sitja fundi í fyrsta lagi og forseti ætlar að ítreka það að þó svo að ein gagnbókun komi eftir að bókanalestið er lokið þá frá þeim sem hefur mesta þekking á málinu, þá er það ekki alveg það sama og að bókunum yfir allan fundin sé dreift á 4-5 mismunandi upplesara. Það er eðlis ólíkt. Gagnbókunina. Þá ætlaði að lesa gagnbókun borgarfulltrúi Flokks fólksins Kolbrún Baldursdóttir. Fulltrúi Flokks fólksins er alltaf jafn hissa á meðvirkninni sem ríkir í ráðinu meirihluta þess. Það skortir algjörlega á gagnrýna hugsun. Því hefur ekki verið svarað með rökum af hverju ekki var gengið til samninga um ríkiskaup rafrænar undirskriftir í stað þess að gera kostnaðarsama sérsamningu við Dokkubit. Önnur sveitarfélög bla bla. Í þessu tilfelli þarf heldur betur ekki að finna pjólið, rafrænar undirskriftir eru ekki nýjar á nálinni. Gengið til þeir eru, já. Þá eru allar bókanir lesnar Gengið til samnýta aðeins. Litið. Og já.